ספר עובדיה איז א גאנצע ספר וואס איז געשריבן געווארן וועגן די generation. ווי ביסטו אנגעקומען צו די ספר? ער שרייבט וועגן די עשרת השבטים צוריק קומען פון גלות, פאר די עשרת השבטים זענען אפילו אריין אין גלות. קיינער האט נישט געקענט די בני יששכר אויף עובדיה ביז היינט? ס'איז געווען די איינציגסטע נבואה וואס די נביא האט געזען און געהערט די same time. so דו האסט אויסגענוצט די White House צו זיין part פון די history פון עובדיה? איך האב געפרעגט טראמפ עטליכע מאל. ער האט אים געמוזט ארויפברענגען אזוי די גאנצע וועלט זאל זען די מפלה. אילאן מאסק קומט אריין מיט טראמפ און די אמת קומט ארויס און דא האסטו דאס איז די בושות, דאס איז קומט מער בושות, אלע דיין secrets ווערן exposed צו די public, exactly. ווער האט approved נביאות וואס איז accurate און וואס איז נישט? די זאך איז אזא paradox אז די נביאים האבן עס נישט געקענט process ן. קען מען אריין מיט א shout out? יא. okay, איך וועל געבן א shout out צו מיין עלטער זיידע. okay. הייסט עובדיה בן ישעיה יהודה. יא, זאל זיין אין זיין זכות. יא. okay, so היינט האמיר דזשעיק טערקס, ער איז געווען אונזער ערשטע guest אויפן show, episode five. שלום עליכם יעדעם, היינט האבן אונז די ערשטע guest אויף Latest Talks podcast, first time! Wow! But פאר מ'גייט אריין צו די episode וויל איך אריבערפירן צו די prime time ads ווייל די advertisers זענען די וואס support ן אונז און מאכן אז די show זאל קענען אנגיין. פאר מ'גייט אריין צו די episode לאמיך ענק געבן אפאר updates regarding Latest Talks, די ערשטע איז, שכוח פאר יעדער איינער וואס האט אריינגעשיקט feedback אז מען watch ט די episodes אויף אל על flights, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך אז היימישע ערליכע אידישע entertainment זאל זיין available אויף א flight פארדעם, און ברוך השם איך זעה אויף די pictures אז ס'איז דא בערך פערציג פופציג זעכציג מענטשן אויף די זעלבע flight וואס watch ן אונזער פאדקעסט, it's ס'איז א מורא'דיגע achievement אז אונז האבן געקענט provide ן ערליכע אידישע entertainment אויף א פלאץ ווי ס'איז קיינמאל נישט געווען available פארדעם, so שכוח פאר יעדער איינער וואס האט אריינגעשיקט, און please שיק אריין pictures און videos אויב דו האסט, צו seven one eight eight one two fourteen hundred, אדער שיק צו אונזער אימעיל אויף hello at latesttalks dot com און אונז גיימיר עס forward ן צו אל על, דאס איז amazing די fact אז יו נאו די עולם enjoy ט עס, כ'ווייס אויף אפאר flights איז עס נאכנישט דא available ווייל זיי האבן נאכנישט updated די סיסטעם but רוב flights האבן עס שוין so thank you that's number one. Number two איז, די עולם פרעגט וואס גייט פאר מיט Latest Talks, פארמאך זיך, ס'איז שוין נישט ארויסגעקומען קיין episode since פסח, פון פסח ביז שבועות, what's happening here? די ענטפער איז, אונז דארפן funds. אויב דו advertise סט נישט אויפן פאדקעסט, מאכן אונז נישט גענוג געלט צו קענען sustain ען די business model, אונז provide ן free entertainment, אונז charge ן נישט פאר דעם, און ס'איז נישטא קיין געלט, ס'איז נישטא קיין flow. און unfortunately אויב ס'גייט נישט זיין גענוג flow גייען אונז דארפן פארמאכן. So, you know, this is what it is. דו ווייסט אז Latest Talks האט צווישן זעכציג און אכציג טויזנט views per episode across איבער דרייסיג platforms וואס אונז קען מיר track ן. אויב דו ווילסט advertise ן אויף א פלאץ ווי די עולם actually זעט עס און די עולם appreciate עס און די עולם האט הנאה און אונז האבן luxury kosher villas hiring for less companies advertise ן שוין פאר די longest time luxury kosher villas מיין איך האט שוין advertised פאר forty five episodes און דו somehow ניין מיין marketer האט געזאגט ער וויל נישט. Really? It just doesn't make sense to me but whatever. So אויב איינער וויל donate ן by the way פאר די פראגראם מאכן ס'זאל actually קענען אנגיין, because טאמער נישט גייט זיך עס פארמאכן, כ'זאג עס אזוי רויערהייט but it's just די reality, אונז האבן נאך אפאר episodes און that's it. But אויב ענק ווילן ס'זאל קענען אנגיין און קענען אריינשיקן quick pays, כ'בעט נישט קיין כ'ווייס וויפיל דרייסיג פערציג טויזענט דאלער וואס אונז דארפן but קען שיקן basics, אפאר טויזענט דאלער אויב דו האסט געלט און דו ווילסט support ן, donate at latesttalks dot com, quick pay, און hopefully גייען אונז קענען אנגיין ווייטער מיט די פראגרעם. יא, לאמיר אריינגיין אביסל וועגן די episode. די episode איז א unique episode פאר צוויי reasons. Number one איז אז ס'איז דא צוויי וועלטן וואס דארפן זיך צוזאמקומען דא, איינס איז נייעס, politics, און you know די גאנצע דרויסענדיגע וועלט וואס טוט זיך you know, אנגעהויבן פון די LA fires ביז October seven ביז די beepers ביז די אילאן מאסק מיט טראמפ און so on and so forth. נאכדעם איז דא די מענטשן וואס קענען גוט לערנען, פארשטיין ווי אזוי לערנען ארבעט, פארשטיין ווי אזוי דורך צו טון נאך אנדערע references אין די תורה, פארשטיין וואס לשונות מיינט, ווי מען טרעפט אזא מין לשון אזא מין לשון, און געווענליך קומען זיך די צוויי וועלטן נישט צאם, but אברהם יעקב טערקלטויב, דזשעיק טערקס, די לעצטע יאר א האלב invested אסאך צייט צו פארשטיין וואס עובדיה איז, ספר עובדיה, ס'זענען תרי עשר, און ער גייט שוין הערן אויף אן episode exactly וויאזוי די בני יששכר כלי הרועים, די גאנצע זאך קומען אריין, but anyway, אנשטאט צו רעדן זאכן וואס ענק פארשטייען נישט און ענק גייען אויסגעפינען פון די episode, וויל איך ענק סתם מסביר זיין אז די צוויי וועלטן זיך צוזאמקומען איז דזשעיק טערקס די איינציגסטע מענטש וואס האט דאס געקענט טון. און אונז גיימער דא הערן זאכן וואס ענק קענען נישט הערן ערגעץ אנדערש, איט דזשאסט דאזענט עקזיסט עניוועיר עלס, נאר אויף לעיטעסט טאלקס און נאר דורך דזשעיק טורקס, because it's impossible אז איינער וואס לערנט תורה זאל וויסן וואס טוט זיך די אנדערע עק וועלט, און דזשעיק ווייסט וואס טוט זיך, און ווען ער מאכט די correlation, ער מאכט די connection צווישן די צוויי וועלטן איז just mind boggling, איך ווייס נישט וועגן יעדע זאך צו עס איז accurate צו נישט accurate אדער ארויף אראפ but ער זאגט דיך זיין פערספעקטיוו און ער זאגט דיך ווי אזוי ער קוקט עס אן און מען זעט אז ס'איז צייטן פאר משיח קומט, משיח קומט אט אט, so אויב דו ווילסט הערן יו נאו פארוואס ער איז אריינגעגאנגען אין די גאנצע topic, גייסטו עס קענען הערן פון אנהייב episode ביז בערך 25 מינוט צו א האלבע שעה אריין, און נאכדעם בערך א שעה און 40 מינוט שפעטער, בערך ביי צוויי שעה און 10 מינוט אריין, גייסטו קענען הערן די סך הכל פון די גאנצע ספר, so אונז לערנען דורך בחברותא אויף קעמרע, דער וואס וויל just watch ן א פאדקעסט און וויל just פארשטיין וואס טוט זיך, קען skip ן די גאנצע זאך אריין גיין מאכן time stamps, און און גיין actually קענען enjoy ען א episode וואס איז just so unique, און probably איינע פון די most unique episodes וואס לעיטעסט טאלקס האט אמאל געמאכט. so, like, comment, subscribe, share עס מיט א friend, donate אויף donate at latesttalks dot com אדער advertise אויף ads, ADS, at latesttalks dot com. אדער שיק א picture פון אל על flights אדער ווידיאו צו hello at latesttalks dot com און enjoy די episode. ספר עובדיה, explain מיך, איך ווייס נישט גארנישט, איך האב קיינמאל נישט געהערט פון עובדיה בכלל, נאכאמאל איך האב קיינמאל נישט דורכגעטון נ"ך אין general, ס'איז נישט געווען א זאך וואס איז געווען אין אונזער curriculum אין אונזער אויפגעסעטע סיסטעם ווי אזוי מען לערנט, ביי אונז האט מען געוואוסט ס'איז דא חומש רש"י, גמרא, משניות, און נ"ך איז בכלל נישט געווען קיין subject, און אונז האבן געלערנט תורה, but אונז האבן געלערנט די זעלבע חדר by the way. יא? יא, באבוב. אין באבוב, wow. איך וויל ערשט געבן א disclaimer, אז anybody וואס האט שוין געזען איינע פון מיינע אנדערע שיעורים וואס איך האב שוין געטון אויף דאס, ס'קומט דא פרישע content, אסאך פון די content עס עס איז שוין זיין familiar with, אבער ס'איז דא exclusives, און די סיבה וואס איך זאג אז ס'דא exclusives, נישט אז איך האב מיך עפעס צוגעגרייט major exclusives, אבער א יעדע פאר וואכן יעדע פאר טעג, אדער ווער איך געוואר נאך עפעס וואס שטייט אין ספר עובדיה, אדער עפעס געשעט אין די נייעס וואס וואס like ס'איז זייער obvious אז דאס וואס ער האט פארגעזען, so ס'איז אלעמאל דא פרישע סחורה, so אויב האסט שוין געזען, watch ווייטער, עס קומט פרישע סחורה מיט א נייע פערספעקטיוו. קודם כל, by the way, אונז זיצט מיר דא אין, איך מעג זאגן די location? okay, בין נישט די עד, dox מיך נישט. יא, so אונז זעמיר אין אברהם יענקל טערקלטויב'ס הויז, אין די basement, און ס'איז דא א beautiful קרעטשמע, און איך בין אראפגעקומען דא מיט די cameras because איך האב געוואלט האבן די episode done יעצט, כ'האב דיך שוין געמעסעדזשט שוין א לאנגע צייט צוריק, שוין אנהייב דיין research, און איך בין happy אז ס'איז נישט געשען ביז יעצט, because אזוי קען מען קומען יו נאו מיט מער knowledge, אזוי ביסטו סאך טיפער אריין אין די process, ווייל דעמאלטס ביסטו נאך געווען גאנץ relatively פריש אין די נושא, so יעצט קומסטו מיט א גרעסערע פערספעקטיוו, סאך מער צייט אריינגעלייגט, און איך גלייב יעדן טאג אינוועסטו נאך און נאך research און צייט צו פארשטיין מער די פסוקים, און ספר עובדיה לויט ווי איך געדענק הערן איז 21 פסוקים. 21 פסוקים, איין פרק די גאנצע ספר. איין פרק, די idea איז אז דו האסט נייעס אין די וועלט וואס געשעט, דו האסט ספר עובדיה, און דו דארפסט match ן ספר עובדיה מיט זאכן וואס געשען יעצט אין די וועלט. so וואס איז יעצט געשען אז דו האסט דיך אריינגעלייגט דווקא אין ספר עובדיה, און נישט דניאל, איך ווייס וואס שטייט דארט די encryption code, אפשר זאלסטו decrypt ן יענע codes, און בכלל אז אז ס'דארף יעצט match ן צו זאכן וואס געשען יעצט אין די וועלט, like ווי ביסטו אנגעקומען צו די ספר, וואס די, איך ווייס נישט גארנישט about די subject, so כ'וואלט געקענט באשטיין אויב דו קענסט share ן like פון אנהייב וואס איז געווען און וואס דו גייסט פארשלאגן פאר די עולם. okay so כ'גיי עס ענטפערן אויף צוויי וועגן, ערשט איז אז ספר עובדיה איז נישט אזוי ווי א cute רמז איינער געטראפן, אה ס'דא א זוהר וואס שטייט אז די twin towers גייען ט פ ד, און ס'איז נישט ספר עובדיה, ספר עובדיה איז נישט א עפעס א כאפ, ספר עובדיה איז א גאנצע ספר וואס איז געשריבן געווארן וועגן די generation, און specifically די געשעענישן פון די לעצטע צוויי יאר, און מ'זעט ווי אזוי זאכן unfold ן אין real time, און ס'איז עפעס וואס anybody וואס follow ט די נייעס עט עכט הנאה האבן. די אנדערע aspect דא איז אז כ'האב א cheat code. דאס וואלט איך נישט געקענט אליין אויספיגערן. מיין cheat code איז א ספר וואס דער בני יששכר האט געשריבן, א זייער rare ספר, ס'הייסט כלי הרועים. ס'איז די איינציגסטע פירוש וואס ער האט געשריבן אויף א גאנצע ספר פון נ"ך. און ס'איז א פירוש אויף ספר עובדיה. So די בני יששכר איבער גאנץ תנך האט ער געטשוזט ספר עובדיה פון אלע ספרים. That's it, יא. און קענסט אויפעפענען דיין copy צו page קכ"ח. But איך האב just אריינגעקוקט א second פאר מ'האט אנגעהויבן פילמען, כ'האב געהאט די ספר דא, איך מיש יעצט נאכאמאל אויף זיך ספר יהושע. ס'איז יהושע ישעיה און הושע די ערשטע פאר פסוקים, אבער עובדיה איז די איינציגסטע וואס האט געשריבן אויף די גאנצע ספר. אה, דו זאגסט עובדיה איז די איינציגסטע וואס האט די גאנצע ספר. די גאנצע ספר, to the point אז ס'האט א נאמען כלי הרועים, די כלי פון די וואס זעען, די אנדערע האבן נישט, ס'איז נישט געווען א גאנצע ספר, ס'איז געווען fragments. By the way, עובדיה איז די הפטורה פון פרשת וישלח. Okay. So, ס'איז זייער נישט, און מ'שטעל זיך פאר, ער האט געשריבן א פירוש אויף די הפטורה פון וישלח און that's it, און דאס איז די איינציגסטע הפטורה וואס ער האט געשריבן אויף, like, פארוואס? Obviously, ס'איז געווען זייער important צו אים, און מ'זעט אין די ספר אז ער האט געהאט אסאך messages וואס ער האט געוואלט איבערגעבן צו די generation about וואס געשעט אין די וועלט און פארוואס ס'געשעט, און ס'איז געווען important enough אז ער האט געשריבן א ספר אויף עובדיה. איז עס דא פול מיט מפרשים אויף דעם? יא, ס'איז דא אלע מפרשים, ס'איז, so, ס'איז דא, איינע פון די ספרים אין נך הייסט תרי עשר, תרי עשר איז די 12 קלענסטע ספרים וואס מ'האט צוזאמגעלייגט אלס איין ספר. די חשבון איז געווען אז ס'איז געווען קליין, חזל האט מורא געהאט אז אפשר ס'וועט פארלוירן ווערן איבער די generations, especially עובדיה איז איין page די גאנצע ספר, so מ'האט צוזאמגעלייגט 12 ספרים צו איינס, און ס'איז די זעלבע size פון א געהעריגע גרויסע ספר. די מפרשים זיי האבן אויך פירושים אויף עובדיה, פונקט אזוי ווי זיי האבן אויף די אנדערע ספרים. So זאגסט ס'איז נישט exclusive פאר די בני יששכר צו מאכן א פירוש אויף עובדיה? ס'איז exclusive פאר די בני יששכר צו שרייבן א פירוש און מסביר זיין ווי אזוי ס'איז אלץ applicable צו היינט. ס'איז דא עטליכע, די מלבים און די אברבנאל אויך האבן זייער שטארקע focus אויף אחרית הימים, און ס'איז דא דארט זייער אינטערעסאנטע שטיקלעך דארט. But כמעט אלע ראשונים זיי פארשטייען עובדיה אז ס'רעדט וועגן די ערשטע אדער די צווייטע בית המקדש אדער ביידע, און די בני יששכר זאגט אז ס'איז דא דריי timelines, ס'איז דא די ערשטע בית המקדש timeline, די צווייטע בית המקדש timeline, און אחרית הימים, so די ערשטע בית המקדש און די חורבן פון הר שעיר, די צווייטע בית המקדש און נאכדעם די חורבן פון רוים, און נאכדעם פאר די דריטע בית המקדש און די חורבן פון אדום, which אלע מפרשים זאגן אין היינטיגע context מיינט די western civilization, די נוצרישע empire. וואס מיינט? Europe, אמעריקא, קאנאדא, Russia, אלע די די first world Christian countries, יא, well, so יא, נישט China, basically ס'דא ס'איז דא צוויי teams, ס'איז דא ישמעאל און אדום, זיי ביידע ווילן ארץ ישראל, און זיי ביידע האבן זייערע אייגענע strategies ווי אזוי זיי ווילן עס, זיי ווילן עס קאנטראלן, און ס'האט זיך געטוישט איבער די יארן, און אדום'ס strategy היינט איז, לאמיר זיך חנפ'ענען צו די אידן, אזוי קען מען באקומען ארץ ישראל, but דאס איז איינע פון זייערע strategies, obviously ס'שפילט זיך נישט אויס אזוי, because עס זעהן, so די גאנצע ספר איז געשריבן געווארן specifically צו אדום וועגן אדום, און וויבאלד ninety eight percent פון אידן וואס וואוינען חוץ לארץ וואוינען אונטער אדום countries, ס'איז זייער relevant פאר אונז. So איך וויל צוריק גיין א second פארדעם, איז like ווי ביסטו אנגעקומען צו די ספר? מוצאי שבת וישלח איז געווען פאר א שעה און א האלב, ס'איז געווען א fight צווישן די הוטיס מיט אמעריקא, און נאך א שעה און א האלב אמעריקא האט אנטלאפן, אונטער דזשאו ביידען דעמאלטס, זיי האבן געזאגט okay ווייסט ווי לאנג צוריק? אנטלאפן, דאס איז געווען 67 טעג נאך October seventh, so מען רעדט די פרשת וישלח נאך יענע twenty twenty three, א יאר און א האלב צוריק. So האט ער מיך געזאגט, ער האט געזאגט אז ער האט געטראפן א רמז צו די חוטיס אין די תורה. זאג איך, יא, וואס הייסט? זאגט ער, געב א קוק אין עובדיה, זאגט ער, די הפטורה היינט שטייט, שטייט וחוטי גיבוריך תימן, די חוטי איז די גיבורים פון תימן, LOL האהאהא, האב איך געזאגט, okay יענץ איז cute, אבער איך וויל זען די context. איך געב א קוק אריין, איך מיש אויף צו פסוק ט', און איך זע אז ער רעדט וועגן די חוטי איז די גיבורים פון תימן, אז אז אדום גייט זיך גייט זיך דערשרעקן פון פון זיי און זיי וועלן אנטלויפן. ס'איז נישט פשוט פשט אין די פסוק אבער אזוי האט עס זיך אויסגעקוקט צו מיך דעמאלטס. און נאכדעם זעה איך די נעקסטע פסוק שטייט וועגן חאמאס, און די פסוק פאר יענץ שטייט אז די די פירער פון אדום גייען גייען פארלירן זייערע mind און אלע די institutions גייען פארלירן credibility, און איך זאג wow מ'האט דא דזשאו ביידען, מ'האט דא די גאנצע אלע די גאנצע expert class מיט די גאנצע אקעדעמיע איז אלץ אינגאנצן בטל מבוטל געווארן at the same time, און נאכדעם רעדט ער וועגן די חוטיס פון תימן און ער רעדט וועגן חאמאס, זאג איך wow, כ'מוז עס בעסער פארשטיין. So וואס די ערשטע זאך וואס מען טוט? כ'האב כ'בין צוגעגאנגען צו מיין רב פרייטאג ביינאכט און געפרעגט, רבי מען קען אפשר לערנען אביסל ספר עובדיה צוזאמען? זאגט ער, sure פארוואס נישט? So מען האט זיך אראפגעזעצט און מען האט דורכגעגאנגען די ספר, און מען האט געזען ס'איז געווען אסאך מער זאכן וואס like wow דאס ממש געשעט היינט. So ער האט מיך אנגעווינטשן אז איך זאל אז איך זאל ווייטער איך זאל עס ווייטער pursue ען. אפאר טעג שפעטער קומט ער צוריק צו מיך און זאגט ווייסט כ'האב געטראפן א ספר, און ער זאגט ס'איז funny איך ווייס נישט ווי ווי ס'איז אנגעקומען but כ'האב געמיינט אז כ'האב עס געהאט אין מיין בוידעם מיט מיט ווייל די בית מדרש איז אינמיטן איז אינמיטן איבערבויען די בית מדרש so די גאנצע אוצר ספרים איז געגאנגען אין בוידעם so יעצט קען איינער פון זיין פון זיין טויזענטער ספרים און פלוצלינג איין טאג טרעפט ער עס צווישן זיין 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 פריוואטע יו נאו זיין פריוואטע ספרים שאנק דארט, און ער זאגט ער זאגט ער ווייסט נישט ווי עס איז דארט אנגעקומען, ער האט נישט געהאט א spot אויף זיין ספרים שאנק ווי ס'זאל גיין, so ס'האט געזעצן ביי אים אין living room שוין פאר א לאנגע שטיק צייט. נאכדעם זאגט ער אה אברהם יעקב פון פלאגט זיך אויף עובדיה און ער האט מיין עלטער עלטער ער איז א די דינובער רב ער איז א בן אחר בן פון די יא פון די בני יששכר זאגט ער okay דא די די נעם עס מוטשע זיך אויס מיט דעם זע זע אויב דו טרעפסט עפעס. So אין די אנהייב כ'האב עס נישט פארשטאנען ס'איז דא אסאך קבלה זאכן but כ'האב suddenly באמערקט אז צווישן די קבלה ס'דא suddenly א bunch of זאכן וואס ער שרייבט אזוי מורא'דיג מורא'דיג קלאר, וואס קוקסט אויף דעם צוויי יאר צוריק וועסטו נישט פארשטיין א ווארט, אבער היינט, און נישט נאר יענץ, די more time goes by, די more זעה איך זאכן וואס איך האב נישט פארשטאנען, למשל ער ער predict אז יחיא סינוואר וועט געהארגעט ווערן אויף די ערשטע טאג סוכות, און איך האב דאס געטראפן די צווייטע טאג סוכות, און איך האב עס געהאט געלערנט עטליכע מאל, כ'האב נישט געוואוסט וואס ער רעדט וועגן. But right after די מעשה געשען האב איך געכאפט wow דאס איז וואס ער רעדט וועגן! ער זאגט ער רעדט וועגן עס קען זיין א fight צווישן אידן און די פלישתים און ער זאגט אז ס'וועט אונז וועלן האבן א זייער זייער שווערע צייט זיי זיך מנצח זיין איבער זיי. אבער ער זאגט אז whatever, און ער זאגט אז די די פירער פון די פלישתים וועט האבן א מפלה, זאגט ער, אין די זכות פון אברהם אבינו, ערשט זאגט ער יצחק, ער זאגט אז אז די איינציגסטע וועג צו זיי קענען צו קענען געווינען איז די זכות פון יצחק גבורה, אבער ער זאגט אז ווען ס'קומט צו המוציא לישראל קומט אברהם אבינו און ער כאפט אויס יצחק, און ער איז טאקע ער איז טאקע געהארגעט געווארן אויף די אושפיזא פון אברהם אבינו. יא, so certain זאכן איז אזוי cryptic, אבער אבער רוב פון די זאכן דא, ער שרייבט ער שרייבט מורא'דיג קלאר. נישט נאר נישט נאר predict ער וואס געשעט אבער ער explain ט פארוואס. למשל ער predict די UN און ער explain ט פארוואס די UN וועט באשאפן ווערן. יא. נישט נאר יענץ, ער אויך שרייבט וועגן די industrial revolution, וועגן אלע די technology און די inventions, פארוואס אלץ געגיין צו אדום. קיינער האט נישט געקענט די בני יששכר אויף עובדיה ביז היינט? פראביר, הייב אן צו לערנען גייסט זען די ערשטע שטיקל איז איז קבלה די צווייטע די דריטע ביז די קומסט אן צו פסוק ז' און ח' ביסט שוין burnt out. אה דו זאגסט ס'איז געווען א זאך וואס ער האט געשריבן און ס'איז by the way existed און קיינער האט נישט געלייגט קיין focus אויף דעם. ס'איז געווען א פיצי ספר, מ'האט עס כמעט נישט גע publish ט און קוים וואס מענטשן האבן אפילו געהערט פון דעם, אז איינער זאל עס אדורכלערנען, און אויב מ'האט עס שוין יא אדורכגעלערנט, ווי טיף קומסטו אריין ביז דו זאגסט okay איך פארשטיי נישט וואס וואס גייט דא פאר. Based on וואס זיין זון האט געזאגט, ס'זעט זיך אויס אז ער האט געשריבן אסאך מער אויף נ"ך, ס'איז מעגליך אז ער האט געשריבן מער אויף נ"ך און מ'האט עס קיינמאל נישט געדרוקט. פארוואס מ'האט עס נישט געדרוקט איז נישט קלאר. But אפילו די theory אז ער האט געשריבן אויף מער ספרים כ'פארשטיי נישט פון ווי מענטשן נעמען דאס, ווייל ווען קוקסט אריין געהעריג אין די אין די בני יששכר'ס אנדערע ספרים, sometimes quote ער די כלי הרועים און sometimes quote ער די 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 ערשטע פאר פסוקים פון ישעיה למשל, but איך זעה נישט אז ער זאל quote ן זיין אייגענע ספרים אויף any פון די אנדערע ספרי נ"ך. So אויב ער האט געשריבן אנדערע ספרים און ער האט עס נישט גע quoted איז עס א סימן אז אפשר האט ער טאקע נישט געוואלט אז מענטשן זאלן וויסן מיט דעם for whatever reason אבער ביי עובדיה האט ער געמאכט אן exception but anybody else ס'קוקט אויס אז ער האט אנגעהויבן עובדיה איז געווען די קלענסטע האט אנגעהויבן מיט יענץ און נאכדעם ער האט אנגעהויבן די נעקסטע פאר און ער איז אוועק יונג 57 so you know whatever life happens and then death happens. Right so זאגסט אז ביז ער איז אנגעקומען צו נ"ך האט עס גענומען. אזוי אזוי וואלט עס אויסגעקוקט צו מענטשן אבער מען ווייסט יעצט אז ער האט געהאט א זייער specific goal אין mind מיט שרייבן עובדיה, און ער זאגט גראד פון די אנהייב זאגט ער אז די, ער ברענגט אראפ א זוהר אז די נבואה פון עובדיה איז געווען די clearest נבואה וואס וואס א נביא האט געזען חוץ חוץ משה רבינו, ער זאגט ס'איז געווען די איינציגסטע נבואה וואס די נביא האט געזען און געהערט די same time, זאגט ער געווענליך א נבואה אדער הערט מען אדער זעט מען. זאגט אז דאס איז די איינציגסטע נבואה וואס ער האט געזען און געהערט די נבואה, און למאי נפקא מינה, זאגט אז ווען געהעריג א נבואה, ווען מען זעט די נבואה וויאזוי קוקט זיך עס אויס, באשעפער ווייזט די צירוף אותיות, און די נביא שרייבט אראפ אין זיין אין זיין אייגענע יו נאו זיין אייגענע יא יא so אויב מען טוט תשובה די קען קען זיך די אותיות קען זיך ארום טוישן but א נבואה וואס איז וואס איז שומע מפי הדיבור דאס טוישט זיך נישט, באשעפער זאגט גיי צו דוד המלך און זאג אים כך וכך וכך, so קענסט נישט טוישן דאס איז precise, זאגט ער אז because די ער האט געזען און געהערט simultaneously די אותיות זענען precise, so ווען ער שרייבט וועגן כאמאס ס'מיינט literally כאמאס, ווען ווען ער שרייבט וועגן וועגן רוים מיינט עס literally רוים even though ער האט געשריבן די ספר א הונדרעט יאר פאר די Roman Empire איז אפילו געווארן founded, שטייסט? ער שרייבט וועגן די עשרת השבטים צוריק קומען פון גלות פאר די עשרת השבטים זענען אפילו אריין אין גלות. סנהדרין quote עובדיה. יא. ס'איז געווען די דף מיט אפאר וואכן צוריק. יא, ער איז געווען ער האט באהאלטן תלמידי חכמים. ער האט באהאלטן די נביאים. און אויסגעצאלט אז זיי זאלן קענען בלייבן לעבן. יא. יו נאו וואט, לאמיר אביסל אריינגיין אין פערספעקטיוו ווער עובדיה איז געווען צו קענען אנקומען צו, but א brief, אז די עולם זאל האבן אביסל פערספעקטיוו ווער. אחאב איז געווען די קעניג, איזבל האט געזאגט אז מען טרייבט, basically. וועלכע יאר האלט מען? די יאר האלט מען בערך 230 יאר פאר די חורבן בית פאר די ערשטע חורבן בית המקדש. so ווען ירמי' הנביא איז געווען א יונגעלע חדר איז ספר עובדיה שוין געווען 200 יאר אלט. right. so די חילוק צווישן דזשארדזש וואשינגטאן צו אונז basically. להבדיל. להבדיל יא. להבדיל דזשארדזש וואשינגטאן צו אונז אויך. אדער די בעל שם טוב צו אונז. יא. בעל שם טוב און דזשארדזש וואשינגטאן האבן געלעבט צוזאמען at the same time. בעל שם טוב איז געווען אביסל פריער but יא. יא but זיי האבן געלעבט צוזאמען at the same time. יא יא יא. ס'איז טאקע interesting to think about it like that. יא יא. ער איז געווען די ערשטע נביא וואס האט געשריבן א ספר. אלע די די נביאים, איך רעד נישט וועגן יהושע שופטים, איך רעד וועגן די נביאים וואס האבן געשריבן פאר וועגן וועגן לעתיד לבוא און whatever. ער איז געווען די ער איז געווען א תלמיד פון אליהו הנביא. די צווייטע נביא נאך אים איז געווען יונה, געווען דער צווייטער נביא וואס האט געשריבן א ספר, so. יונה ליינט מען יום כיפור. יום כיפור יא. ער איז געווען, לכאורה איז ער איז געווען א באלעבאס, געהאט אסאך געלט, און ער האט געארבעט אין אחאב'ס פאלאץ, ער איז געווען א גר צדק, די איינציגסטע נביא וואס איז געווען א גר, און ער איז געווען א גר צדק פון אדום, פאר דעם האט באשעפער אים גע choose ט צו גיבן די נבואה אויף אדום, און ער איז געווען א ירא השם מאוד, ער איז געווען א ער איז געווען א tremendous ירא שמים, נישט נישט געווען א תלמיד חכם, נישט געווען א צדיק, ער איז געווען א tremendous ירא שמים און ער איז געווען די right place at the right time, ער האט געארבעט אין די אין די פאלאץ פון אחאב, און די גאנצע פאלאץ איז געווען עובדי עבודה זרה מיט רשעים און ער איז געווען די איינציגסטע ערליכע איד און האט זיך געהאלטן ערליך די גאנצע צייט. Wow. יא, so ער האט אויסגעצאלט זיין גאנצע פארמעגן צו קענען אויסהאלטן מען רעדט א הונדרעט מענטשן עסן טרינקען און ער האט זיי אויך צוגעשטעלט אוהל זאל קענען לערנען תורה ביינאכט אזא אזא bonus און ער האט פארלוירן אלע זיין געלט ווען ער האט אנגעהויבן ער האט זיך נישט געקענט פארשטעלן אז ס'גייט last ן צוויי יאר right imagine you know אפאר וואכן און די ווייב זאגט אים העלא מ'דארף מאכן פסח וואס וואס איז די game plan דא זאגט ער listen any week any week די קעניג גייט שוין פארגעסן ס'גייט זיין גוט און פלוצלינג he runs out of money און ער האט געדארפט בארגן געלט פון די קעניג'ס זון, ס'איז געווען א disaster, ס'איז געווען געבארגט געלט מיט ריבית, און נאכדעם ווען אחאב איז געשטארבן איז ער אויך אוועק. at the same time? יא. Wow, okay. פלוצלינג קומט אן די זון פון אחאב, ער איז נישט געווען די קעניג נאכנישט, אבער ער איז געווען די ברודער פון די קעניג, און ער קומט צו די אלמנה, ער זאגט. באצאל די bill. ווי איז די געלט? זאגט זי, זעסט עפעס געלט? קוק מיך אן, איך בין א צובראכענע אלמנה, וואס ווילסטו? האט ער געזאגט, דאך, זעה האסט צוויי cute יונגלעך דארט, אפשר גיי איך זיי נעמען פאר זיין מיין קנעכט. so, ער האט געזאגט, איך קום צוריק אין אפאר טעג, האסט נישט די געלט, קינדער קומען אהיים מיט מיך. so זי האט גע panic ט און נישט געוואוסט וואס צו טון, איז געלאפן צו די בית הקברות אבער נישט געקענט טרעפן זיין קבר ווייל ער איז געווען אזוי ארעם האט נישט אפילו געהאט א מצבה דעמאלס. שוין, און זי האט געוויינט און געוויינט און און נאכדעם זי איז אזוי אזוי איינגעשלאפן און whatever ס'איז דא מדרש זאגט basically ער איז געקומען צו זיך און געזאגט זוך זיך אויף אלישע הנביא אלישע וועט care נעמען און ס'איז דא די famous מעשה אלישע איז געקומען און געזאגט וואס האסטו אין שטוב זי האט געזאגט אה די מעשה מיט די oils? דאס איז געווען עובדיה'ס no way! Okay. און די אנדערע מעשה מיט די baby מיט די baby וואס האט מחיה מתים געווען יענץ איז געווען יונה. so ס'איז געווען ס'איז געווען די זעלבע era. וואס פארציילט מען נישט וואס? פארוואס פארציילט מען נישט אז ס'איז געווען עובדיה'ס ווייב? שטייט אחד מבני הנביאים איז די לשון but. די מפרשים זאגן אז ס'איז געווען עובדיה, פארוואס שטייט ער נישט אויפן נאמען? ס'איז דא א חשבון, איך דענק נישט די חשבון איז געווען. Wow, דאס איז זייער interesting. כ'מיין די חשבון איז עפעס געווען אז זי איז געווען איז געווען א גרויסע ענו וועגן דעם, זי האט נישט געוואלט אים name drop ן, זי האט נישט געוואלט זאגן ווייסט ווער מיין מאן איז געווען, זי האט געזאגט ער איז געווען עפעס, ער האט זיך ארום געדרייט צווישן די נביאים. עובדיה איז אויך געווען א מורא'דיגע עניו. ווילסט הערן עפעס אינטערעסאנט, ילקוט שמעוני זאגט אז וואס איז געווען די ערשטע זאך וואס עובדיה האט געטון ווען ער באקומט די נבואה? ער איז גראד געלאפן אריין אין בית מדרש און ער האט געזאגט, ער האט זיך אויפגעזוכט די זקנים און געזאגט חברה איך ווייס נישט וואס איז געשען, ס'פילט ווי איך האב געהאט א נבואה but איך בין נישט, איך ווייס נישט וואס צו טון, ס'מאכט sense אז איך זאל האבן א נבואה? ער איז געווען א זייער אינטערעסאנטע אויסגעארבעטע מענטש, און זיין נבואה איז געווען וועגן די destruction פון אדום, פון די, נישט נישט די גאנצע west but די evil חלק פון די west which is most of it. ער האט נאר געהאט איין נבואה, זיין נבואה איז געווען איין איין פרק אבער אין די איין פרק האט ער געזען וואס גייט געשען די לעצטע stretch פאר משיח העט קומען. אדום וועט חרוב ווערן און נאכדעם די אידן גייען ארויפגיין. דאס איז א technical question, ווער האט approved נביאות וואס איז accurate און וואס איז נישט? Wow, very good, very good. די זקנים האבן אים געשיקט צו סנהדרין, ער איז געגאנגען צו סנהדרין, סנהדרין האט געזאגט זאג איבער די נבואה, און זיי האבן עס approved, און די ילקוט שמעוני זאגט אז ס'איז געווען אן אנדערע נביא וואס אויך פלעגט גיין צו סנהדרין, זעט זיך אויס אז רוב נביאים האבן עס נישט געטון, but ס'איז געווען צוויי נביאים specifically וואס זיי זיי האבן decided צו האבן זייערע נביאות approved, עובדיה מיט ישעיה, ישעיה האט געשריבן די most נביאות, ער האט כ'ווייס עפעס זעכציג זיבעציג פרקים, און עובדיה די קערצטע, but זיי ביידע הייבן זיך אן חזון עובדיה, חזון ישעיה. so זאגט ער פארוואס הייבן זיי ביידע אן מיט די זעלבע ווארט? so זאגט ער צו ווייזן אז זיי האבן ביידע געזען און even though זיי האבן געזען זענען זיי anyway געגאנגען צו צו באקומען די approval פון דעת תורה. Wow. But ס'איז געווען א גאנצע א גאנץ ישיבות און ישיבות אין ירושלים פון נביאים וואס מ'האט נישט אריינגעלייגט זייער נביאות. Right, because כ'מיין מ'האט נאר document לדורות. און וואס איז די difference between נביאים און כתובים? Luxury Kosher Villas איז די בעסטע פלאץ פאר א היימישע איד צו גיין אויף vacation, יעדע ווילע איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר bedrooms, א אייגענע swimming pool, א כשר'ע קאך, און ס'איז fully stocked מיט אלע כשר'ע items וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, hot plate און אפילו עכטע עסצייג און dishes. יעדע ווילע איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער WhatsApp זיי אויף three o five, four four nine, nine eight nine nine אדער באשטעל אויף luxurykoshervillas dot com. ביסטו אדער דיין אפיס busy שעות אריכות match ן אלטע invoices צו נייע צו זען אויב מ'האט ארויפגערוקט פרייזן פון דיינע items? יא, ס'איז א זאך וואס נעמט שעות לאנג און ס'איז ממש א שאד זיך צו משוגע מאכן מיט דעם ווען דו קענסט נוצן Quotes Crunch. Quotes Crunch איז נאר 150 דאלער א חודש אדער 1500 דאלער א יאר און באקומסט א full report און detailed dashboard פון אלע items ווען זיי זענען ארויף אדער אראפ מיט די פרייזן און די click פון א button און דיין ארבעטער גייט קענען אנשטאטס דעם זיין busy צוריקצורופן די companies צו save ן דיין געלט. So אויב ביסטו א GC, contractor, plumbing company, אדער אפילו א toy store, גראסערי אדער any ביזנעס מיט אסאך items, רוף אדער WhatsApp Quotes Crunch אויף nine two nine, four two two, one one three seven, אדער גיי אויף זייער website אויף quotescrunch dot AI און באקום א צוואנציג פראצענט discount ווען דו לייגסט אריין אונזער promo code latest, אלעס אין capital, ווען ביסט אין די cart, אדער ווען ביסט מיט זיי אויפן phone און דו mention סט Latest Talks. און וואס איז די difference between נביאים און כתובים? כ'בין נישט א expert אויף נביא, כ'האב אנגעהויבן לערנען עובדיה און פון עובדיה האב איך אנגעהויבן לערנען אנדערע, so ס'איז דא אנדערע נביאים וואס שרייבן זייער קלאר אויך וואס גייט פאר היינטיגע generation, but די uniqueness about עובדיה איז אז ער איז די clearest, און נישט נאר יענץ, but דאס איז וואס די גאנצע ספר איז וועגן, נישט אז ער האט אזוי אריינגעשטופט א פרק דא אפאר פסוקים דארט. ער האט dedicated א גאנצע ספר, דאס איז געווען זיין story, דאס איז געווען זיין mission, דאס איז געווען זיין character, ער האט עס געזען און געהערט, ער און האט דאס איז געזען עפעס וואס. אונזערע generation און ער האט געשריבן וועגן אונזערע generation אויף אזא וועג וואס מענטשן וואס פאלן מיט די נייעס און זיי ווערן stressed און זיי זאגן אוי, מען ווייסט okay באשעפער פירט די וועלט but למעשה גערעדט ווען ענדיגט זיך עס שוין, ווי קומט מען אן, like ס'איז זייער stressful, so ער שרייבט, so לאמיר אריינגיין אין דעם, יא? יא, לאמיר אנהייבן. איך גיי עס פראבירן צו טון אביסל lightning round, אויב האסטו א question, אזוי אזוי געשאסן אביסל. But איך וויל געבן א warning פאר דעם אז אויב איינער איז טמא זאל please גיין. איך בעט די עולם זאל please, נישט אפילו יענץ, but מער פון דאס, עפן אויף א ספר עובדיה א תרי עשר אדער אפילו א חומש און איך גיי מיש זיך ארויפלייגן אויף אויפן screen האב איך מיש זיך try ען ארויפלייגן די okay wording. Perfect. אויב ביסט מער old school אדער האסט ליב צוצוהערן און אריינקוקן א ספר קענסט מישן אויף פרשת וישלח די הפטורה, א יעדע חומש האט די גאנצע ספר עובדיה. 21 פסוקים. כ'וואלט דיך נאר זאגן איין זאך פאר זאג מ'גייט איין אריין, זאך. איז אז יעדע נייעס וואס דו גייסט זאגן וואס גייט sound ן obvious, איך since October 7 בין איך געווען זייער ארויסגעטאן פון די נייעס. So you know what, כ'וועל דיר זאגן אזוי, נו. הער אויס א מעשה, הער אויס א מעשה, און אויב דו קענסט נאכנישט די מעשה, ס'וועט זיין exciting פאר דיך, און אויב דו קענסט יא די מעשה, ס'גייט זיין אן אנדערע סארט exciting פאר דיך. יא, איך בין ready צו הערן. So עובדיה שרייבט א בריוו פאר אדום. Okay. Okay? איך וויל jump ן צו די לעצטע פסוק, א spoiler alert, okay? Okay. די לעצטע פסוק איז ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הרייסה והיתה לה' המלוכה, דארט ווי ס'ענדיגט זיך, okay? יעצט לאמיר צוריק גיין פון אנהייב. זאגט דער חזון עובדיה, כה אמר השם, ער זאגט, דאס וואס כ'האב געזען און געהערט פון די באשעפער, און דאס איז א א בריוו פאר אדום, און ער זאגט, און כ'בין נישט די איינציגסטע וואס האט געהערט די נבואה, שמועה שמעתי מאת השם, אנדערע נביאים האבן אויך געהערט אנדערע aspects פון די נבואה, אבער none of them האבן האבן עס אדורכגעהערט די גאנצע זאך ביז צום סוף אזוי ווי עובדיה. So ברענגט אראפ די בני יששכר, ער זאגט אז די אנדערע נביאים האבן האבן עס נישט געקענט פארטראגן, זיי האבן נישט געקענט, זיי האבן אנגעהויבן זען די נבואה און זיי האבן אנגעהויבן חלש'ן און convulse ן אויף די floor, זיי האבן עס נישט געקענט process ן. און ער גייט אריין, דאס איז א forty and older alert דא, ער גייט אריין א זוהר וואס וואס די די מלאך האט טאקע געטון, וואס די גאנצע חשבון מיט די גיד הנשה געווען מיט מיט עשו'ס מלאך מיט יעקב, און ער האט באשאפן א פגם אין נבואה דורך יענץ, און so וויבאלד עובדיה איז נישט געווען א descendant פון יעקב, ער האט יא געקענט זען די נבואה, אבער none of יעקב'ס descendants האבן געקענט זען די נבואה. Basically, ווען די שטן האט פוגע געווען אין די גיד הנשה, וואס, מען טאר נישט עסן א גיד הנשה, פארוואס? ווייל אזוי שטיי, אזוי האט דער באשעפער געזאגט. אונזערע מורי רבקי'ס האבן עס נישט פארשטאנען ווייל ווייל זיי זענען אויך נישט, זיי זענען אויך נישט געווען איבער 40, so זיי האבן אויך נישט געוואוסט די עכטע פשט וואס איז געווען אזוי שלעכט פון די גיד הנשה. Basically דער שטן האט זיך אריינגעטשעפעט א piece פון אים אריין אין יעקב אבינו, און אזוי די איינציגסטע וועג די שטן און זיין client אדום קען ווערן אויסגעמעקט איז אויב יעקב ווערט געהארגעט ערשט because יעקב האט א חלק פון די שטן אינעווייניג אין אים. So אדער די שטן lives forever אדער די אידן דארפן ווערן אויסגעהארגעט. ס'איז א checkmate. ביידע זענען נישט זענען נישט possible. So קענסט נישט חרוב מאכן אדום כל זמן ס'איז נישט דא א נבואה אז זיי גייען חרוב ווערן אבער קענסט נישט זאגן די נבואה אז אדום וועט חרוב ווערן because אזוי די jeopardize די גאנצע אידישע פאלק. די זאך איז אזא paradox אז די נביאים האבן עס נישט געקענט process ן. האט דער באשעפער געזאגט, ווייסט וואס, כ'וועל ברענגען עובדיה, עובדיה איז געווען איינער פון ענק, ער האט נישט די glitch, און פאר דעם אויב. אה, ווייל ער איז געווען א גר. ער איז געווען א גר, exactly, פאר דעם, דאס איז געווען part פון די plot, ער האט געדארפט צו זיין א גר. אריינצו fit ן דא און צו זען דאס האט ער געמוזט זיין די גר וואס האט עס געזען. וואס האט עס געקענט זען, און because of that, די נבואה by the time, שטייט אז די אייבערשטער איז געגאנגען up the chain און פרובירט אנדערע נביאים, by the time ער got to him, די נבואה איז געווען אזוי powerful, און ער האט עס טאקע געקענט זען, פארדעם איז געווען די most powerful, most precise נבואה, און אין די 21 פסוקים, ער פאקט אריין אזויפיל, א יעדע ווארט, מען ווייסט יעדע ווארט פון תורה, obviously מען קען בויען גאנצע וועלטן, אבער כ'קען דיך ווייזן פסוקים וואס אויף איין פסוק, איך קען דיך ווייזן זעקס זיבן וועגן ווי אזוי ווי אזוי מען קען ליינען די פסוק, און אלע פון זיי זענען applicable צו היינט one way or another. יא, ס'איז דא איין specific פסוק וואס איך האב אין mind וואס מ'קען עס פארשטיין אויף אויף ממש זעקס זיבן אנדערע וועגן, איך גיי נישט אריינגיין אין אלע פון זיי but איך וויל גיין basic. זאגט ער אזוי, בצור בגוים שילח קימו ונקומה לאל המלחמה, ס'וועט אנקומען א message וועט ווערן ארומגעשיקט ארום אלע די גוים, זאגט מלבים ס'מיינט די פעלקער פון ישמעאל גייען זיך שיקן אזעלכע instant messages איינער די אנדערע אז אדום איז vulnerable און יעצט קען מען זיי אויסמעקן. Okay. זאגט ער, זאגט ער, now ער נעמט א step back. באשעפער זאגט אדום, געב א קוק, הנה קטן נתתיך בגוים, האסט אנגעהויבן ביסט געווען א זייער נידריגע פאלק, ביסט געווען א bunch of nobodies, האסט געהאט הר שעיר, א פיצי בארג אין south western Jordan היינט, האסט נישט געהאט territory, האסט נישט געהאט א שפראך, האסט נישט געהאט culture, גארנישט געהאט, האסט נישט אפילו געהאט א, האסט נישט געהאט א קיין קעניגן אפילו, האסט ס'איז געווען ביי זיי, ס'איז געווען אזוי ווי אזוי ווי אין Rome און אזוי ווי היינט אין די West, ס'איז נישט דא קיין קעניגן, ס'איז א system of whoever זיי האלטן איז די בעסטע, יענער וועט זיין די מושל, but זיין זון איז איז לאו דווקא גייט גייט אים איבערנעמען, גייט, so back then איז עס געווען א סימן פון שוואכקייט, because האסט נישט איינער וואס like ממש א boss וואס קען טון וואס ער וויל. האסט נישט קיין royal family. האסט נישט royal family, די בוזי אתה מאוד, די גאנצע וועלט האט האט דיך האט דיך אראפגעקוקט. און פלוצלינג איין טאג, so וואס איז געשען מיט אדום, זיי האבן זיך חתונה געהאט מיט די aristocracy פון Rome. מיט א וואו? מיט די aristocracy ס'מיינט די מיט די מיט די elite מיט די top one percent פון רוים. פון איין טאג צו די צווייטע הר שעיר ווערט אויסגעמעקט און פלוצלינג די גאנצע line פון עשיו continues אין די Roman Empire און איבערנאכט זיי נעמען איבער די גרעסטע empire אין די וועלט. זאגט זאגט די אייבערשטער, מיינסט אז ס'איז ווייל ביסט עפעס א genius? ביסט געווען א נידעריגע פאלק פון א bunch of nobodies און פלוצלינג האסטו איבערגענומען די וועלט, מיינסט אז ס'איז אז עפעס געהאט צו טון מיט מיט דיין טאלאנט? ס'האט גארנישט געהאט צו טון מיט דיך. so אדום און הר שעיר זענען געווארן איינס? הר שעיר איז ווי אדום האט זיך אנגעהויבן. נבוכדנצר האט חרוב געמאכט הר שעיר, אבער ס'איז געווען די די top one percent פון אדום האבן חתונה געהאט מיט די top one percent פון רוים און זיי זענען געווארן די Caesars פון רוים. so עס איז געווארן א merge. ס'איז געווארן א merge אבער נאכדעם די ערשטע איז חרוב געווארן so now די גאנצע די גאנצע line פון אדום continued אין רוים און נאכדעם רוים האט זיך האט זיך איבערגעשמדט צו Christianity און נאכדעם די Roman Empire fell apart און ס'האט זיך צושפרייט איבער די גאנצע וועלט basically. so ס'איז דא צוויי צוויי characters דא. ס'איז דא אדום און ס'איז דא ישמעאל. אדום איז עשיו. און ישמעאל איז. ישמעאל. יא, די אראבערס מיט איסלאם מיט. יא, so. Indians, Indians גייט אונטער ישמעאל? Indians, ניין, ווייל ס'גייט זיי נישט אן ארץ ישראל, טשיינע, North Korea, זיי האבן נישט ambitions איבער ארץ ישראל, ס'איז נאר די. so וואס זענען זיי אין די פאל? זיי זענען נישט, ווייל זיי זיי האבן נישט. זיי זענען נישט אדום, זיי זענען נישט. זיי זענען די third world practically speaking, זיי האבן נישט ambitions איבער ארץ ישראל ווייל זיי זענען נישט געווען part פון די יעקב עשיו ישמעאל. right, so זיי זענען א third party אין די סיסטעם. זיי האבן זייערע אייגענע חשבונות but דאס איז נישט, so פסוק ג' זאגט דער אייבערשטער זדון לבך השיאך, דיין דיין די שלעכטסקייט פון דיין הארץ, דיין גאווה basically, האט דיך misled, ס'האט דיך ס'האט דיך ס'האט דיך אפגענארט. שוכני בחגוי סלע, דו וואוינסט זיך הויך ארויף אויף א בארג, קוקסט אראפ אויף די וועלט, מרום שבתו, פון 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 רוים דיין capital, און זאגט די בני יששכר אז דאס דאס איז געשריבן געווארן, ער האט שוין ער האט שוין פאראויס געזעהן רוים פאר רוים האט זיך אפילו אנגעהויבן. אומר בליבו, האסט זיך איינגערעדט, מי יורידני ארץ, ווער קען מיך אראפברענגען, ווער קען מיך destroy ען? זאגט באשעפער, יא, דו זיצט דארט אין רוים, ווארט נאר צו, ווייל איך העט דיך מאכן א מיליאן מאל מער powerful און מער קלוג פון רוים, און ערשט דעמאלטס גיי איך דיך חרוב מאכן. און so זאגט דער בני יששכר אזוי ווי מיט המן. אייבערשטער האט געקענט חרוב מאכן המן אזוי, איין טאג ער האט א heart attack און ער שטייט נישט אויף און ווייטער געגאנגען, but ניין, ער האט אים געמוזט ארויפברענגען אזוי די גאנצע וועלט זאל זען די מפלה. זאגט ער די זעלבע זאך וועט זיין מיט אדום, אבער ס'וועט זיין א גרויסע פערסענט פון די וועלט וועט חרוב ווערן אין א אין א אין א קליינע short amount of time, אויף א אופן וואס די גאנצע וועלט וועט מודה זיין איז שלא על פי דרך הטבע. so זאגט ער, אם תגביה כנשר, ווארט ביז איך גיי דיך אויפהייבן ווי אן אדלער, ואם בין כוכבים שים קינך, און ווארט ביז צווישן די שטערן עסטו האבן, עסטו האבן satellites, עסטו האבן bases צווישן די שטערן, Starlink. משם אורידך נאם השם, דווקא פון דארט על איך דיך אזוי געמאכט א drag אראפ צו די ערד. נישט נאר Starlink. ווייסט, טראמפ, וואס האט אים אויסגעפעלט א space force? דזשאו ביידען, פאר ער איז ארויס, אפאר וואכן פאר ער איז ארויס פון אפיס, האט ער officially אוועקגעשטעלט די אדלער אלס די symbol פון אמעריקא. געמאכט די bald eagle officially די symbol פון אמעריקא. עס איז נישט געווען פארדעם? עס איז דא אויף אלע coins? יא, ס'איז טאקע. און on top פון די ער האט flag. געמאכט official, ער האט געמאכט א געזעץ אז די bald eagle איז די symbol פון אמעריקא. The bald eagle is now the national bird of the United States. Did you realize it wasn't? President Biden signed a new law making it official. The bald eagle has been a symbol of the power and strength of the U.S. for more than 240 years, but now it is the United States bird. ס'איז אייביג געווען א symbol, just יעצט איז געווארן געזעץ. יעצט איז געמאכט א געזעץ. פארוואס האט עס געמוזט solidify ען אזוי? אם תגביה כנשר. so, זיין שורש נשמה געזען, מען מוז עס מאכן אפיציעל. פון בין כוכבים שים קינך קומט אריין טראמפ און ער מוז מאכן א space force. פארוואס? ווער דארף א space force? fight סט נישט satellite wars אנטקעגן די רוסן יעצט, but whatever, איך דארף א space force ווייל אזוי, so יעצט האט ער א space force. בין כוכבים שים קינך. now, ווי אזוי גייט אדום חרוב ווערן? וואס גייט זיין זייערע מפלה? זאגט זאגט די באשעפער, עסט חרוב ווערן אויף די stupidest way possible, דו גייסט זיך אליין חרוב מאכן ווייל גייסט זיין אזא אויבער חכם און אפילו גייסט כאפן אז מאכסט זיך אליין חרוב וועסט נישט עסט זיך נישט קענען אן עצה געבן. ווי אזוי? פסוק ה', אם גנבים באו לך, ווען דו זעסט גנבים קומען אריין אין דיין לאנד, אם שודדי לילה, די זיי קומען אויך אריין, שודדי לילה איז די. באנדיטן וואס וואס ברעכן זיך אריין ביינאכט, גנבים וואס קומען אריין שטילערהייט אדער שודדי לילה וואס קומען אריין מיט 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 גרידער, מען מאכט noise און מען זעצט זאכן און און זיי ציטערן נישט פון קיין פאליציי. לילה וואלט איך געטראכט פונקט פארקערט, ער זוכט אריין צו ס'איז דא צוויי פשטים, so איינער זאגט אז ער קומט אריין שטילערהייט ביינאכט, אדער אן אנדער פשט איז אז ער קומט ביינאכט אבער ער מאכט אזויפיל גרידער ווייל ער ציטערט נישט פון קיינעם. זאגט ער, איך נדמית, וואס האסטו זיך איינגערעדט? וואס האסטו געמיינט אז אז די חברה ווילן דא טון אין דיין לאנד? הלא יגנבו דים, האסט געמיינט אז זיי קומען ווייל זיי ווילן loot ן א CVS פאר 900 דאלער? האסט געמיינט זיי ווילן דיין free health care? אם בוצרים באו לך, הלא ישירו עוללות, האסט געמיינט אז זיי זענען אזוי ווי sharecroppers, מענטשן וואס קומען זיי גייען זיי גייען pick ן די טרויבן וואס זענען שוין ripe אבער זיי גייען איבערלאזן די וואס זענען נישט ripe אזוי זאלסט קענען גנב'נען נעקסטע וואך? מיינסט אז זיי דארפן דיין דיין bling מיט דיין fancy cities? זאגט זיי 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 קומען דיך חרוב צו מאכן, ס'גייט זיי נישט אן, זיי ווילן זיי ווילן נישט זיין דיך, זיי ווילן אז דו זאלסט נישט זיין דיך. so ווער רעדט דא? די אייבערשטער רעדט צו וועם? צו אדום? די אייבערשטער רעדט צו אדום, ער רעדט צו די West, ער זאגט ער זאגט עסט אריינלאזן כל מיני חולריות און רשעים און שלעכטע שלעכטע מענטשן, און וועסט זאגן נא I can handle them ס'גוט whatever, זיי ווילן זיי ווילן גנב'ן אפאר דאלער איך האב אינשורענס it's fine אינשורענס גייט cover ן, כאפסט נישט זיי ווילן דיך אינגאנצן חרוב מאכן, און דו ווייסט אז זיי ווילן דיך חרוב מאכן אבער ביסט א אויבער חכם זאגסט יא כ'האב כ'האב א גרויסע police force איך האב אן ארמעי איך האב א fire department, האסט א fire department און וואס געשעט ווען 20 מענטשן מיט matches זיי מאכן 20 באזונדערע fires אין אן אנדערע part פון דיין city ווען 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 ס'איז אינמיטן א drought? און ס'קומט אריין שווערע ווינטן און יעצט וואס גייסטו טון? קאליפארניע. Exactly right? So אין פסוק ו' רעדט ער וועגן וועגן דאוזש. Okay. זאגט ער, איך נחפשו עשיו ונבעו מצפוניו, ווי אזוי גייען זיי קענען אזוי שטארק חרוב מאכן עשיו אז זייערע most embarrassing secrets וועט וועט ארויפקומען און ווערן exposed צו די public? So ווי אזוי ווי אזוי גייען זיי אזוי אינגאנצן thoroughly חרוב מאכן אדום אז נישט נאר זיי גייען אלץ גנב'נען אבער אפילו די secret נאך צו האבן אלץ געגנב'ט און אלץ חרוב געמאכט וועלן זיי נאך אלץ גראבן פאר secrets דיך צו פארשעמען. אזוי ווי אזוי גייט זיך דאס אויסשפילן? די עד הגבול שלוחך כל אנשי בריתך. נאר דער פסוק קען מען פארשטיין אויף multiple אופנים, איך גיי עס פראבירן צו limit ן צו איינס צוויי דריי פשטים, okay? So דאס זאגסטו אז דאוזש ברענגט ארויף די. דאוזש איז די פארשפייז, ס'הייבט אן, זיי ברענגט זאגן ארויס. publicly וואס ליגט inside. ער זאגט וואס ליגט inside, קומט ארויס די JFK files, קומט ארויס anything וואס איז געווארן באהאלטן, ס'הייבט אן ארויפקומען צו די surface, but ס'הייבט זיך נאר אן דא. But ער רעדט צו אדום און ער זאגט עשיו. אדום און עשיו, so ווען ער רעדט צו אדום רעדט ער צו די, צו, usually ווען שטייט אדום מיינט די פאלק, ווען שטייט עשיו ס'מיינט די culture, so בית עשיו מיינט די culture פון עשיו, ס'מיינט די שלעכטע behavior פון עשיו, אדום מיינט די איינוואוינער פון די West, און הר עשיו, עסטו באלד זען וואס הר עשיו מיינט. Okay. Okay, ווען עשיו זאגט עפעס mind blowing וועגן הר עשיו. Because איך נחפשו עשיו מיינט ער. ער זאגט די culture פון עשיו גייט ווערן exposed, so כ'וועל דיך געבן איין example okay, USAID, כ'האב דאס, כ'האב עס געזאגט נישט לאנג צוריק אין מיין כולל, כ'האב א כולל, כולל ספר עובדיה הייסט עס. רבי שמעון בר יוחאי שטעלט זיך אויף און ער זאגט אזוי אויף די record זאגט ער, יא, די Romans, אלץ וואס זיי טוהן זיי טוהן פאר זיך אליין. וואס? ער האט נישט, ער האט נישט געמיינט אז די Romans גייען געוואר ווערן? ער האט נישט געוואוסט וואס די punishment איז? עס איז געווען א impulse? וואס? ער האט ארויסגעטוויט אזוי דריי אזייגער אינדערפרי און ער האט נישט געכאפט? Like, obviously ער האט געוואוסט וואס ער טוט און ער האט געוואוסט אז ער ער jeopardize ט אלע זיין future תורות jeopardize ט ער ביי נעמען אזא take אנטקעגן די Romans וואס די אנדערע חכמים האבן געזאגט okay איך גיי נישט ביז אזוי ווייט גיי איך נישט. און דאס האט אים געמאכט ער זאל דארפן אריינגיין אין באהעלטעניש. פאר 12 יאר יא. פאר 12 יאר. וואס איז געווען אזוי וויכטיג אז ער האט געדארפט איבערגעבן אז די רוימים טוען אלץ פאר זיך אליינס, כאילו קיינער האט נישט געכאפט וואס גייט actually פאר, פארוואס האט ער עס געמוזט ארויסגעבן מיט זיין אייגענע, so האט ער געקענט לייגן אויף זיין מצבה שפעטער נאך, פארוואס האט ער געמוזט אין די peak פון זיין לעבן זיך אינגאנצן לייגן אין א מקום סכנה? ער האט געהאט א זייער וויכטיגע message איבערצוגעבן, ס'וועט קומען א טאג ווי מענטשן גייען זאגן, וויאזוי ווייס איך ווער איז עכט אדום? וויאזוי ווייס איך וואס די culture פון עשיו, וואס מיינט culture פון עשיו? זאגט ער, עשיו וועט זיך קיינמאל נישט טוישן, זיי גייען זיך אלעמאל מאכן כאילו זיי זענען צדיקים, זיי ווילן העלפן די גאנצע וועלט, אה ס'איז דא א disaster, ס'איז דא א earthquake, קום מיט מיר, מ'גייט ברענגען humanitarian aid, זיי זוכן דיך נישט צו העלפן. USAID זיי גייען שיקן געלט קיין אפריקא, זיי זוכן נישט צו העלפן אפריקא, זיי גייען געבן אביסל, ממש אביסל אפאר טשריקלעך אריין צו די צו די מענטשן וואס starve ן, אבער די עכטע, זייערע עכטע motivation וועט זיין צו כאפן די natural resources אונטערן טיש, צו control ן ווער גייט זיין די די dictator, און אזוי צו צו כאפן געלט שטילערהייט, און זיי pretend ן אז זיי טוען דיך א טובה. Basically צו own ען די גאנצע וועלט. So דאס איז וואס זיי האבן געטון מיט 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 די colonies, און איינמאל די colonies איז מער נישט געווען, ס'פאסט מער נישט האבן colonies, so זיי האבן אלע suddenly זיי זענען busy מען טיילט אויס aid פאר די גאנצע וועלט, ס'איז נישט נאר אמעריקע by the way, Europe אויך, מען טיילט אויס aid לינקס און רעכטס, but עכט מען כאפט מען כאפט מען כאפט, און אפריקע איז אין אפילו א ערגערע מצב יעצט ווי ס'איז געווען 100 יאר צוריק overall. So דאס איז עפעס וואס דאזש האט ארויסגעברענגט אז די גאנצע USAID איז געווען א scam. ווי איז די מענטשן וואס הונגערן נישט יעצט אין אפריקע? יא, כ'האב געזען, כ'האב געזען African חברה וואס מ'האט זיי אינטערוויוט, מ'האט זיי געזאגט אוי מיר זענען אזוי צובראכן אז אז מ'הערט אויף די יו עס, הערט אויף די USAID, ברוך השם, about time, דו מיינסט אז ס'האט אונז עפעס געהאלפן? ס'האט אונז נאר געמאכט צרות. So יא. מען שיקט געלט צו Ukraine צו fix ן די war, און ווי איז Ukraine געפיקסט געווארן? יא, exactly, און ווי איז די געלט אנגעקומען אויך. Exactly. So, so יעצט אז אז מען רעדט, so יעצט אז מען רעדט וועגן Ukraine לאמיר דיך פרעגן עפעס. וואס איז די טייטש פון די ווארט Ukraine אויף Ukrainian און אויף רוסיש? וואס וואס איז טייטש די ווארט, וואס מיינט Ukraine? גיבסט א punch אריין אין Google Translate די ווארט Ukraine אין Ukrainian וואס וועט ארויסקומען? די גרעניץ. אזוי הייסט Ukraine, Ukraine איז טייטש גרעניץ. נו לאמיר דיך עפעס פרעגן, האסט אמאל געהערט מענטשן רופן עס Ukraine און אנדערע רופן עס the Ukraine? וועלכע וועלכע איז די וועלכע וואלסטו געזאגט איז די עכטע וועג? איז הייסט עס Ukraine אדער הייסט עס the Ukraine? די United States of America. The USA, right. ס'איז דא אנדערע למשל. די יו קעי. די יו קעי, די בראנקס. Okay. די גאמביע. ס'איז דא געוויסע countries וואס האבן א the. און ס'איז דא אנדערע countries וואס האבן נישט א the. איראק הייסט נישט the Iraq. Right? So Ukraine הייסט עס Ukraine אדער הייסט עס the Ukraine? און ס'איז א נפקא מינה, כ'וועל דיר זאגן פארוואס. אין Ukraine הייסט עס Ukraine, אבער כלפי רוסלאנד הייסט עס the Ukraine. און אויב דו מישט אויף און דו זאגסט די wrong one אין די wrong place, אך און וויי. ביסטו געכאפט. פארוואס? ווייל Ukraine מיינט border. So Ukraine זאגט איך בין די country פון border. Russia זאגט ניין דו ביסט די border פון מיך. אין Russia הייסט עס the Ukraine, אין Ukraine הייסט עס Ukraine. Okay. Now, עד הגבול, ביז די גרעניץ, וועלכע גרעניץ? מ'האט נישט גערעדט וועגן א country, מ'האט נישט גערעדט וועגן א לאנד ביז אהער, ווי קומט אריין א גרעניץ פלוצלינג? וואס זאגט ער פריער? ער זאגט אייך נחפשי. ער זאגט אז ער זאגט אז מ'גייט expose ן עשיו און זיי פארשעמען, אבער זאגט ער ביז די גרעניץ, שלוחך גייען זיי דיך אוועקשיקן כל אנשי בריתך, די מענטשן מיט וועמען האסט א בונד. So, וועלכע גבול, ווי גבול, וואס גבול, ווי הייבסטו אן מיט א גבול אינמיטן א, אינמיטן, אינמיטן א מעשה דא? לאמיך וויסן צו איך פארשטיי זיך, די מענטשן וואס גייען אריינקומען אין דיין לאנד whatever, גייען דיך ארויספושן ביז די גבול. ס'איז נישט, ניין, ס'איז נישט זיי, ס'איז אנשי בריתך, די מענטשן וואס מיט וועמען דו האסט א בונד. אה, כל אנשי בריתך. כל אנשי בריתך, זיי גייען דיך ארויסברענגען ביז די גבול. So, גבול קען מיינען די גרעניץ פון זייערע לאנד, but ס'קען אויך מיינען ביז הגבול, די Ukraine. Right. און אויב שטייט הגבול די Ukraine, איך ווייס נישט, דאס איך speculate, מען גייט געוואר ווערן אין א short amount of time וועט מען וויסן, but אויב שטייט the Ukraine, the גבול, און Russia באנוצט זיך מיט the Ukraine, איז קען זיין אפשר א סימן אז Russia גייט געווינען אין די end. Right. כ'ווייס נישט. אבער איך איך טייטש דאס שוין פאר טראמפ איז געווארן פרעזידענט זאג איך דאס שוין אז אמעריקא גייט abandon ען Ukraine און עס זעהן ווי איך זעה עס אין די פסוק. דאס איז איינע פון זיבן וועגן ווי מען קען ליינען די עד פסוק. הגבול שלוחך, דו רעדסט דא פון אדום, און נאכדעם jump סטו אריבער צו א אנדערע culture וואס איז Russia. ניין, Russia, Russia איז Europe, part פון אדום? Russia, יא ווארט, די גאנצע West, Russia איז א Christian country, Ukraine איז א Christian country, די גאנצע Europe איז Christian, אמעריקא איז Christian, קאנאדע איז Christian, ס'איז אלץ Christian, ס'איז אלץ די West. די ad גייט save ן אסאך געלט פאר כלל ישראל, און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. אויב האסטו א ביזנעס hire א full time overseas remote employee וואס גייט ארבעטן פאר דיך פאר נאר 7 דאלער א שעה אן קיין שום hidden fees. זיי ארבעטן אין דיין time zone, ס'גייט דיך save ן 80% פון payroll. Hiring for Less האט שוין געהאלפן companies hire ן customer service, bookkeepers, architects, photo editing, video editing, sales people און נאך. פארגעס נישט אז ס'איז נאר 7 דאלער א שעה וואס קומט אויס צו זיין נאר 82 דאלער א וואך פאר א full time overseas remote employee וואס ארבעט פאר דיך. זיי offer ן יעצט אויך ארבעטערס. פון Dominican Republic, זיי רעדן א גוטע ענגליש און ספאניש אין זייער אייגענע אפיס מיט supervisors, so contact היינט Hiring for Less וואס האלט ביי איבער 1200 צופרידענע customers אויף eight four five, six eight two, zero nine nine zero און זאג זיי אז Latest Talks האט דיך געשיקט. ער זאגט פאר Europe, ער זאגט פאר די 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 עכטע שלעכטע part פון פון אדום, די ones וואס האבן אונז אויסגערצח'ט פאר טויזענט יאר, די ones וואס האבן אונז כמעט אינגאנצן אויסגעמעקט דורך assimilation, די ones וואס זיי האבן געמאכט לעבן אזוי ביטער אז מ'האט נישט געהאט א choice, נישט געווען קיין options, מ'האט אונז געפייניגט פון אלע זייטן. so ער רעדט צו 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 Europe mostly, לויט ווי איך פארשטיי זאגט ער אזוי, עד הגבול שלחוך, ביז די גבול גייען זיי דיך משלח זיין, ווער? כל אנשי בריתך, כל אנשי בריתך, לויט ווי איך פארשטיי קען אדער מיינען NATO, ס'מיינט אלע די מיט וועם דו האסט א בונד, אדער ס'קען מיינען ווי אזוי הייסט אמעריקא? ארצות הברית, so אנשי הברית מיינט די מענטשן פון אמעריקא לכאורה, ס'קען זיין. so די אנשי בריתך גייען זיך גייען דיך ארויסלורען ביז די גרעניץ. so זעהט זיך אויס אמעריקא גייט גייט אנרייצן א fight צווישן Ukraine מיט Russia, און נאכדעם זיי גייען זיך צוריק ציען און זאגן okay goodbye שלום ישמעאל טו וואס דו ווילסט, I'm outta here. Wow, hello, איך בין אינגאנצן vulnerable, so יעצט מוזטו שיקן דיין soldiers, אדער שיקן צו דיין soldiers צו defend ן Ukraine, אדער שיק דיין soldiers צו די border פון Ukraine, because ווייסט אז any טאג Russia וועט איבערנעמען די גאנצע Ukraine, און נאכדעם זיי גייען ווייטער זעצן קיין פוילן אדער קיין פינלאנד אדער קיין ווער ווייסט ווי, so יעצט די גאנצע Western Europe מוז שיקן סאלדאטן צו defend ן יענע גאנצע border, דאס מאכט sense. מוזט נישט קענען די, מוזט נישט זיין א בקי אין די נייעס צו זען אז דא איז ווי זייער מעגליך אז אזוי ווי ס'שפילט זיך אויס. עד הגבול מיינט ביז די. It doesn't matter. No because אויב הגבול איז Ukraine, ס'מיינט ביז עד ועד בכלל, ביז אריין אין Ukraine וועלן זיי דיך אריינשלעפן. און השיחו, זיי גייען דיך distract ן, זיי גייען דיך mislead ן. So, יכלו לך כל אנשי, יכלו לך אנשי שלומך, די אנשי שלומך וועלן זיך מנצח זיין איבער דיך. יכלו לך, they'll get the better of you. די אנשי שלומך, ווער זענען די אנשי שלומך? די אנשי שלומך, זייער זייער קלאר קוקט עס אויס צו מיך, טייטש שלומך שלום, אנשי שלום, די מענטשן פון peace, די peace activists. ווער זענען די peace activists? די לינקע וואס האבן פיינט Western civilization, זיי ווילן חרוב מאכן Western civilization, so וואס זאגן זיי? זיי זאגן מוזט עפענען דיין borders און אריינברענגען אלע די migrants פון North Africa און די Middle East. וואס זאגן זיי? זיי זאגן, דיין police force קען נישט האבן, קען נישט האבן guns, קען נישט האבן קיין heavy weapons, משוגע? ניין, ביסט א fascist state, קענסט נישט. ניין, קענסט זיי נישט ארויסטרייבן, גייסט זיין א racist. די אנשי שלומך, די peace activists וואס האבן דיך אזוי פיינט, דיין אייגענע מענטשן וואס ווילן דיך חרוב מאכן, זיי גייען מאכן געזעצן וואס ס'וועט ס'וועט דיך אונטערברענגען, און דו וועסט זען ווי אזוי ס'ברענגט דיך אונטער און גייסט זיין powerless צו stop ן זיי. לחמך, די לחמך מענטשן, לחמך, so חזל זאגן לחמך איז א א class פון מענטשן, און ס'קען מיינען עטליכע זאכן, אדער ס'קען מיינען מענטשן וואס זיי זענען גרייט צו ארבעטן פאר שטיקלעך ברויט, אזוי ווי די די migrants וואס קומען וואשן דיין toilets. אדער ס'קען מיינען די סארט מענטשן וואס האט זיך אזוי פארעקלט פון זיי וואלסט נישט אפילו געזעצן אויף איין טיש עסן ברויט מיט זיי. אדער נאך א פשט איז לחמך. ס'אינטערעסאנט, ווייסט ווי אזוי קוקט אויס די flag פון Ukraine ווייסטו? Yellow און blue. פארוואס איז עס relevant? ווייל די flag פון Ukraine איז א אזא picture פון די הימל און א פעלד פון ווייץ, די געל איז א איז א endless פעלד פון ווייץ און די בלוי איז די endless הימל ווייל Ukraine האט משונה'דיגע amount פון ווייץ. So דאס איז זייערע nickname איז די bread basket פון Europe ווייל זיי provide ן פאר Europe רוב פון Europe 'ס ברויט. לחמך, די מענטשן פון די ברויט, ישימו מזור תחתיך, זיי גייען זיין אזוי ווי א parasite אריין אינעווייניג דיך, אדער זיי גייען זיין אזוי ווי א trap וואס גייט דיך וואס גייט דיך ארויסשלעפן. So ס'קען אדער מיינען די די. אמעריקע איז אויכעט לחמך. יא, but אמעריקע ס'איז זייער מעגליך אז אז אמעריקא'ס אז באשעפער האט מקבל געווען אמעריקא'ס תשובה ווייל שטייט נאר אז די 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 שלעכטע פעלקער פון עשיו גייען חרוב ווערן אבער די גוטע פעלקער פון עשיו וועלן גייען אפשר געשטראפט ווערן אבער ס'שטייט נישט אז זיי גייען אינגאנצן חרוב ווערן שטייט נאר די שלעכטע פעלקער פון עשיו גייען חרוב ווערן so ווער קען וויסן ווער ווער qualified אלס גוטע פעלקער איך ווייס נישט but כאטש אמעריקא האט געכאפט די פראבלעם מיט די migrants אפשר מיט גענוג צייט אז זיי גייען נישט אינגאנצן חרוב ווערן. So וואס מאכט אמעריקע נישט זיין לחמך ווען אמעריקע איז known פאר צו זיין א ווייצעדיגע פאלק? יא, ווען ס'שטייט לחמך ס'רעדט נישט וועגן אמעריקע, די nickname פון אמעריקע איז נישט די ווייץ פאלק, אבער די nickname פון Ukraine איז יא. כ'פארשטיי, זיי זענען נישט די איינציגסטע וואס האבן אויפן די pennies, אבער איך זאג אז לחמך אלס א group of people, Ukraine's אפיציעלע nickname איז די bread basket, דאס איז זייערע nickname, די גאנצע וועלט קען זיי אלס די פאלק פון די ברויט. אמעריקע האט נישט די nickname אלס די פאלק פון די ברויט. So, אבער איך זאג לחמך, any any וועג וויאזוי דו ווילסט עס טייטשן, שטימט מיט וואס גייט פאר, because אפאר story lines שפילן זיך אויס די same time. זאגט ער לחמך ישימו מזור תחתיך אין תבונה בו, אין תבונה בו אדער קענסט מיינען אז עסט כאפן וואס גייט פאר און גייסט זיך נישט קענען אן עצה געבן א וועג ארויס, אדער די מענטשן וואס גייען דיך איבערנעמען גייען זיין מענטשן וואס האבן נישט קיין תבונה, זיי האבן נישט קיין culture, די lowest of the low גייען חרוב מאכן דיינע cities, און דאס גייט זיין די די humiliation פון אדום, אז די קלוגסטע פאלק אין די history פון די גאנצע וועלט וועט ווערן אונטערגעברענגט ביי א אפאר groups פון ווילדע migrants, and that's it, און מען גייט זיי נישט קענען stop ן, זיי גייען אלץ חרוב מאכן. So explain מיך די המשך פון די פסוקים פאר א second. Okay. So אן די פסוקים, זאג מיך, געב מיך די dialogue וואס געשעט דא. כ'וועל דיך געבן די dialogue און נאכדעם און איך גיי צולייגן די נעקסטע צוויי פסוקים אן די ווערטער צו די dialogue. זאגט ער אדום האסט אנגעהויבן איז געווען א bunch of nobodies. פלוצלינג control סט די גרעסטע empire אין די וועלט רוים און די מיינסט אז ס'איז עפעס צוליב דיין כוחי ועוצם כוחך ועוצם ידך. זאגט ער but ס'וועט קומען א טאג ווען וועסט זיין אזויפיל מאל גרעסער עסט האבן אפילו bases צווישן די שטערן און דווקא דעמאלטס עט דיך דער באשעפער אינגאנצן חרוב מאכן, אראפברענגען און אינגאנצן צעשמעטערן. ווי אזוי? עסט אריינלאזן כל מיני גנבים און שודדי לילה און בוצרים אריין אין דיין קאנטרי אריין, און עסט זיך איינרעדן אז דו קענסט זיי האנדלן, גייסט זאגן okay זיי ווילן דאך גנב'נען אפאר זאכן, ווי שלעכט קען עס שוין זיין, איך בין די גרויסע powerful אדום, איך בין די West. און זיי גייען דיך אזוי שטארק חרוב מאכן, אז נישט נאר גייען זיי גייען אלץ חרוב מאכן, זיי גייען זוכן פאר וועגן וויאזוי זיך צו פארשעמען אפילו נאך ביסט אינגאנצן ביסט אינגאנצן אויסגעמעקט, אזוי thorough גייט גייסטו זיין חרוב. ווי אזוי? דיין אייגענע allies גייען דיך ארויסשלעפן ביז די גרעניץ, ס'מיינט גייסט שיקן דיין soldiers צו די גרעניץ, און while דיין soldiers זענען ביי די גרעניץ, די חברה וועלן קומען אריין פון אינעווייניג דיין קאנטרי, און זיי גייען אנהייבן חרוב מאכן, און נאכדעם גייט מען צוריק צו פסוק א', ווען ער זאגט אז זיי גייען זיך שיקן messages איינער די אנדערע, והוציאה בגוים שלח, זיי גייען זאגן אדום איז vulnerable, קומו ונקומה עליה למלחמה, יעצט זאל מען מלחמה האלטן און מען קען זיי אינגאנצן אויסמעקן. So ער זאגט ס'וועט קומען א טאג ווי די soldiers גייען זיין ארויס פון די קאנטרי, און די פאליציי לייט גייען נישט האבן קיין גרויסע weapons, you know אפאר וואכן צוריק ס'איז געווען אין סווידן ס'איז געווען איינער א עפעס א Christian וואס האט וואס האט געסטראשעט ער האט געוואלט פארברענען א קאראן אדער whatever, און געקומען ווילדע חברה מיט AK forty sevens אדער AR fifteens, כ'געדענק נישט גראד כ'מיין ס'איז געווען AR נעמען fifteens. פון guns. יא פון פון guns, און זיי האבן אים אזוי אראפגעשאסן אינמיטן גאס. די פאליציי אין סווידן האבן נישט קיין automatic weapons, די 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 army האט אבער די פאליציי האבן נישט, שטעל זיך פאר וואס געשעט ווען די די army איז ביי די border defend ן די border, וואס געשעט צו די גרויסע cities, די גרויסע cities אין Europe, אין Western Europe, מען רעדט דרייסיג פערציג אפילו זעכציג פערסענט some פון זיי זענען migrants, שטעל זיך פאר אפאר טויזענט חברה מיט automatic weapons מאכן א October seventh equivalent אינמיטן א capital city, אינמיטן פאריס חס ושלום שטעל זיך פאר, right? זיי קענען חרוב מאכן די גאנצע פאריס אין אפאר שעה. January six. January six but מיט automatic weapons but מענטשן וואס actually ווילן חרוב מאכן די קאנטרי זיי ווילן נישט געווינען אן election זיי ווילן אלץ חרוב מאכן ס'גייט זיי נישט אן זיי דארפן נישט זיי קענען לעבן אין tents אזוי ווי אין גאזא ס'גייט נישט אן מער פון זיי אבי חרוב צו מאכן. זיי זוכן plain צו דאס שוין זיי זוכן נישט עפעס אויפצוטון. Exactly. און דאס די מלבי"ם זאגט דאס גייט זיין ישמעאל, ישמעאל גייט זיין די ones וואס גייען חרוב מאכן אלע די cities אין אדום. So ישמעאל קומט אריין צו די אלע western cities און זיי נעמען איבער. יא, און אויף איין טאג זיי זאגן זאגן זיך אלע איינער די אנדערע. יעצט מאכט מען חרוב, and you know what, so one of two things גייט געשען, אדער גייען זיי דארפן, גייען זיי שיקן זייערע soldiers און מען גייט חרוב מאכן זייערע cities, אדער גייען זיי נישט שיקן זייערע soldiers און פוטין גייט גייט אנהויבן אנהייבן אייננעמען די גאנצע Europe. האסט נישט א טשו אין תבונה בו, עס נישט טרעפן א solution, וואס וועסט זיי ארויסווארפן? מען גייט דיך רופן א racist, קענסט נישט ארויסווארפן די migrants, און אה וואס גייסטו טון, גייסטו elect ן א conservative government? יעצט האסטו זיי געגעבן אן excuse וואס דו טוסט, און לאמיר זאגן דו זאגסט okay ווייסט איך קען איך לאז קיינעם נישט אריין אין מיין country, לאז זיי נישט אריין אין דיין country און גייסט שטארבן פון הונגער ווייל ענק האבן נישט קיין קינדער מער, so ווער צאלט אויס די pension? דיין גאנצע עלטערע generation גייט גייט שטארבן, so דו מוזט זיי אריינלאזן, מוזט האבן די יונגע חברה פון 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 די אנדערע countries כאטש אז זיי זאלן עפעס ארבעטן און עפעס צאלן taxes, so ס'איז נישט דא קיין solution דא. און זיי זיי כאפן, אסאך Europeans כאפן וואס גייט דא פאר, אבער זיי זיי ווי קען ווי קען זיי גיין אפילו? זיי אליין גייען נישט האבן קיין קינדער. זיי האבן שוין נישט, right. But דאס שטייט אין די פסוקים? ס' spell ט עס נישט אויס אבער ס'זאגט אין general terms. זאגט די בני יששכר, תדע שחכמת כל האומות היא מאדום, אדום גייט האבן א monopoly, קמ א. אדום גייט האבן א monopoly אויף אלע חכמה אין די וועלט, און ער זאגט אז so תדע. שחכמת כל האומות. היא מאדום שמקבלים חכמה מאדום ואדום כדין משפיע להם חכמות, אזוי ווי אדום גיבט אויס חכמות, ווילסט באקומען א education מוזט גיין צו די West. קענסט נישט באקומען די University פון בענגלאדעש law degree וועט דיך גארנישט אויפטון, פארשטייסט? So א יעדער גייט שיקן זייערע זייערע חברה, דובאי שיקט צו די West, China, ווער וויל האבן א גוטע education מוז אנקומען צו די West, יא? אלע די inventions אלץ אין די West. און זאגט ער ותדע זאלסטו אויך וויסן, כללות כל האומות נקרא הר. זיי זיין א coalition פון אלע פעלקער אין די וועלט און דאס וועט זיך אנרופן הר. הר. Now, פאר איך גיי ווייטער, וואס איז די גימטריא פון הר? הר, היי, פינף, רייש, 200. וויפיל וויפיל nation states, וויפיל members זענען דא אין די UN? 200. 193 states, צוויי non member state observers, דריי וואס פלעגן האבן וואס האבן מער נישט, total איז 200. At the moment. ניין ניין ניין, all together. So ס'איז 193, נאכדעם ס'איז דא Palestine איז א מיט מיט די Vatican זענען נישט state members, און נאכדעם ס'איז דא צוויי associations free associations, Cook Islands מיט עפעס א צווייטע island נעבן נעבן ניו זילאנד, און נאכדעם איז דא דריי וואס פלעגן האבן, דאס איז West Germany מיט טייוואן מיט South Vietnam, יא, so אלס איז צוזאמען 200. היי איז פינף, ס'איז דא די פינף veto power countries פון די Security Council. רעדט ספאניש. ס'מיינט, יא, ס'מיינט די די פינף countries אין די UN וואס האבן די עכטע power וואס זיי קענען מבטל זיין any גזירה, דאס איז אמעריקא, Russia, China, ענגלאנד מיט מיט פראנקרייך. So ס'איז. Two oh five. יא, so ס'איז 200 און ס'איז five. היי רייש, זאגט ער, היי רייש, זאגט ער אז די coalition פון אלע פעלקער גייט זיך אנרופן הר. So ווען שטייט הר עשיו, ס'מיינט די coalition פון עשיו, די UN. So ווען שטייט ועלה מושיע מהציון לשפוט את הר עשיו, אויף וועמען רעדט מען? די UN. די UN, יא. יא. So, זאגט ער, פארוואס? בגימטריא אדום, בבל. אדום, בבל, יוון און מדי. So, so זאגט ער, ער זאגט אביסל שפעטער. ער זאגט נאר פיר countries. But, okay, so זאגט ער אביסל שפעטער אז ווען אדום באקומט זייערע זייערע מפלה, גייט באשעפער אויך דארף גייט אויך דן זיין צוזאמען מיט זיי בבל, יוון און מדי, מדי פרס ומדי. די אנדערע פעלקער וואס האבן וואס האבן אונז געהאלטן אין גלות. So ס'וועט זיין א coalition פון אלע פעלקער אין די גאנצע וועלט אזוי אז די פיר פעלקער זאלן זיין צוזאמען אין א coalition ווייל otherwise ווי קומט בבל צו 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 די West? So זיי אלע מוזן ווערן געדן גע'משפט'ט די זעלבע צייט. און ווער איז די פארקערטע פון אדום? ניין זיי זענען, so China איז אויך part of, but ער זאגט אז ס'גייט זיין א coalition פון אלע countries אין די וועלט, זיי גייען אלע מוזן צוקומען צו אדום אזוי אז אדום זאל האבן א סיבה צו זיין אין א coalition מיט בבל, יוון און מדי, אויב די גאנצע וועלט איז אין א coalition then no matter וואס וואס געשעהט אויף א geopolitical sense. זיי וועלן אלע זיין צוזאמען אין איין coalition, און אזוי די אייבערשטער גייט קענען ברענגען די גאנצע UN אויף דין תורה at the same time. אבער ס'איז אינטערעסאנט אז ער האט ער האט געזען 200 יאר צוריק אז אדום גייט האבן אלע די technology און אויך אז ס'גייט זיין די UN וואס הר היי רייש 205. Wow. So וואס איז געווען at the time בשעת ער געלעבט ווייסטו? Napoleon. Napoleon. יא. דעמאלטס איז נאכנישט געווען קיין coalition. ניין, ס'איז נישט געווען א coalition פון אלע פעלקער אין די וועלט, ניין, מ'האט נישט געקענט communicate ן איבער די וועלט, נישט געווען גארנישט, ניין, no way. So זאגט ער אז הלא ביום ההוא נאם השם, איין טאג ס'וועט אנקומען א טאג, ואבדתי חכמים מאדום ותבונים מהר עשו, עסט ארומקוקן אדום און עסט זען אז פלוצלינג וואו זענען אלע די חכמים? עס זעהן א דזשאו ביידען, עס זעהן א קאמאלא העריס, עס זעהן א טים וואלץ, א דאנעלד טראמפ, א אילאן מאסק, עס זעהן משוגעים איינס נאך אן אנדערע, each מיט זייערע אייגענע flavor, חכמים. ואבדתי חכמים מאדום, ס'וועט פארלוירן גיין אלע די חכמים פון אדום. So, אדער ס'מיינט טאקע אז די leaders פון אדום זענען עפעס funny חברה, זיי זענען נישט עפעס you know like די smartest people, as much as a genius as אילאן מאסק איז, למעשה גערעדט איז א משוגענער. ער איז א משוגענער. But ער רעדט נישט דא וועגן זיין personality, ער רעדט דא פון חכמים. חכמים, so די די classic חכמים, די חברה מיט די מיט די שיינע suits מיט די ties וואס רעדן אזא גראדע גלאטע ענגליש מיט you know whatever, די די experts, פארשטייסט? די דאקטער פאוטשי'ס וחביריו, פלוצלינג זיי גייען מער נישט האבן קיין שום שליטה, און ותבונים מהר עשו און פלוצלינג אלע די institutions פון הר עשו, הר עשו מיינט די גאנצע coalition פון עשו, די גאנצע coalition פון די West, פלוצלינג זיי גייען אלע פארלירן זייערע credibility, ס'וועט נישט ארויסקומען קיין וויסנשאפט anymore, מען גייט נישט, you know, קומט א קאוויד, מען טוט אן א מאסק, מען טוט אויס א מאסק, דארפסט האבן די סארט מאסק, דארפסט האבן צוויי, אבער נאר ווען דו ביסט indoors, אבער אויך ווען ביסט outdoors, חוץ אויב ס'איז א BLM protest דען מוזט נישט טראגן קיין מאסק אין ערגעץ נישט. פארשטייסט וואס איך זאג? Like, פלוצלינג ס'איז נישט דא קיין קלוגע מענטשן וואס האבן solutions anymore. איך טראכט א טראפ אנדערש, איך, די חכמים פון אדום זיי גייען האבן focus, but זיי גייען דיך נישט זאגן די research וואס זיי האבן באקומען, און זיי גייען דיך זאגן אז זאלסט נעמען די און די pill פאר די און די זאך, זאלסט נעמען די און די די און די situation פאר, לאמיר זאגן מען ווייסט ווי אזוי מען האלט יענע מעשה, זיי גייען דיך נישט ווילן ווייל עס איז דא big pharma, און זיי ווילן מאכן געלט, so זיי גייען. זיי גייען באהאלטן די אלע זאכן. Listen, ס'שטימט, right? כאפסט וואס איך זאג אבער. איך כאפ וואס דו זאגסט, יא, sure. So זיי גייען, זיי ווייסן פונקטליך וואס גייט פאר. נישט נאר יענץ, products וואס מען מאכט היינט, מען מאכט garbage אז זאלסט קומען נאכאמאל קויפן, right? Exactly. איך פארשטיי, איך פארשטיי וואס דו זאגסט. איך זאג אז מען קען ליינען איין פסוק אויף multiple וועגן. א הונדרעט יאר צוריק וואלטן מענטשן עס נישט פארשטאנען, אבער היינט מ'קען עס פארשטיין פון אזויפיל וועגן ווייל ס'שפילט זיך אויס אויף multiple wavelengths concurrently די זעלבע צייט. Right. So, פסוק ט', וחטאו גבוריך תימן. So now לאמיר צוריק גיין צו די מעשה מיט די border פון אוקריין, יא? תימן מיינט יעמען, אבער חזל דא טייטשן עס תימן מיינט south. תימן אסאך מאל קען מיינען south אדער עס קען מיינען יעמען אדער עס קען מיינען עשיו whatever. So רשי זאגט אז אז זיי גייען אנטלויפן אז זיי גייען panic ן און זיי גייען אנטלויפן south. So so די די soldiers גייסט ארויס גייסט שיקן דיין soldiers צו די border און פלוצלינג גייט מען חרוב מאכן דיין capital cities. וואס גייען דיין soldiers יעצט טון? זיי גייען ווערן אויסגעשפילט מען שטייט מיט די געווער אינמיטן ערגעץ נישט און האסט נישט communication מיט דיין מיט דיין commander anymore, אלס ווערט אראפגעהאקט, וואס טוסטו? הייבסט אן לויפן, ווי גייסטו לויפן? קענסט נישט לויפן צו די east ווייל דארט איז Russia, קענסט נישט לויפן צו די north ווייל דארט איז די Arctic, קענסט נישט לויפן צו די west ווייל דארט איז די Atlantic, איז די איינציגסטע פלאץ קענסט לויפן איז south. און ווי איז south? אין south איז די Mediterranean. So די Mediterranean איז א איז די טייך צווישן Europe מיט אפריקע, so גייסט לויפן south צו כאפן אויף א שיף צו די Mediterranean, אבער נאכדעם ווי וועסטו גיין? עסט נישט האבן ווי צו גיין, זאגט רשי אז אז גייסט panic ן און גייסט אנהייבן לויפן צו ארץ ישמעאל, גייסט אנהויבן לויפן צו ארץ ישמעאל, אבער גייסט נישט קענען אריין דארט ווייל זיי וועלן דיך אויסהרג'נען. למען יכרת איש מהר עשיו מקטל, כדי אז א יעדע לעצטע מענטש פון הר עשיו זאל זאל אויסגע'שחט'ן ווערן. זאגט ער אז ס'גייט זיין א ריזיגע massacre אלע די סאלדאטן פון עשיו. וועלן אנטלויפן south און זיי וועלן אלע אויסגעהארגעט ווערן אין די process. און די ווארט וואס ער נוצט דא וחטי גיבוריך תימן, און די חוטים די גיבורים פון תימן, ס'איז א רמז דא, און מ'קען עס פארשטיין אויף אן אנדערע וועג אויך, אז די די חוטי'ס גיבורים פון תימן גייען ווארפן אזא פחד אויף דיך, אז וועסט אנטלויפן ווייל וועסט מורא האבן אז זיי וועלן דיך אויסהרג'נען, אדער וועסט מורא האבן אז דו וועסט זיי אויסהרג'נען און גייסט האבן שלעכטע PR. so מקטל, so some some מפרשים זאגן אז וועסט ווערן massacred, און אנדערע זאגן אז עסט מורא האבן אז מען גייט דיך באשולדיגן פון א massacre און צוליב דעם צוליב דעם עסטו אנטלויפן. so מ'האט געזען ס'איז געווען ס'איז געווען so so לאמיך אויספירן, so ס'איז געווען fights צווישן די western coalition מיט די הוטיס פון יעמען, די טעראר group וואס איז אין טשארדזש פון most of יעמען, און אונטער דזשאו ביידען, און א יעדע מאל ס'האט זיך אנגעהויבן fight ן האט מען געזאגט okay חברה אנטלויפטס engage נישט מיט זיי. ווער זאל אנטלויפן? די west, אמעריקא מיט אנדערע מיט עטליכע European countries, ווייל די די הוטיס, ס'דא די סועז קאנאל פארט אריין צו קענען גיין פון Europe קיין קיין Asia, אדער מוזטו ארום פארן אין גאנץ אפריקא, נעמט דיך צוויי וואכן מיט א שיף, אדער קענסטו אדורך cut ן די סועז קאנאל, אראפגיין דארט ביי די peninsula פון יעמען, און ס'איז א ריזיגע shortcut אנצוקומען קיין Asia אזוי. so די די טעראריסטס דארט, זיי שטייען ביי די beach, און פארט אדורך א שיף אדער שיסן זיי עס אדער נעמען זיי עס hostage, so די west האט געשיקט שיפן צו צו פראבירן צו stop ן זיי, but as soon as אז די הוטיס האבן אנגעהויבן שיסן אויף די שיפן, instead פון אינגאנצן צעשמעטערן די הוטיס, האבן זיי געזאגט ווייסט וואס, מען ציט צוריק און finished. so זאג איך. דאס דאס איז געשען יעצט? דאס איז שוין געשען יא, דאס איז געשען אונטער ביידען פאר דריי יאר. אה okay. יא, צוויי יאר. but. so די process האלט אין איין געשען. יא, זאג איך אז ס'שפילט זיך אויס אויף אפאר אויף אפאר וועגן at the same time, און די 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 פסוקים קען מען טייטשן אויף multiple וועגן. okay. so, ס'שטייט אז אדום גייט אינגאנצן אויסגעמעקט ווערן. די שלעכטקייט פון אדום גייט אויסגעמעקט ווערן. אבער פארוואס? וואס האט אדום האבן געהאט געטון אזוי שלעכט אז באשעפער גייט זאגן that's it, פון היינט אן מעק איך דיך אינגאנצן אויס? פסוק י' מחמת אחיך יעקב, צוליב די חמס אנטקעגן דיין ברודער יעקב, תכסך בושה וועסט ווערן אינגאנצן צוגעדעקט מיט בושה, ונכרתה לעולם און וועסט ווערן אפגעהאקט פאר אייביג. מחמת אחיך יעקב, וואס מיינט חמס? so קוקסט אין רשי שטייט בשביל חמס שעשית ליעקב, צוליב די חמס וואס דו האסט געטון פאר יעקב. now שטייט אסאך אין די תורה שטייט מלאה הארץ חמס. רויב. רויב. אבער געב א קוק אויף תרגום, תרגום יונתן שטייט נישט רויב, ער שטייט חמס, פסוק י', מחטוף, וואס איז חטוף? חטוף מיינט hostages. חטופי עזה, די hostages פון עזה. זאגט ער עס גייט זיין א חמס אנטקעגן די אידן מיט hostages. און צוליב די west's role אין דער חמס אנטקעגן די אידן, גייען זיי ווערן אינגאנצן humiliated און זיי גייען ווערן אפגעהאקט פאר אייביג. וואס מיינט humiliated? וואס מיינט בושה? כ'וועל דיר זאגן וואס מיינט בושה. ווייסט ווער איז געווען די most embarrassed person אין די history פון די גאנצע וועלט? שטעל זיך פאר איינער אויף די וועג צו שול, ער tripped אויף די curb און ער גיבט א פאל אראפ אינמיטן גאס. ס'בושות! אכצן מענטשן האבן אים געזען, ס'בושות! פאר זיין גאנצע לעבן מענטשן גייען געדענקען אז ער האט איינמאל אראפגעפאלן פון א curb. שרעקליך, right? נעבעך, right? okay. but וואס איז וואס איז א גרעסערע בושה פון יענץ? שטעל זיך פאר איינער פאלט אראפ אויפן curb און די גאנצע וועלט, אנשים נשים וטף יעדער מענטש אין די וועלט זעהט עס. ס'איז אסאך ערגער right? but imagine אז ס'איז נישט איינער פאלט אראפ פון די curb, ס'איז איינער suffer ט ninety minutes non stop בזיונות אין front פון די גאנצע וועלט at די most sensitive צייט פון זיין לעבן און פון world history. און ווער דאס געווען? דזשאו ביידען ביי זיין debate מיט טראמפ. די גאנצע וועלט האט געוואטשט ווי ער קאלעכט, און ער האט געזען ווי ער קאלעכט אין front פון זיינע אייגענע אויגן. און ער פראבירט צו זאגן איין ווארט און ס'קומט ארויס אן אנדערע ווארט. און ער קוקט אזוי confused, ער ווייסט נישט, כ'האב געזאגט we finally beat Medicaid, כ'האב געמיינט צו זאגן we finally beat Big Pharma, כ'האב געהאט די ווארט אויף מיין מויל, ווי אזוי האב איך געזאגט Medicaid, איך פארשטיי אליין נישט ווי אזוי איז עס געשען. Look, if we finally beat Medicare. By the way, דזשאו ביידען איז געווען יענע, דאס איז נישט א political statement, objectively speaking, דזשאו ביידען איז געווען די גרעסטע funder פון כאמאס, ער האט געגעבן איבער א ביליאן דאלער פאר כאמאס אין די ערשטע דריי יאר פון, די ערשטע צוויי און א האלב יאר פון זיין presidency, און נאכדעם נאך October seventh האט ער שוין געגעבן נאך א ביליאן דאלער, נישט כאמאס officially, ער האט געגעבן צו אונרא. וואס איז אונרא? אונרא איז די די UN agency וואס זיי פיטערן אלע די געלט צו כאמאס און און זיי טיטשן די די קינדער דארט אין גאזא צו זיין suicide bombers און whatever but זיי האלטן זיך א UN you know organization so זיי האבן credibility so מען גיבט humanitarian aid אבער כאמאס גנב'עט די humanitarian aid און פארקויפט עס אויף די market so אלע געלט וואס זי האט donated איז געגאנגען גראד צו כאמאס. Right? און זיי זענען די government so זיי נעמען twenty five percent פון אלע די aid right off the get go פאר זיי פארקויפן זיי נעמען twenty five percent פון אלע געלט וואס אמעריקא שיקט. אמעריקא האט געשיקט צוויי ביליאן דאלער, א האלבע ביליאן גראד פאר כאמאס אין די bank account. אין Europe אויך. אמעריקא און Europe, אדום, זענען געווען די צוויי גרעסטע funders פון כאמאס. אפילו די אראבישע countries, קאטאר למשל, זיי האבן investments אין גאזא but זיי זענען נישט stupid, זיי זיי שיסן נישט געלט, זיי בויען דארט money laundering schemes צו קענען כאפן די געלט פון אמעריקא, so זיי בויען זיך א. אנקומען צו די וואס ער נעמט א האלבע ביליאן דארף איך. וויל ער אויך כאפן אביסל, so זיי בויען זיך hospitals מיט מיט universities, but זיי donate ן נישט געלט פאר פאר גאזא, זיי כאפן געלט אויך, but די גאנצע West, די גאנצע כאמאס איז געווארן funded ביי די West. און so וואס איז די punishment תכסך בושה עס ווערן צוגעדעקט אין בושה און נאך די debate א יעדע פאר טעג איז ארויסגעקומען נאך בזיונות און נאך בזיונות ביז זיין vice president האט אים געגעבן א שטעך אין די back מען האט אים געסטאפט אין די basement מיט קאוויד צוגעגאנגען מיט זיין phone ארויסגעטוויט אז ער resign ט און נאכדעם זיי האבן אים געצווינגען ארויסצוקומען מיט א שמייכל און צו support ן קאמאלא העריס פארשטייסט? די גרעסטע בושה וואס מען קען זיך פארשטעלן ונחרטה לעולם ונחרטה מיינט וועסט ווערן אפגעהאקט פאר אייביג ס'איז די לשון וואס שמואל הנביא האט גענוצט ביי שאול, געזאגט אז וועסט פארלירן דיין מלוכה, עס וועט עס וועט ווערן אפגעשניטן פון דיך, און so, און נאכדעם דזשאו ביידען האט פארלוירן זיין זיין power, זיין גאנצע party האט פארלוירן אלץ. לעולם מיינט forever. Forever. Democratic Party איז. גייט קיינמאל נישט מער צוריק מיט די power לפי דאס, יא. Wow. נישט אין די manifestation, listen, זאגסט wow, לאמיר זעהן וואס גייט געשעהן די נעקסטע פאר וואכן. ניין איך רעד איך רעד די וועג וויאזוי די. טראכט אין צען יאר פון יעצט, טראכט וואס גייט זיין אין אין אפאר וואכן אפאר חדשים please. אין די אין די context איז interesting צו זעהן ווי ער emphasize ט אויף די לעולם, like דאס איז נישט עפעס וואס איז like ס'געשעהט און ס'קען נאכאמאל געשעהן דאס once it happens it's final it's over but דאס איז און דאס וואס געשעהט יעצט אין די context יא איז אז אילאן מאסק קומט אריין מיט טראמפ און מען ווישט אראפ די גאנצע דאס און די אמת קומט ארויס און דא האסטו דאס איז די בושות דאס איז קומט מער בושות אלע דיין secrets ווערן exposed צו די public exactly but דאס איז נאר אלס דאס איז פארשפייז because די עכטע תכסך בושה וועט זיין אז די mighty West at the peak פון civilization וועט ווערן destroyed ביי די migrants וואס זיי האבן אליין אריינגעלאזט ווען זיי האבן געכאפט אז אז וואס לאזטו זיי אריין און זיי גייען נישט האבן א choice און ס'גייט זיין דאס גייט זיין די עכטע humiliation ונחרטה לעולם און די West גייט אינגאנצן ווערן destroyed forever. By the way, ער רעדט נישט וועגן ישמעאל, ער רעדט נאר וועגן די West, ס'איז נישט אז ישמעאל וועט זיין, ער וועט האבן עפעס א עפעס א א שיינע future. ס'איז דא אנדערע נביאים וואס רעדן וועגן וואס גייט געשען צו צו די צו די אראבישע לענדער ארום ארץ ישראל למשל באחרית הימים. So so פרעגט פרעגט אדום, וואו? מיך? וואס? ס'איז געווען כאמאס! קוקסטו מיך אן? ס'איז געווען מיין LLC סך הכל! ס'איז געווען אונטער מיין ווייב'ס נאמען! Plausible deniability! איך בין friends מיט יעקב און מיכן זענען allies! Judeo-Christian values! Right? אונז גיבן grants פאר פאר אידישע institutions, וואס? קוקסט מיך אן? זאגט די בני יששכר ואמר תכסך בושה קמ ג, זאגט ער כי זה דרכם של בני אדום, אזוי פירן זיי זיך אלעמאל אויף, מתנהגים בערמה, זיי ארבעטן מיט אזא פאלשקייט, כאילו החמאס שעושים לישראל אינו מהם, וואס די ט. אבל היא הכל בעצתם, אבער עכט they're behind all of it. און ער זאגט, און אזוי זאגט חזל איז געשען ביי די חורבן די ערשטע בית המקדש און די חורבן פון די צווייטע בית המקדש, ביי די ערשטע בית המקדש האבן זיי געזאגט וואס? ס'האט נישט מיט מיך, ס'איז בבל. יא, but ווער האט געוויזן בבל די secret entrances אריין אין ירושלים? מיך? כ'האב גארנישט געטון, כ'האב מיך געקראצט, כ'האב מיך כ'האב געהאט א scratch, און נאכדעם ער ער האט געטראפן א secret entrance פונקט בצופאל but ס'איז נישט, כ'האב נישט, כ'האב גארנישט געזאגט. וואס? האסט אים געוויזן ווי אריינצוגיין אין די city? ניין, כ'האב געהאט אזא אזא twitch, כ'האב אים גארנישט געוויזן, you know. אזוי ווי טראמפ מאכט אזוי מיט די הענט, אה! יו נאו, כ'האב גארנישט, right? און אזוי ביי די צווייטע בית המקדש האבן געזאגט, וואט מיך? נעה ס'איז געווען רוים! איך הייס אדום! רוים האט חרוב געמאכט! קוקטס מיך אן! זאגט ער, אזוי behave ן זיי אלעמאל. און ער זאגט עפעס עפעס אינטערעסאנט, און ער זאגט, ולכאורה, jump אפאר lines, לכאורה אינו ניכר שאצאו מהם, ס'איז נישט obvious עכט אז אדום איז די ones behind די גאנצע כאמאס, און מ'זאגט וואס, ס'איז ישמעאל, יעדער ווייסט ווער כאמאס איז, אללאהו אקבאר, come on, ווער וואלט עס confused מיט אדום? זאגט ער, אבל לעתיד יתגלה קלונם ברבים, זיי גייען ווערן publicly exposed, און מען ווייסט די גרעסטע funders פון כאמאס איז געווען די West, און יעצט ס'קומט ארויס מער און מער מיט טראמפ און מאסק זיי זיי ברענגען ארויס די די documents, און by the way ווען ווען ביידען during די ביידען presidency especially איינמאל כ'האב אנגעהויבן לערנען עובדיה כ'האב געזען די בני יששכר like א יעדע צווייטע מאל כ'האב זיי געפרעגט א question כ'האב געפרעגט א question וואס האט געהאט צו טון מיט דעם טאקע. זיי צו לייגן אויף די record. פארוואס שיקסטו געלט פאר אונרא? דו ווייסט אז די געלט קומט אן פאר כאמאס, פארוואס שיקסטו זיי געלט? ס'איז humanitarian aid, listen, הער זיך צו, כ'ווייס some געלט, but come on, I mean, you know, מ'קען נישט, מענטשן גייען starve ן אויב מ'גיבט נישט די געלט. זיי האבן געזאגט, איך פארשטיי וואס גייט פאר, but כ'בין stuck, וואס קען איך טון? so דו האסט אויסגענוצט די ווייט האוז צו זיין part פון די history פון עובדיה? listen, if it works it works. כ'האב ליב וויאזוי דו לייגסט דיך אריין אין די character פון טון דיינע השתדלות דא. כ'האב געזאגט ס'איז א גוטע idea, פארוואס זאל איך, וואס עפעס בעסער האב איך וואס צו פרעגן אויב נישט דאס? דו האסט געדארפט אויספירן די שליחות ביסטו יעצט אנגעקומען. וואלט איך קיינמאל נישט געבוירן געווארן, וואלט גארנישט געהאט מאסק און טראמפ whatever, זיי וואלטן געטראפן זיי טרעפן אן מיך, but כ'האב געזאגט איך האב געמאכט מיין אייגענע השתדלות, that's it. וואס האט עובדיה שוין אויפגעטון אין terms פון דיין journalism און די איינציגסטע מענטשן וואס איך האב discussed עובדיה מיט זענען היימישע אידן. מענטשן פרעגן מיך, ני ני, גיי זאג טראמפ, ווייז אים וואס שטייט. טראמפ דארף נישט זען וואס שטייט, ער האט א לב שרים ומלכים direct connection, ער דארף נישט אז זיי זאלן ווייזן, ער וועט נישט האבן די attention span, ער וועט עס נישט פארשטיין, און ס'איז נישט מיין פלאץ אים דאס צו זאגן. די איינציגסטע מענטשן וואס איך לערן דאס מיט זענען מענטשן וואס איך וואלט געלערנט תורה מיט, so אבער ווי אזוי עס האט מיך, ווי אזוי עס influence ט מיין דזשאב, דאס איז איינע פון די זאכן, אז איך זוך אין, נישט נאר עובדיה דווקא anymore, but but איך זוך אין נביא, איך זע וואס איז עפעס וואס וואלט וואס וואלט געשטימט אז מען זאל זיי אזוי push ן אזוי force ן אויף די record אדער whatever, יא whatever ווי שפילט, because again ס'איז גוטע questions פארוואס גיבסטו געלט פאר אונרא, ווייסט ווי די געלט קומט אן, פארוואס שיקסטו זיי די געלט? ס'איז עפעס וואס זיי זאלן נישט קענען זאגן ניין כ'האב נישט געכאפט טאקע, ניין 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 האסט געכאפט, אברהם יעקב האט דיך געפרעגט וועגן דעם און האסט זיך האסט זיך פראבירט אזוי ארויסצודרייען אזוי מיט אזא cute you know spin but האסט געוואוסט וואס ער פרעגט דיך און האסט האסט אים געענטפערט אז האסט acknowledged אז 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 טאקע ס'איז נישט פשוט so. so דו האסט נישט קיינעם אין די ווייט האוז וועם דו האסט discussed די זאכן you know וואס ס'גייט זיין אדער וואס ס'קען זיין וואס די פסוקים דאס? כ'לערן נישט תורה מיט. כ'האב געזען אז דו האסט דארט עובדיה און דו רעדסט און דו טוסט און דו מאכסט so. ס'אינפלוענסט מיך אבער ס'איז ס'איז נישט מיין שליחות זיי צו אויסלערנען ברטנורא, פארשטייסט? און אפילו אויב איך פראביר עס וועט נישט ארבעטן, דאס איז נישט די point, ס'איז נישט די point פון די נבואה. so דו ביסט סתם. זיי קענען עס טרעפן אויף די אינטערנעט אויב זיי וואלטן געוואלט, ס'איז נישט מיין דזשאב זיי אויסצולערנען. right, so דאס האב איך געוואלט clarify ען. okay, כאמאס, אחיטוב, אבער ווער זאגט אז ס'מיינט טאקע October seventh? כאמאס, right? כאמאס רויבעריי, okay so אפשר מיינט עס טאקע, אפשר מיינט מען געכאפט קינדער די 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 whatever די טשורטש האט געכאפט קינדער whatever, ווער זאגט אז ס'דווקא מיינט אונזערע כאמאס? okay? so געב א קוק אויף די story line ווי ס'שפילט זיך אויס. so פרעגט, so זאגט ער because of כאמאס עסט האבן דיין מפלה. זאגט אדום, nice try, וואס האט מיט מיר כאמאס? זאגט דער נביא, ביום עמדך מנגד, יענע טאג וואס דו האסט זיך געשטעלט אנטקעגן די אידן, ווייסט אז אויף October seventh האט זיך שוין אנגעהויבן די protests אין אלע די גרויסע western cities against against ארץ ישראל, פאר ארץ ישראל האט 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 אפילו like אויסגעפיגערט וואס געשעט, ס'איז שוין געווען protests all over the west אנטקעגן די אידן, אויף יענע זעלבע טאג. October seven? אויף October seventh איז שוין געווען protests. ס'איז געווען יום טוב so כ'האב נישט מיטגעהאלטן. צוריק וואס איז געווען די נייעס נעכטן? און ס'איז געווען, אלע די major cities האבן שוין געהאט טויזענטער מענטשן ארויסגעקומען אין די גאסן צו באשמוצן. איזראעל פאר genocide און צו demand ן אז אז די אז חאמאס זאל באקומען א state. און ס'איז שוין געווען יענע טאג, יענע זעלבע טאג, אלעס געווען coordinated. זאגט ער ביום עמדך מנגד אויף יענע טאג וואס ער האט זיך געשטעלט אנטקעגן זיי. וואס? מיך? טאג? וואו? ביום. ביום שבו זרים חילו, אויף די טאג וואס זרים, פרעמדע, האבן געפאנגען זיינע מענטשן. חילו קען מיינען סאלדאטן, חילו קען אויך מיינען א א זאמלונג פון מענטשן. און חילו קען אויך מיינען זיין possessions, און אלע דריי זענען טאקע געשען. מען האט געקידנעפט soldiers, מען האט געקידנעפט מענטשן אין groups, און מען האט אויך גע'גנב'עט bicycles און whatever מען האט, און האמערס און whatever מען האט געקענט כאפן. יא. ונכרים באו שעריו, און נכרים האבן אראפגעבראכן זיינע טויערן. ועל ירושלים ידעו גורל, און זיי האבן געמאכט א gamble אז זיי גייען באפרייען ירושלים. אויף יענע טאג, גם אתה כאחד מהם, אויף יענע טאג די באשעפער האט שוין געזען אז דו טאקע ביסט אויף זייערע זייט, אז דו ביסט אויף די זייט וואס זאל חרוב מאכן די אידישע פאלק. so דו האסט דא ועל ירושלים ידעו גורל, וואס מיינט? ידעו גורל, so המן האט געמאכט א גורל, okay, גורל קען מיינען א lottery, און גורל קען אויך מיינען א gamble, א gamble איז ווען נעמסט א משוגענע risk אויף עפעס, זאגסט ווייסט וואס כ'ווארף אלע מיין כ'ווארף אלע מיין טשיפס אריין אויף די אויף די אויף די bet, וואס gamble סטו אוועק אלץ אויף איין ש, נא כ'האב א גוטע feeling וועגן דעם. so זיי האבן געטון א gamble אויף ירושלים, זיי האבן געזאגט מ'גייט אדורכברעכן די די ווענט מיט מיט 6000 חברה, מ'גייט אנהויבן לויפן און שיסן, און אונז גייען זיך רופן די אל-אקסא flood, מ'גייט באפרייען אל-אקסא mosque אין ירושלים. דאס איז געווען זייערע goal. okay. so, זאגט אז. ס'איז נישט געשען. וואס א. ניין דאס איז געווען זיי. זיי האבן געפעילט, but דאס איז געווען, זיי האבן געמאכט א gamble צו באפרייען ירושלים, און די gamble האט נישט succeeded. אה, דאס זאגסטו אז but אויף יענע טאג, ביום, ביום, אויף יענע טאג, זיי, זיי האבן זיך, וואס איז געווען די נאמען פון די operation? אל אקסא flood מיינט די flood וואס באפרייט אל אקסא. אל אקסא איז די נאמען פון די mosque אויף הר הבית. אה okay. פארשטייסט? so זעהסט ס'איז געווען, זייערע גאול איז געווען צו באפרייען ירושלים. ס'איז געווען א א א crazy gamble אז זיי שיקן אפאר טויזנט מענטשן מיט מיט pickup trucks און motorcycles און guns און מ'גייט פראבירן צו באפרייען ירושלים פון איינס פון די most powerful armies אין די וועלט און מ'גייט זיי כאפן ביי surprise און אפשר גייט יו נאו גייט אללה אונז געבן success. so אויף יענע טאג, און by the way וויפיל events אין world history ווערט דערקענט אלס א טאג אן event פון איין טאג, א איין טאגעדיגע event? די חורבן בית המקדש איז געווען א איין טאג event, ס'איז remembered אלס א איין טאג event, nine eleven איז remembered אלס א איין טאג event, October seventh, ס'איז נישט דא אסאך events אין history וואס האט די גאנצע זאך האט נאר געדויערט איין טאג to the point אז מען געדענקט עס נאר אלס די one day event. October seventh איז א טאג וואס מען געדענקט אלס די one day event. זאגט ער ביום אויף יענע טאג, וועלכע טאג? די טאג וואס די יענע טאג. וואס ווערט אנגערופן אויף די יום. יא, exactly. so נאכדעם גיבט ער א bunch of warnings וואס אדום זאל נישט טון, ווי אזוי זיי זאלן זיך נישט אויפפירן נאך October seventh. ער זאגט אל תרא ביום מחיך וביום נכרו, זאלסט אים נישט אנקוקן אויף די טאג וואס וואס מען רייסט אים ארויס זיין זיין צו וועם מענטשן. רעדט ער? ער רעדט צו אדום, ער זאגט אדום קוק נישט אן די אידן, קוק זיי נישט אן, קוק נישט וואס זיי טוען, קוק אוועק פון זיי. אל תשמח לבני יהודה ביום אבדם, פריי זיך נישט ווען יהודה פארלירט זיין מענטשן. אל תגדל פיך ביום צרה, עפן נישט דיין מויל אנטקעגן זיי. אל תבוא בשער עמי, שער, וואס מיינט שער? שער קען מיינען טויער, שער קען אויך מיינען judiciary, די courts. ביי בן סורר ומורה שטייט ברענג אים צו די שער, מיינט נישט צו די gates, ס'מיינט ברענג אים צו בית דין. שער עמי, די courts פון די nations. אל תבוא בשער עמי ביום אידם, ברענג זיי נישט צו די court פון nations אויף דער טאג פון אומגליק. אל תרע גם אתה ברעתו ביום אידו, כאפ זיך נישט מיט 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 די שלעכטסקייט אויף דער טאג פון אומגליק, אל תלשכנו בחילו, ס'מיינט stretch נישט דיין האנט אנטקעגן זייערע possessions, boycott זיי נישט, sanction זיי נישט. ביום אידו, וואס מיינט ביום אידו? ביום אידו אויף די טאג פון אומגליק. ער זאגט, ס'איז אדום, אדום, ברענג נישט די אידן צו court נאך דער October seventh. stay out of it. קוק נישט, רעד נישט, ברענג זיי נישט צו court, אבער מען זעט אלץ דאס האבן זיי violated, like right away, זיי האבן אלץ violated די West. און אויב דו קוקסט אויף די תרגום, די תרגום זאגט, ווען די נביא זאגט דו זאלסט נישט, די תרגום זאגט און דו וועסט יא, אדער וויבאלד דו וועסט, ער זאגט ס'איז א done deal. גייסט זיי נישט פאלגן anyway, so ווילסט איך זאל ארום גיין אין די ווייט האוז און זאגן א נבואה פאר זיי וואס די נביא אליין זאגט אז זיי גייען anyway נישט אויסהערן, ס'איז נישט מיין דזשאב, come on. Right? ער זאגט אל תעמוד על הפרק להכרית את פליטיו, זאגט דער בני יששכר אל תעמוד על הפרק, ער זאגט אז נאך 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 די event גייט געשען, ער וועט אנקומען אדום און זאגן אונז זענען דיין allies, אונז זענען דיין friends, אונז גייען דיך support ן, לאמיר fight ן צוזאמען אנטקעגן די enemy. אבער ער זאגט אז עכט, זיי ווילן דיך נישט העלפן, ער זאגט, דו ווייסט פארוואס זיי גייען דאס טון? זיי גייען עס טון ווייל אזוי א יעדע מאל ביסטו באלד אויסצומעקן דיין דיין enemies, וועלן זיי דיך שטעלן אינמיטן וועג און זיי גייען דיך stop ן, זאגן אה אה, קענסט נישט גיין ווייטער, ס'איז דא humanitarian workers, אה אה, ס'איז דא journalists מיט דאקטארס מיט קינדער, אה אה, קענסט נישט אריין אין ראפא, ס'איז דא א red line דא. לאז זיי finish ן די דזשאב! גענוג bad enough אז האסט האסט גע funded און גע push ט כאמאס אז זיי זאלן but stay out of it. No. און זאגט ער אל תסגיר שרידיו ביום צרה האלט נישט זיינע זיינע געפאנגענע אין געפענגעניש נאך די יום צרה. You know. ביידען האט האט גארנישט גענוצט קיין שום leverage צו העלפן די hostages ארויס. ער האט געזאגט יא לאז קאטאר מיט Egypt פירן די negotiations. ער האט קיינמאל נישט געזאגט קאטאר גיב אונז אלע דיין כאמאס leaders וואס דו האסט right now. ער האט קיינמאל נישט געזאגט פאר אלע די פעלקער וואס מען גיבט אזויפיל געלט צו, ער האט קיינמאל נישט געזאגט okay העלף מיך אדער פארלירסט אלץ. גארנישט געזאגט, גארנישט פראבירט, נישט געלופט א פינגער. ער האט געמאכט אפאר phone calls that's it. גארנישט מער געטון, נישט געסטראשעט, נישט געצווינגען, גארנישט. But דאס איז נישט נאר פאר דעם, ער האט נישט גארנישט געטון אין די country אויך נישט. Okay, נו. So ס'איז נישט קיין. אה, ווייל ער איז געווען incompetent domestically, so פאר דעם מ'קען נישט באשולדיגן אז ער איז געווען incompetent איבער די rest פון די וועלט. ער איז נישט געווען גארנישט, ער האט נישט געטון גארנישט, ער איז געווען א חוזק אין front פון די גאנצע פאלק. Okay, okay. ער איז געווען בושה. און, well, די בושה איז געשען because ער האט טאקע ער האט טאקע גארנישט געהאלפן די hostages זאלן ארויסקומען. Exactly. כי קרוב יום השם על כל הגוים כאשר עשית יעשו לך כמלכי גשם בראשך וואס זאגט אז א יעדע פאלק פון אדום גייט געשטראפט ווערן באחרית הימים פונקט די זעלבע וועג וויאזוי זיי האבן פראבירט חרוב צו מאכן די אידישע פאלק. So אויב די זעהסט זעהסט Western Europe ווי assimilation איז געווען קוקסט אויף Germany מיט France מיט מיט אנדערע Western European countries, די assimilation rate איז געווען 90 פראצענט פון אידן אין די לענדער זענען פארלוירן געווארן because זיי האבן חתונה געהאט מיט גוים, 90 פראצענט! ערגער פון די Holocaust און anything else איז געווען assimilation. So די countries וואס האבן אונז assimilated, זיי ווערן destroyed ווייל די מוסלימס out assimilate ן זיי. די countries וואס האבן געמאכט די pogroms, קוק אין רוסלאנד קוק אין Ukraine, זיי ווערן אויסגעמעקט, א שונא קומט צושמעטערט זייערע cities for no reason און שוין, right? כ'האב געזעהן עפעס זייער אינטערעסאנט וועגן Spain. ס'איז דא אזא phenomenon sometimes אז ס'איז דא א מדבר וואס ס' encroached אויף civilization. דו דארפסט רעדן אידיש. לאמיר זאגן ס'איז דא א שטאט יא? און ארום די שטאט ס'איז דא א מדבר. און קומט ווינטן, די ווינטן הייבן אן בלאזן די זאמד אריין אין די שטאט און פלוצלינג קענסט מער גארנישט וואקסן ווייל אלץ ווערט איבערגעדעקט מיט זאמד. אויב דאס געשעט גענוג then די גאנצע שטאט מוז ווערן abandoned, מען קען מער נישט וואוינען אין אזא setting. So ס'געשעט, דאס איז א נארמאלע phenomenon. כ'האב געזען אז לעצטנס זאגט מען אז עפעס 60 צו 70 פערסענט פון Spain איז under threat פון ווערן איבערגענומען ביי desert. ביי וועלכע desert איז דארט? ס'איז דא deserts, אין Spain איז דא deserts. But די point וואס איך ברענג דא ארויס איז אז וואס איז וואס איז געווען די ערגסטע זאך וואס Spain האט געטון אקעגן די אידן? זיי האבן ארויספארטריבן די אידן פון זייערע cities. גאר שפאניע. און דא יא און דא קומט אריין א natural phenomenon. כ'ווייס נישט וויאזוי יענץ גייט זיך אויסענדיגן אבער כ'זאג ס'איז עפעס כדאי צו watch ן. ס'איז כדאי צו זען וויאזוי ס'שפילט זיך אויס איבער די foreseeable future. ווייל דאס איז עפעס וואס כ'האב וואס I stumbled upon this נישט לאנג צוריק, און דאס איז עפעס וואס איך monitor. But דו זעסט אז א יעדע א יעדע country ווי אזוי זיי האבן באהאנדלט די אידן, אזוי ווערן זיי גע punish ט. וואס איז געווען די ערגסטע זאך וואס אמעריקא האט געטון אקעגן די אידן אין זייער history overall? זיי האבן אריינגעברענגט א א הפקרות, אז קענסט טון וואס דו ווילסט, שבת אהין שבת אהער איך judge נישט. כשרות, מע. זאג איך אייך מיינע ברידער אין אמעריקע, זאלט האלטן שבת, עט עס גוט זיין. מ'מייט נישט שבת מיטן דאווענען, נישט טוען אום שבת, עטס קאנט האלטן שבת. זיי האבן זיי האבן ביליג געמאכט anything וואס מענטשן האלטן sacred. און די punishment וואס אמעריקא איז אדורך געגאנגען די לעצטע פאר יאר איז געווען די הפקרות איז איז געווארן אזוי out of control אז ס'האט זיי אנגעהויבן ס'האט אנגעהויבן צו unravel ען, די גאנצע civilization האט זיך אנגעהויבן צו צופאלן. די יונגע מענטשן זענען שוין נישט אינטערעסירט זיך צו לערנען זאכן, זיי ווילן זיצן און watch ן ווידיאוס א גאנצע טאג און שפילן games. יא, ווייל קיינער זאגט מיך נישט אז נישט, און נישט נאר יענץ, מ'קען גנב'ענען און נאכדעם קענסט אים נישט האלטן אין תפיסה, מוזט אים ארויס bail ן. די גאנצע זאך איז געווארן unsustainable. Right, right, און דאס איז דאס איז עפעס זיי האבן introduced א הונדרעט יאר צוריק, און אזוי ווערן זיי געשטראפט, אבער די שטראף איז נישט אזוי שלעכט ווי למשל וואס מען זעט וואס וואס Europe גייט אדורך right now. אין שפאניע געווען אפאר הונדערט יאר צוריק, so. מען רעדט איבער די totality פון די לעצטע טויזענט יאר. אה, okay. So למשל אויב איך וואלט דיך געפרעגט וועלכע וועלכע country אין Europe איבער די לעצטע טויזענט יאר איז עס געווען די safest צו לעבן אלס א איד איבער די גאנצע טויזענט יאר, נישט אז נישט אז א יעדע יאר איז געווען perfect, אבער איבער די טויזענט יאר וועלכע European country איז געווען די safest פאר א איד דארט צו וואוינען? איך קען נישט history אזוי גוט so. Okay איך וועל דיך זאגן, און ס'קען זיין גייסט זיין surprised, אבער איך איך האב דאס גע study ט פאר פאר אפאר יאר, ס'איז נישט סתם עפעס וואס איך האב זיי ארויפגעגעבן אזוי, די country וואס איז געווען די safest פאר אידן צו וואוינען איבער די לעצטע טויזענט יאר איז געווען פוילן. פוילן. פארדעם ביי די צווייטע וועלט מלחמה, פוילן האט געהאט האט געהאט די most אידן by a mile, ס'איז געווען דארט דריי און א האלב מיליאן אידן געוואוינט אין פוילן, פארוואס? ווייל איבער די totality פון די לעצטע millennia, פוילן איז געווען די safest overall. אין די לעצטע פאר הונדערט אדער די לעצטע טויזענט? די לעצטע טויזענט, די גאנצע history. אפילו די לעצטע פאר הונדרעט, ביז די צווייטע וועלט מלחמה, און אפילו די צווייטע וועלט מלחמה, ס'איז דארט געווען מער חסידי אומות העולם אין פוילן ווי any אנדערע country אויך, so, you know. Another country ווי ס'איז געווען זייער safe פאר אידן איז געווען אונגערן אויך. אונגערן האט א ריזיגע Jewish community דארט ווייל מ'האט נישט אזוי שלעכט די עיקר געפייניגט די אידן. אידנטום איז געווען אין אונגערן און אין פוילן. אין Germany אליין איז נישט געווען אזוי סאך אידן, ס'איז געווען כ'מיין א האלבע מיליאן אידן. ווייסט פארוואס? ווייל ninety percent האבן חתונה געהאט מיט גוים און זיי האבן פארלוירן געווארן. יא יא די בעלי תוספות האבן געוואוינט אין Germany פארשטייסט? אה יא? רשי האט געוואוינט אין Germany. יא אוודאי. Okay. די point איז, פוילן און אונגערן זענען לכאורה די צוויי safest countries פון פון די פון די migrant problem. זיי זיי האבן זיך פארשלאסן זייערע borders זיי לאזן נישט אריין חיליות. און זיי זענען געווען successful מיט דעם ביז אהער. פארוואס? ווייל זיי האבן, ס'איז נישט געווען קיין assimilation כמעט אין פוילן, זיי האבן זיך געעקלט פון אונז, זיי וואלטן קיינמאל נישט געוואלט משדך זיין מיט מיט די שמוציגע אידן. Right? זיי האבן, and at the same time, זיי האבן געלאזט לעבן. האסט געהאט א פריץ, האסט געארבעט געטריי פאר די פריץ, די פריץ האט דיך אפגעלאזט, געצאלט taxes, די פריץ האט דיך protected. האסט געלעבט okay. You know? So, איך זאג, קוק אויף א יעדע country אין Europe און זע ווי אזוי זיי זיי פאלן צאם, קוק אויף זייער history, עסט זען א correlation דארט. So זאגסטו מידה כנגד מידה. אזוי זאגט ער. So זאגט ער, כי קרוב יום השם על כל הגוים, א טאג פון באשעפער קומט אן כאשר עשית יעשה לך, אזוי ווי דו האסט געטון צו די אידן, וועט געטון ווערן צו דיר, גמולך ישוב בראשך, מען גייט דיך איבערקערן דיין behavior אויף דיין אייגענע קאפ, כי כאשר עשיתם אל הר קדשי ישתו כל הגוים תמיד, אזוי ווי האסט אויסגעטרינקט, ס'איז אזא metaphor, א משל, אז ס'איז דא א א יעדע פאלק פון אדום האט, און דאס איז ספעציעל פאר אדום ווייל אדום האט האט גע cause ט די most רשעות אקעגן די אידן, א יעדע פאלק פון אדום האט א ריזיגע בעכער אין שמים, און יעדע מאל זיי צאפן אידישע בלוט, drip ט מען אריין די בלוט אריין אין א בעכער, און באחרית הימים גייען אלע פעלקער, די די שר פון א יעדע פון א יעדע פאלק פון אדום גייט מוזן גיבן א שנעלע טרינק אויס דער בעכער פון בלוט, און זיין גאנצע פאלק וועט חרוב ווערן אויף די זעלבע אופן וואס ער האט וואס זיי האבן פראבירט צו חרוב מאכן די אידן. זאגט ער, כי כאשר עשיתם להר קדשי ישתו כל הגוים תמיד. הר קדשי מיינט אלע פעלקער. הר קדשי, אזוי ווי זיי האבן, ניין, אזוי ווי ענק האבן אויסגעצאפט מיין הייליגע בלוט. א הר האט מען גערעדט איז. ניין ניין ניין, נאר הר עשיו מיינט די coalition פון עשיו, הר קדשי און הר ציון מיינט נישט א coalition necessarily, ער זאגט specifically הר עשיו, דאס וואס מיינט הר עשיו. But ישתו כל הגוים תמיד, אז זיי גייען זיך אזוי אויסטרינקען forever, ושתו, זיי גייען טרינקען ולעו, און ס'גייט זיי, ס'וועט זיי אומברענגען, והיו כלא היו, און זיי וועלן זיין אזוי ווי זיי האבן קיינמאל נישט עקזיסטירט. אויסגעמעקט פון history. So זאגט די בני יששכר, דאס מיינט נישט אז א יעדע גוי וועט וועט שטארבן, ער זאגט אז זיי גייען פארלירן. די values פון די culture. Exactly, very good. זאגט ער, כי לא יהיה להם מציאות בפני עצמן, זיי גייען נישט האבן זייערע אייגענע sovereignty, ליקרא עליהם שם אומה פלונית, אז זיי זאלן זיך רופן א נאמען פון א פאלק. פראנקרייך גייט מער נישט זיין פראנצויזיש, דייטשלאנד גייט נישט זיין דייטש, זיי גייען פארלירן זייערע זייערע national identity און זייערע culture. הערסט? אזוי זאגט ער. So basically די מענטשן אויפן וועלט גייען נישט זיין associated צו די past. יא, און און געב א קוק, כלא היו איז אינטערעסאנט אז ס'דא א למד ו' א', so אדער ס'איז א למד ו' אדער ס'איז א למד א', וואס איז א למד ו' א'? רעד. So כ'האב געהאט א אינטערעסאנטע, סתם איינער, אזא כאפ, יא, epiphany אזוי, כלא, למד, א', לאס אנדזשעלעס, און די ו' אינמיטן, די זעקס פייערס וואס האבן געברענט אינמיטן לאס אנדזשעלעס, והיו כלא היו, די אנדערע פעלקער וועלן זיין כלאס אנדזשעלעס היו, אזוי ווי וויאזוי לאס אנדזשעלעס איז אינגאנצן חרוב געווארן, וועלן זיי אויך אינגאנצן חרוב ווערן. אלס א example. יא יא יא. זאגט ער, so פרעגט זיך וואס גייט זיין מיט די אידן? וואס גייט זיין מיט די אידן? די בהר ציון תהיה פליטה, די איינציגסטע guaranteed safe פלאץ אין די וועלט וועט זיין ארץ ישראל. והיה קודש וישבו בית יעקב את מוראשיהם, און די די ערליכע אידן גייען גייען איבערנעמען גייען איבערנעמען די לאנד, און ס'וועט ווערן הייליג נאכאמאל. און מען זעט עס. און מען זעט עס, יא. So כ'מיין זיי זאגן היינט איז שוין 18 פראצענט פון די לאנד פרומע. ס'ווענדט זיך וועמענס standard פון פרום, but let's let's put it this way, ס'איז כמעט נישט דא קיין קיין atheists, ס'איז כמעט נישט דא אפילו די די פרייע ציונים, זיי גלייבן אין באשעפער, זיי זיי ווייסן נישט וועגן מצוות אדער הלכות אדער אפשר גייט זיי נישט אן, אבער זאגן, זיכער א באשעפער באשאפן די וועלט, איך בין נישט stupid. But. זיי דארפן נישט דינען actively די אייבערשטער וואס זיי ווייסן. יא, זיי גלייבן, און און you know what? זיי גלייבן נישט אין אנדערע זאכן. רוב פון זיי, זיי טוען עפעס, especially נאך נאך October seventh. יא, זיי ווערן awakened. דארטן, זיי זיי דאווענען אביסל, זיי זאגן שמע, מען טוט אן ציצית, יא, מען הייבט אן צוביסלעך. But ער זאגט אז די בית יעקב מיינט די די ערליכע אידן גייען איבערנעמען די גאנצע לאנד, און ס'וועט זיין א גרויסע א גרויסע הרהור תשובה. אין ארץ ישראל. Okay. והיה בית יעקב אש בית יוסף להבה. בית יעקב די אידן וואס זיצן און לערנען תורה גייען זיין אזוי ווי אש, בית יוסף די אידן וואס וואס גייען ארויס און protect ן די וואס זיצן און לערנען גייען זיין להבה, און מען גייט א יעדער גייט טוהן זייערע דזשאב אזוי ווי ס'דארף צו זיין, די וואס דארפן לערנען גייען לערנען, און די וואס דארפן fight ן אקעגן די enemies גייען fight ן אקעגן די enemies אויפן פעלד, די די דזשאב וואס עשו האט געדארפט צו טון צו protect ן יעקב וואס ער האט געפעלט וואס יוסף האט איבערגענומען, די בית יוסף גייט טון זייערע דזשאב, און דעמאלטס בית עשו לקש, וואס איז די חידוש פון קש, זאגט די מדרש אז קש ס'ברענט מיט זיך אליינס, איינמאל איין קש כאפט פייער, און דאס וואס כ'האב געזאגט א וואך פאר די די פייערס אין LA אן כאפן אז יו נאו אז עס גייט זיין די סארט פייערס וואס גייען ברענען אזוי out of control אז ס'וועט זיך אנכאפן איינער מ'גייט עס נישט קענען אויסלעשן. ווי בית עשו און דאס איז די בית עשו internally אין די culture. Very good. Wow. עושה מעשה עשו זאגט ער בית עשו מיינט די culture פון עשו און ווי איז די אבי אבות culture פון עשו דאס איז האליוואד obviously און ווי זענען די וואס האט די פייער חרוב געמאכט ס'האט חרוב געמאכט די הייזער פון פון אלע די גרויסע האליוואד חברה פון אלע די יענץ ווי די פייער איז אנגעקומען. און די אידן די אידישע community ממש לעבן גארנישט געשען. ס'איז געווען עטליכע וואס איז געווען דארט אין אין די מעליבו area אדער whatever but אין די LA די גרויסע אידישע community גארנישט מיין טאטע וואוינט אין LA. אה יא? יא. Wow. דו קומסט נישט פון. פון בארא פארק but יעצט וואוינט ער אין LA. So ולא ישריד לבית עשיו כי השם דיבר. באשעפער זאגט צו אז די גאנצע culture פון עשיו גייט ווערן אויסגעמעקט. די שלעכטע culture פון עשיו. וואס מיינט בית יעקב ובית יוסף? כ'ווייס דו האסט עס explained אין א second but דאס sound ווי זייער א individual זאך וואס ער וויל סיגלען דא. יא. וואס מיינט די יוסף און וואס מיינט די יעקב? קוק איבער די גאנצע תורה, עסט נישט זעהן קיין איין אנדערע פלאץ ווי עס שטייט בית יעקב און בית יוסף אלס צוויי באזונדערע groups פון כלל ישראל. דאס איז די איינציגסטע פלאץ ווי עס שטייט בית יעקב בית יוסף. יעקב און ישראל זענען interchangeable און מען הערט עס אסאך. יא. יוסף איז נישט קיין זאך וואס מען מאכט פאר א group. Right. Sometimes עס שטייט יא יוסף אין תנך. ווען ס'שטייט יוסף, ווען ס'איז דא כה תאמר לבית יוסף למשל, שטייט נישט יעקב יוסף, שטייט נאר sometimes גיב איבער די message פאר בית יוסף, דעמאלטס יא, בית יוסף usually signifies די אידן זענען עובדי עבודה זרה. און בית יעקב אלעמאל רעדט וועגן די ערליכע אידן וואס זיצן לערנען תורה. okay, דאס איז. but ס'שטייט קיינמאל נישט ביידע פון זיי צוזאמען, except פון דא. so, ס'איז דא דריי וועגן ווי אזוי ווי אזוי מ'קען דאס פארשטיין. איין וועג איז, בית יעקב מיינט די פרומע אידן, בית יוסף מיינט די פרייע אידן. דאס האסטו explained יעצט, יא. okay. א צווייטע וועג איז אז בית יוסף מיינט, בית יעקב מיינט די אידן וואס זיצן לערנען, בית יוסף מיינט די ערליכע אידן וואס וואס fight ן. so ס'האט גארנישט מיט די פרייע, ס'מיינט אז די אידן וואס זיצן לערנען זאלן זאלן גיין א הונדערט פערסענט, און די אידן וואס fight ן אויך זאל גיין א הונדערט פערסענט, און א איד זאל מיינען לשם שמים, און א איד זאל מוסר נפש זיין best וואס מ'קען, און א איד זאל accept ן זייערע זייערע ראל. אזוי איז געווען אין צייטן פון בית המקדש. right. ער זאגט אז ס'איז געווען אויך, דאס גייט ארויף אויף סיי די ערשטע צווייטע בית המקדש, און יעצט גייט ארויף אויף אויף די future, so. און נאך מער, די בני יוסף האבן א special כח, למשל כישוף affect נישט בני יוסף, און עמלק איז זייער זייער טיף אריין אין כישוף, און כ'האב שוין געטראפן אסאך, נישט אסאך אבער עטליכע חזל'ס וואס זייער שטארק hint ן אז די מלחמה אנטקעגן כאמאס איז די זעלבע מלחמה פון אנטקעגן עמלק, ס'דארף צו זיין צוויי מלחמות אנטקעגן עמלק פאר משיח קומט. ס'איז דא אסאך references אז וואס וואס שטעלט אוועק אז דער כאמאס איז עמלק, אז זיי זענען די פלישתים וואס האב זיך אויסגעמישט מיט מיט עמלקים און מיט אפאר אנדערע פעלקער אויך. בית יוסף. so בית יוסף אין דער קאנטעקסט איז די ערליכע אידן וואס אויף זיי די כישוף פון עמלק איז נישט שולט, זיי האבן א סייעתא דשמיא אנטקעגן אנטקעגן עמלק אין א way וואס די געהעריגע ציונים קען זיך נישט אן עצה געבן מיט. און וואס מיינט אש און להבה? אש מיינט די פייער פון תורה, א פייער איז א פייער וואס איז אין one place, און א להבה איז אזא flame וואס גיבט א שיס ארויס, so די פייער דו בלייבסט אנגעצעלט און לערנסט תורה, שיסט ארויס א פייער וואס באגלייט די סאלדאט, און די פייער פון תורה protect די סאלדאט, און די להבה פון די סאלדאט protect די וואס זיצן און לערנען. פארשטייסט? so ס' cover ט איינער די צווייטן. exactly. די דריטע וועג צו פארשטיין דאס איז, אז בית יוסף רעדט זיך וועגן די עשרת השבטים, און דאס איז עפעס וואס האט מיך זייער זייער intrigued וועגן וואס איז געשען אין סיריע, ווייל וואס איז געשען אין סיריע איז געווען שלא על פי דרך הטבע. וואס איז געשען? האסט געהאט, ס'איז געווען א איין שטאט וואס האט געהייסן אידליב, און יענע איין שטאט האט געווען, איז געווען אזוי, so ס'איז געווען א fight צווישן אסאד מיט, אסאד איז געווען די פרעזידענט, די דיקטעיטאר פון סיריע, און ס'איז געווען rebellion, און ס'איז געווען א bunch of groups וואס האבן זיך גע fight איינער די אנדערע, איינער אקעגן אסאד, מ'האט אים כמעט אונטערגעטראסקעט, און נאכדעם פלוצלינג אסאד האט האט צוריקגענומען כמעט אלע די territory. ס'איז געווען איין פיצי שטאט געהייסן אידליב up אין א corner, און דארט אסאד מיט Russia האבן געבאמבעדירט אידליב טאג און נאכט פאר ממש א decade straight, און א יעדע טאג האבן זיי געזאגט okay מארגן גייט מען גייט מען אויסהארגענען די לעצטע rebel, ס'איז געווען רציחות אן קיין רחמנות, קיינער האט נישט אפילו געקוקט, ס'האט קיינער נישט אנגעגאנגען. פלוצלינג איין טאג הייבן אן ארויס שיסן חברה מיט guns דארט פון יענע אידליב פראווינץ, ממש אזוי ווי זיי קומען ארויס פון פון די ground, צענדליגע טויזענטע חברה און זיי לויפן און לויפן און לויפן, זיי האבן איבערגענומען אלע די cities, אין 11 טעג האבן זיי האבן זיי איינגענומען די גאנצע סיריע, כ'פארשטיי נישט, זיי האבן זיי האבן זיך אנגעכאפט ביי א שטריק ביי א thread, זיי זענען כמעט אויסגעשאכטן געווארן שוין פאר א גאנצע צען יאר straight, און פלוצלינג זיי קומען מיט די צענדליגע טויזענטער און זיי נעמען איבער די גאנצע סיריע און און. נישט נאר יענע city נאר די גאנצע סיריע. די גאנצע country אין 11 טעג און אסאד האט אנטלאפן און די Russians האבן אנטלאפן און ווי אזוי דאס געשען? ווען איז דאס געשען? אפאר חדשים צוריק. okay. so ס'ווערט געברענגט ערגעץ אין א מדרש אז די און דאס איז די פשט בית יוסף דא אז די אז בית יעקב איז זיצן און לערנען און בית יוסף די עשרת השבטים וועלן צוריק קומען אלס soldiers און מען גייט נישט אפילו כאפן אז זיי זענען אידן און זיי גייען מלחמה האלטן אנטקעגן אונזער enemies און זיי גייען אויסמעקן אונזער enemies אין א זייער קורצע צייט וואס זיי גייען האבן די special זכות פון יוסף. און וויבאלד קיינער גייט נישט כאפן אז זיי זענען אידן, גייט מען זיי לאזן טון וואס זיי ווילן, קיינער גייט זיי נישט stop ן. So דאס וועט זיין די. So זיי זענען יעצט אין סיריע? זיי האבן קאנטראל? גראדע, איך האב שוין געזאגט אויף מיין קול מבשר פראגראם פאר די גאנצע זאך מיט די Syrian rebels פאר ס'איז געשען, האב איך געזאגט חברה look out ווייל something is going down אין סיריע, און כ'האב עס געזאגט אפאר מאל איבער א course פון אפאר חדשים ווייל כ'האב באמערקט עפעס זייער funny דארט גייט פאר but I couldn't put my finger on it און פלוצלינג חברה קומען צו לויפן so די idea דארט איז געווען אז געקומען מענטשן פון איבער די גאנצע וועלט זענען געקומען אזא קיבוץ גליות צו טראסקענען די אסאד רעזשים. So כ'ווייס נישט אויב זיי זענען עשרת השבטים וואס ווייסן אז זיי זענען עשרת השבטים אדער זיי זענען סתם געהאט אזא אזא תשוקה דארט אנצוקומען און וויבאלד זיי זענען descendants פון עשרת השבטים האבן זיי געהאט די כח צו קענען געווינען די war. אפשר האט מען איין טאג אויסגעפונען אלס דאס but right now you know מען מאניטערט די situation און מען פראבירט צו פארשטיין אביסל בעסער based on די פסוקים. So וואס גייט געשען נאך די מלחמה? זאגט ער, אויב יעקב טוט זייערע דזשאב און יוסף טוט זייערע דזשאב, עשו וועט זיך אליין חרוב מאכן, אונז גייען גארנישט דארפן טון. עשו וועט חרוב ווערן because די אנהייב פון די ערשטע פאר פסוקים, די גנבים שודדי לילה גייען חרוב מאכן עשו. ס'מוז נישט זיין אונז, אונז דארפן גארנישט טון, אונז דארפן נאר טון אונזערע דזשאב. און נאכדעם וירשו הנגב את הר עשו והשפלה את הפלשתים, וירשו את הר אפרים ואת השומרון ובימין את הגלעד. ער זאגט פינף ערטער אין ארץ ישראל וואס ביז היינט איז אונטער די קאנטראל פון די אראבער, און ער זאגט אלע פינף פלעצער גייען די אידן איבערנעמען און דארט און דארט אריינמופן. איינער איז די שפלת הפלשתים. זאגט די בני יששכר אויף page קמ ט דא. יא, וואס מיינט דאס? זאגט פלשתים יש להם שורש גדול, פלשתים איז גימטריא צען מאל אלוקים, so זיי זיי האבן די די מידת הדין קען קען נישט שולט זיין אויף זיי, פאר דעם דארף זיי האבן יצחק בבחינת גבורה צו זיך מתגבר זיין איבער זיי. ער האט געזען אז עס גייט זיין א מלחמה אנטקעגן די פלשתים, און אז אונז גייען האבן א זייער שווערע צייט אקעגן זיי. So וואס איז אנדערש פלשתים און כאמאס? פריער האט ער געגעבן א direct נאמען כאמאס, און דא קומט ער זאגן אלע פלשתים. ווען ער זאגט כאמאס ער רעדט נישט necessarily וועגן א פאלק פון מענטשן, ער רעדט וועגן אן event. אן event פון hostages. אויב ווילסט וויסן אויף א sociological, anthropological, whatever דאס מיינט, אופן, די כאמאס איז עטליכע לאמיר זאגן 2000 משפחות וואס זיי אלע געהערן צו די clique וואס הייסט כאמאס, און ווען זיי גנב'נען aid, זיי טיילן עס נאר אויס צווישן זיך און זיי לאזן א יעדע איינער גיין פאר הונגער גייט זיי נישט אן, און זיי באהאלטן זיך אין די tunnels און יעדע איינער אנדערש גייט פייף. So within די Palestinian society איז דא די group כאמאס, און ס'איז דא אנדערע קלענערע terror groups אויך, but ס'איז זייער קענטיג אז נישט אלע Palestinians זענען עמלקים און פלישתים, אבער אויב ס'איז דא some וואס זענען, ס'איז זיכער כאמאס. just because מ'ווייסט, based on אלס וואס מ'ווייסט די characteristics פון עמלק און די characteristics פון כאמאס, איז ס'איז דא overlap איבעראל. you know, זיי טארגעטען די weak, זיי ווארפן ארום ספיקות איבעראל, זיי מאכן זיך אויסקוקן ווי די צדיקים און זיי פראבירן צו פינקן יעדע איינער אנדערש ווי די רשעים. ס'דא אסאך, קוק אויף די ערשטע מלחמה וואס אמאל געהאט מיט די אידן, ראשית גוים עמלק ואחריתו עדי אויבי, די ערשטע פאלק וואס האט געפייט אקעגן די אידן ווען מ'איז ארויס מצרים איז געווען עמלק, און די לעצטע פאלק וואס האט געפייט אקעגן די אידן פאר משיח העט אויך זיין עמלק. וואס איז די reasoning behind דעם אז זיי גייען זיין first and last? די reasoning איז אז מלחמה לה' בעמלק מדור דור, אז אלע אלע שנאה אנטקעגן די אידן אין די וועלט שטאמט פון עמלק. עמלק זענען געווען, וואס איז געווען די ערשטע מלחמה עמלק? עמלק האט געוואוסט אז אז זיי זיי גייען זיי האבן ווידערשפעניג געזאגט די ערשטע like ס'איז גארנישט צו פייטן מיט די אידן קוק זיי האבן זיך אריינגעריקט און זיי האבן געוואוסט אז זיי גייען פארלירן. זיי זענען געווען suicide bombers. זיי האבן געזאגט אונז גייען זיך נעמען דאס לעבן אבי די רעסט אין די וועלט זאל זאגן די אידן קאמיטן genocide. ס'מיך כדאי אז מיין גאנצע משפחה זאל אויסגע'שחט'ן ווערן, מיין גאנצע שטאט, מיין גאנצע civilization, אבי די וועלט זאל פיינט האבן די אידן. דאס איז אלעמאל געווען עמלק. און נישט נאר יענץ, אבער זיי אימפלענטן ספיקות אין אונזערע אייגענע minds. אה, ווער זאגט אונז זענען נישט די שלעכטע? אפשר אונז טאקע זענען רשעים, אפשר אונז דעזערוון, אפשר. like אונז הייבן זיך אן self דאוטן, דאס איז וואס זיי ווילן זאלן טון. so דאס איז די דריי. מלחמות אקעגן עמלק, דיבור מעשה מחשבה, דאס אלץ שפילט זיך אויס right now אויך. אה, so ס'קומט צוריק צו. so זאגט די מדרש, די מלחמה וואס איז געווען אנטקעגן עמלק, די איד מיט עמלק די ערשטע מאל, און די מלחמה וואס גייט זיין פאר משיח אנטקעגן עמלק, זאגט ער, גייט זיין אנדערש פון any אנדערע war וואס איז וואס איז ever גע fight געווארן אין history. ער זאגט ס'גייט זיין אזוי אזוי bizarrely אנדערש אויף א יעדע level, און ער זאגט אז די עמלקים גייען גייען זיך אויפפירן אויף א יעדע possible וועג אנטקעגן די רצון השם, like זיי גייען גיין אנטקעגן די אייבערשטער אין nature אויף א יעדע וועג, און it doesn't break down וואס ס'מיינט, אבער מ'קען זעהן די מלחמה אנטקעגן חאמאס מאכט נישט קיין שום sense, די גאנצע זאך מאכט נישט sense, געב א קוק אויף העזבאלא, העזבאלא on paper געווען 50 מאל שטערקער פון חאמאס, סיריע אזוי, אינגאנצן אינגאנצן חרוב געמאכט overnight, איראן, די גאנצע איראן א paper tiger, און חאמאס עטליכע עטליכע חברה אין tunnels underground און מען קען זיך נישט אן עצה געבן מיט זיי, מען האט חרוב געמאכט הונדרעטע טויזענטע מיילן פון tunnels און ס'איז נאך אלץ דא tunnels, וויאזוי ווערט מען פטור פון זיי? זיי האבן נאך אלץ rockets צו שיסן, זיי האבן נאך אלץ bullets, וויאזוי מאכט דאס any sense? ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא קאנפליקט אין די history פון די וועלט. so זאגסט אז דא קומט אריין. אז זיי זאלן sacrifice ן זייערע אייגענע קינדער נאר צו מאכן די אידן אויסקוקן שלעכט? ווער האט געהערט אזא זאך? so זאגסטו אלעס האט מיט דאס אז די אמעריקא האט גע fund עט. but אמעריקא האט געסטאפט fund ן זיי אונטער טראמפ, אבער יוראפ fund ט זיי נאך אלץ. אין fact יוראפ fund ט זיי יעצט מער ווייל יוראפ זאגט okay יעצט אז אמעריקא גיבט זיי מער נישט יעצט אונז דארפן געבן מער. די fund גייט נאך אן. די funding גייט נאך אן פון אדום, די Europeans fund ן נאך אלץ כאמאס. אין די קאנטעקסט וואלסטו געזאגט אז אמעריקא וואלט געדארפט זיין part פון די אדום פעלקער וואס טוען wrong און because זיי restructure ן זיך ציען זיי ארויס פון די שלעכטס? כ'וויל דא זאגן עפעס זייער אינטערעסאנט וועגן וואס ער זאגט וועגן די פלישתים און פשט וואס איינער האט מיך געוויזן וועגן ווי אמעריקא קומט דא אריין אין די picture. Okay? איך וויל זאגן א מעשה וואס כ'האב נאך קיינמאל נישט גע share ט מיט די public. איך בין אן. ביסט ready? פאריגע יאר פאר יום כיפור, יום כיפור איז געווען אויף שבת. דאנערשטאג פאר יום כיפור, כ'האב נישט decided, כ'האב דורכגעשמועסט מיט א רב, ער האט געזאגט פארוואס גייסטו נישט צו די ריבניצער'ס קבר? יום כיפור? גיי צו ריב, ניין ניין, ערב. דאנערשטאג, ערב יום כיפור, זאגט ער, גיי צו ריבניץ, זיי מתפלל, you know, ווייל כ'האב געזאגט, כ'האב דא, כ'האב דא דער ספר עובדיה, און איך זע ווי אזוי אלץ, by the way, וואס אונז האבן דא געלערנט איז maybe ten percent of like, איך האלט דיך אין איין פרעגן questions און דו האלסט אין איין ענטפערן אזוי סאך knowledge. איך זאג ס'איז דא אזויפיל אזויפיל, you know, ס'ענדיגט זיך נישט, א יעדע טאג איז ממש דא מער, so האב איך אים געזאגט וואס טו איך, וויאזוי ווי גיי איך מיט דעם, וואס טו איך מיט דעם, האט ער געזאגט גיי צו ריבניץ אפשר, זיי מתפלל דארט, זיי whatever, שוין איך בין געגאנגען צו ריבניץ, און once איך בין שוין דארט געווען בין איך געגאנגען אביסל צו וויזשניץ אויך, דאך אויפגעוואקסן אלס א וויזשניצער חסיד ר' מאטל, כ'בין געגאנגען צו וויזשניץ אביסל אויך, און שוין מתפלל געווען, ווייטער געגאנגען. יום כיפור ביינאכט קומט די וויזשניצער רבי צו מיך אין חלום. די וויזשניצער רבי. ר' מאטל? ר' מאטל. און איך וויל describe ן וואס איך האב געזען okay? so ער איז געזעצן אויבן אן ביים טיש, און ס'איז נישט געווען די די regular צימער ווי ער פירט טיש, ס'איז געווען אויבן, כ'מיין ביי די סוכה אדער whatever. שוין יארן וואס איך בין נישט געווען ביים טיש but כ'זאג לויט ווי כ'דענק ס'איז געווען די נישט regular פלאץ ווי ער פירט טיש. ס'איז געווען די בית מדרש, און נאכדעם די אלטע בית מדרש האט ער גע. ניין נישט די אלטע בית מדרש, ס'איז געווען אויבן, כ'מיין ביי די סוכה. אין די ווייבער שול? די ווייבער שול whatever יא. okay. און די טיש איז דארט געווען, ס'האט אויסגעקוקט אויף ממש ממש אינמיטן טיש, די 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 טישן ס'איז געווען דארט שטיקלעך ברויט, פיש, you know grape juice, you know cups, whatever, די גאנצע טיש איז געווען אזוי ווי ממש אינמיטן א טיש, אבער די גאנצע צימער איז געווען ליידיג, ס'איז געווען נאר מיך מיט אים, אבער ס'האט אויסגעקוקט ווי אינמיטן א טיש, און ער זיצט אויבן אן, איך זיץ כמעט all the way ביי די end. ער קוקט מיך אזוי ווייזט מיט די פינגער זאל איך דא אריבער קומען, okay, so גיי איך צו צו אים, און כ'זאג, רבי וואס טו איך? האט ער מיר געזאגט פיר ווערטער, לערן מער בני יששכר. איך אויפגעשטאנען. Wow. Okay. דאס איז געווען אויף יום כיפור. מוצאי יום כיפור, זונטאג, אדער אפשר געווען מאנטאג, but כ'בין געווען ערגעץ whatever, כ'דארף עפעס קעיר נעמען. איך זעה א איד, א איד וואס כ'האב אים געקענט אויפן פנים אבער כ'האב נישט געהאט א relation מיט אים. ער קומט צו און ער הייבט מיך אן אזוי whatever, און ביז אפאר מינוט זאגט ער, איך וויל זאלסט לערנען מיט מיך די בני יששכר ספר אויף עובדיה. זאג איך okay, ער זאגט ווען האסטו צייט, זאגט ער זאגט איך האב צייט ווען דו ווילסט, דו זאג מיך ווען, מען גייט זיך אראפזעצן לערנען. זאג איך okay. איך זעץ זיך אראפ איך לערן מיט אים, און עפעס ער שוועבט אויף העכערע וועלטן, און אינמיטן זאגט ער מיך, ער פרעגט מיך, איז עס דא עפעס אין די בני יששכר וואס אין די כלי הראיה וואס דו פארשטייסט נישט? האב איך געזאגט, כ'האב געטראכט צוויי זאכן right right away, כ'האב געטראכט okay ווייסט וואס? גיב מיך צו פארשטיין דאס. כ'האב געזאגט, שפלת הפלישתים, okay? זאגט ער, וירשו האומה השפלה אשר כוחם מועט, עם פלישתים אשר כוחם רב. האב איך געזאגט, עפעס פארשטיי איך דא נישט. די אומה השפלה, אויב ס'רעדט וועגן די אידן, פארוואס שטייט אשר כוחם מועט, און אז די אידן וועלן איבערנעמען די פלישתים אשר כוחם רב, I mean, די אידן האבן די גרויסע army און די פלישתים האבן, I mean, וואס האבן זיי? so פארוואס זאגט די בני יששכר, די אומה השפלה אשר כוחם מועט גייט גייט איבערנעמען די פלישתים אשר כוחם רב? ס'איז נישט א חידוש אויב די Israelis נעמען איבער די די Palestinians. so וואס זאגט ער דא? האט ער געזאגט עפעס אינטערעסאנט, זאגט ער, די אומה השפלה רעדט נישט וועגן די Israelis, זאגט ער, אומה השפלה רעדט וועגן אמעריקא. וואס הייסט? זאגט ער, אשר כוחם מועט איז א חידוש. אשר כוחם מועט זאגט ער, אמעריקא האט די גרעסטע army אין די וועלט, אבער זיי האבן די קלענסטע impact, ביידען איז נאך געווען פרעזידענט דעמאלטס, זאגט ער, זיי האבן די גרעסטע army אבער זיי האבן די קלענסטע military influence, but on the other hand זאגט ער, די Palestinians האבן די weakest army, אבער זיי האבן די גרעסטע world influence. האט ער געזאגט, די חידוש גייט זיין, וירשו את אומה השפלה אשר כוחם מועט עם פלישתים אשר כוחם רב. והוה כאילו אומר שירשו מקטן ועד גדול. עס גייט זיין אזוי inverse אז די nation וואס האט געהאט די קלענסטע impact גייט איבערנעמען די nation וואס האט די גרעסטע impact. האט ער געזאגט די Americans גייען איבערנעמען גאזא און זיי גייען ארויסשטויסן די פלישתים, אזוי האט ער מיך געזאגט לעצטע יאר, Wow. צווישן יום כיפור און סוכות, ער האט מיך געזאגט, ער האט מיך געוויזן די בני יששכר, און איך, I mean come on, קיינער האט נישט געגלייבט אז טראמפ גייט דעמאלטס געווינען, I'm saying, Wow. ער האט געזאגט אז, יא. Wow. און דאס קאם פארציילט די, און וואס איז געווען די צווייטע זאך? די צווייטע זאך, איך האב אים געפרעגט, כ'וועל דיך נישט זאגן וואס כ'האב אים געפרעגט, אבער כ'האב אים עפעס געפרעגט, און ער האט געזאגט, כ'דארף טראכטן וועגן דעם, כ'בין נישט זיכער. That's it. און we each went our separate ways. אבער טארסט מיך גארנישט פרעגן וועגן דעם. Okay? האסט מיך ווארט? וועסט נישט פרעגן? האסט נישט געזאגט יא. Okay יא. Okay. call ט ער מיך אן און ער זאגט okay דו זיצט? זאג איך וואס דען? זאגט ער מיר איך ווייס פשט. וואס איז פשט? האט ער מיך געוויזן ווי איך בין מרומז אין ספר עובדיה. און ווען ער האט מיך דאס געוויזן, suddenly a lot of things start to make sense. און איך זאג דיך נישט ווי דאס איז, but איך זאג דיך אז ער exist. Wow. Wow. I know. So פאר א האלבע יאר גיי איך ארום מיט מיט די weight אויף מיין shoulders, און יעצט קען איך finally אטעמען, okay. Okay, so feels good to get out of my system. Okay, good. So, anyway, לאמיר צוענדיגן, יא? דאס איז א serious זאך? יא, זייער serious. זייער זייער serious. Wow. פסוק כ' בינדט צו עפעס וואס איך האב געזאגט פריער וועגן בית יעקב ובית יוסף, וועגן עשרת השבטים. Okay. Now, keep in mind אז עובדיה האט דאס געשריבן 2800 years ago, right? So, ער שרייבט דאס 200 יאר אדער 150 יאר פאר די אידן גייען אין גלות. זאגט ער וגלות החיל הזה, די גלות וואס האט זיך נאכנישט אנגעהויבן, אדער די גלות וואס גייט זיך באלד אנהייבן, לבני ישראל, פאר די אידן פון ישראל, so אינטערעסאנט אז שטייט החיל, החיל הזה, חיל, מען האט געזען חיל earlier, אבער דא חיל פעלט די יוד, so ס'איז חיל אן א יוד, so ס'קען מיינען החל וואס הייבט זיך אן. איין פשט פון החיל איז אז אסאך פון די אידן גייען צוריק קומען אזוי ווי חיילים, אזוי ווי סאלדאטן. So אסאך פון די עשרת השבטים גייען צוריק קומען ווי סאלדאטן און זעסט אז די יוד פעלט, די עשרת השבטים זענען באהאלטן מען גייט נישט כאפן ווער זיי זענען, ווייל די יוד איז missing, אין די חיל אין די חיל גייט זיין באהאלטן, אין די חיל גייט זיין באהאלטן עשרת השבטים. So אויב ס'איז סיריע. צווישן זיי באהאלטן עשרת השבטים. אדער קענסטו זאגן אז ס'איז באהאלטן פון זיי אז זיי זענען עשרת השבטים. Exactly, יאפ, ביידע. נישט נאר פון אונז. Right, אז זיי אליין ווייסן נאכנישט. Right. Right, right. Okay. זאגט אשר כנענים עד צרפת וגלות ירושלים אשר בספרד, keep in mind ער שרייבט די countries פון צרפת וואס איז France און ספרד וואס איז Spain איבער א טויזענט יאר פאר די countries זענען באשאפן געווארן. צרפת איז געווען ליידיג אין זיין צייטן. ס'האט געהייסן גאל אפשר נישט אפילו, ס'איז געווען דארט אפשר אפאר tribes אדער אדער קיינער נישט, כ'ווייס נישט, but ס'איז נישט געהייסן צרפת אויך נישט. ספרד האט נאכנישט געהייסן ספרד. די די מיט ספרד היינט ווייסט מען וואס וואס ס'מיינט. ער רעדט וועגן די צוויי categories פון אידן וואס וועלן צוריק קומען פון גלות. אינטערעסאנט אשר כנענים עד צרפת זאגט די בני יששכר אשר כנענים כמעט הם חשובים ככנענים כי אין היכר ביניהם בעוונותינו הרבים, ער זאגט זיי ממש פירן זיך אויף און קוקן ווי שווארצעס. אזוי זאגט ער. ער זאגט די די אידן וואס זענען אזוי פארלוירן געווארן אז מען קען זיי נישט דערקענען צווישן אידן און גוים ביז אזוי ווייט ווי צרפת. די אידן וואס זענען געגאנגען צו צו פאריז צו האבן א fun time און פארלוירן געווארן דארט אידישע ניצוצות, זיי גייען צוריק קומען. און די גלות ירושלים אשר בספרד, די אידן, וואס איז די לעצטע זאך וואס א איד געדענקט פאר ער פארלירט זיין אידישקייט, איז אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, so די אידן אין ספרד און Spain וואס האבן זיך אנגעכאפט צו די קליינע פינטעלע איד, זיי האבן נאך געדענקט וועגן ירושלים, תחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, ובנה ירושלים, זיי האבן נאך געטראכט וועגן ירושלים, און דאס איז געווען די לעצטע ביסל פון אידישקייט וואס זיי האבן נאך אנגעהאלטן, זיי גייען צוריק קומען, ישעו שערי הנגב. און נאכדעם ועלו מושיעים בהר ציון, מושיעים מיינט משיח בן יוסף, משיח בן דוד, גייען זיך אנטפלעקן, און לשפוט את הר עשיו, זיי גייען משפט זיין די גאנצע הר עשיו, די גאנצע coalition פון עשיו, היתה לה' המלוכה, און די גאנצע וועלט וועט מכיר זיין די באשעפער. Wow. מיש נישט pages, ס'ענדיגט זיך דא. איך זעה ס'איז נאך דא אביסל כלאי הרועים. ס'דא, ס'דא אסאך שטיקלעך that we didn't get to. לאמיר צאמנעמען אלעס וואס אונז האבן יעצט דא you know אויסגעשמועסט צו אז כ'גיי מאכן אפילו א time stamp אז מ'זאל קענען צוריק קומען דא צום סוף אז טאמער איינער וויל ווייסט זייער organized ווייסט. איך try עס צוזאמצושטעלן because דארפסט פארשטיין אז די זאכן זענען נייע concepts דו לעבסט און דו אטעמסט דאס א מענטש פאר מיך ס'איז אזוי סאך נייע information you know איך קען נישט די וועלט you know יעדע detail יעדע culture יעדע זאך און צו קענען צוזאמנעמען די אלע זאכן און עס connect ן די dots דארפסטו זיין אזוי באהאווענט מיט אזוי סאך זאכן אז ווייסט איך מיין פאר דיך קען עס click ן because דו האסט די knowledge אריינצוגיין אין דעם, פאר מענטשן וואס גייען עס אויסהערן. ס'איז אזויפיל א overload פון information וואס איז זייער א overload. יא יא יא. So איך וויל עס צוזאמנעמען אין אפאר, אין like צוויי דריי מינוט. צוויי דריי מינוט צו sum ען up די totality פון אלע information וואס איז געשען אין די וועלט די לעצטע צוויי יאר but עכט די לעצטע פופציג יאר because אלץ everything's been going in motion זייט. יו נאו, זייט די ערשטע וועלט מלחמה, יעדע big event איז געבויט אויף די event פון פאר יענץ. But אפילו פאר די ערשטע וועלט מלחמה, גייט צוריק צו די industrial revolution מיט אלע די invention וואס אלץ איז געבויט אויף געבויט אויף געבויט אויף געבויט ביז מ'איז דא אהער געקומען ביז היינט. So, ווילסטו I should break it all down in three minutes? Go ahead. איך וויל נישט זאלסט break it down in three minutes, איך וויל זאלסט צוזאמברענגען די גאנצע קאנצעפט פון ספר עובדיה, וואס מען זעט פון דא פון דאס, און וואס האט עס, ווי ווערט עס relevant צו אונז. Okay. יעקב און עשו. לאמיר אנהויבן פון דארט, יא? ווען איינער איז שטארק, די אנדערע איז שוואך. זיי ביידע קענען נישט זיין שטארק אדער שוואך די זעלבע צייט. אבער ס'וועט קומען א צייט וואס גלות וועט זיך ענדיגן, און די אידן וועלן אויסגעלייזט ווערן, און דעמאלטס די אידן גייען האבן אלע די power, און עשו גייט נישט קענען האבן קיין שום power, און נישט נאר יענץ, עשו גייט דארפן תשובה טון, און part פון די תשובה וואס עשו גייט דארפן טון, איז אז די, עשו האט געדארפט צו זיין, ס'איז געווען פיר אמהות, און ס'האט געדארפט זיין פיר אבות, עשו האט געדארפט צו זיין א אב, על פי קבלה. ער האט געדארפט חתונה האבן מיט לאה. די פראבלעם איז אז עשו האט געהאט די שווערסטע דזשאב. ער האט געדארפט ארויסגיין אין פעלד, ער האט געדארפט פאנגן, ער האט געדארפט צוריק ברענגען נשמות צו אידישקייט, ער האט געדארפט protect ן יעקב אבינו, ער האט געדארפט טון אזויפיל זאכן, יעקב זיצט אין א air-conditioned האטעל און לערנט תורה פאר פערצן יאר, עשו האט געדארפט טון אזויפיל אנדערע דזשאבס, ער האט זיך געדארפט ארויסגיין אין די most טומא'דיגע ערטער און דארט מקדש שם שמים זיין, און ער האט געהאט די שווערסטע דזשאב. און דאס איז געווען א, ס'איז געווען א מחלוקת צווישן צווישן יצחק און רבקה. יצחק האט געזאגט, listen, ס'איז נישט easy, אבער he is trying his best, לאמיר אים ווארפן love וויפיל מ'קען, און מ'גייט אים support ן, און ווייסט וואס, איך גיי אים געבן די ברכות, און די ברכות גייט אים protect ן, און די ברכות גייט אים האלטן שטארק אין זיין אידישקייט. און רבקה זאגט, יצחק, ער גייט עס, ער גייט פארקויפן די ברכות אין א gambling match, וואס וועט ער טון מיט די ברכות, ער גייט עס abuse ן, ער גייט עס, ער גייט, ער גייט עס פארקויפן, ער גייט נעמען advantage פון עס. יצחק האט געזאגט, ניין ניין ניין, כ'פארשטיי, כ'פארשטיי מיין אייגענע זון, כ'גיי אים ליב האבן און ער וועט זיך אויסמענטשלן, און רבקה זאגט, it's too late. So יצחק דרייט זיך צו יעקב און זאגט, יעקב, קום אהער, טו זיך אן די fur און געב א כאפ צו די ברכות, און יעקב זאגט, מיך ברכות? וואס דארף איך די ברכות? איך זיץ און לערן אין א tent, איך דארף נישט די ברכות עכט. זאגט זי, איך בין דיין מאמע, איך ווייס וואס גייט דא פאר, פאלג מיך. זאגט ער, okay fine, so ער גייט ער נעמט די ברכות, ער פילט זייער guilty וועגן דעם, יעצט דארף ער אנטלויפן, זיין גאנצע לעבן איז upended, זיין חברותא ווייסט נישט וואס איז געשען מיט אים, ער האט געדארפט אנטלויפן, ער האט נישט אפילו געקענט איבערלאזן א message, יו נאו, און עשו וויל אים הרג'נען, מען האט מיך בא'גנב'עט די ברכות, מען האט מיך בא'גנב'עט די בכורה, מען האט מיך בא'גנב'עט ארץ ישראל, זיין גאנצע לעבן עשו גייט ארום, קוק אויף די פסוקים וואס quote עשו, און ס'סאונדט אזוי ווי אזוי ווי ממש מען האט מיך דאס געריקט, מען האט מיך יענץ בא'עוול'ט, עס sound ט exactly אזוי ווי טראמפ, א גאנצע צייט קוועטשט ער ווי אלץ איז rigged אנטקעגן אים, יו נאו, און א גאנצע לעבן יעקב walk ט מיט מיט אזא heavy burden, ער האט ברכות וואס ער וואס ער ווייסט נישט וואס צו טון מיט די ברכות. און ווען יוסף איז פארלוירן געווארן, ער וואלט געקענט אריינטאפן אין רוח הקודש, ער וואלט געקענט מיט אפאר מינוט פון שמחה וואלט ער געקענט זען פונקט ווי יוסף איז און אלץ וואלט געמאכט sense, but ווייסט ער האט געזאגט, מה דאך מיין ברודער וואס האט געהאט די נשמה פון איינע פון די אבות, און אין שטוב פון יצחק אבינו האט ער זיך נישט געקענט אנהאלטן, יוסף האט א chance בכלל? זאגט, איך וויל זען ווי יוסף איז, איך וויל זען וועלכע gutter ער דרייט זיך אין, מען ברעכט all over זיין face, איך וויל נישט זען! יו נאו, איך בין שוין גענוג צובראכן, איך דארף נישט וויסן, יו נאו. ווען ער האט ווען ער האט געזען יוסף און ער האט געזען מנשה און אפרים האט ער געזאגט, פאר דעם איז מיך באשערט געווען צו האבן די ברכה, ס'איז נישט געווען געווען פאר מיך, ס'איז געווען איך זאל עס איבערגעבן פאר זיי, ווייל יוסף האט געפרואווט אז ס'איז מעגליך צו זיין אין גלות און צו זיך האלטן פעסט. So האט יעצט האט יעקב געכאפט פארוואס ער האט געדארפט האבן די ברכות, פארוואס יוסף האט געדארפט פארלוירן ווערן און אלץ, און ער האט איבערגעגעבן די ברכות פאר מנשה און אפרים און געזאגט אז דאס זאל דיך protect ן אין גלות. און דא זעמער נאך. ווייל מען האט די balance, מען האט די balance פון די תורה פון יעקב און די protections פון יוסף. Right? Now וואס געשעהן מיט עשו? עשו האט געהאט איינע פון די most powerful נשמות וואס איז אראפ אויף דער וועלט, און וואס איז געווען זיין סוף? ער איז געשטאנען און געשריגן על צד מערת המכפילה און מען האט אים אראפגעהאקט די קאפ אינמיטן א sentence. ער האט קיינמאל נישט געהאט closure. האט קיינמאל נישט געהאט א chance תשובה צו טון אפילו, ישמעאל האט תשובה געטון, עשו האט קיינמאל תשובה געטון, עשו איז עשו איז אוועק פון דער וועלט אז מען האט מיך אלץ בא'גנב'עט און איך און איך בין קיינמאל נישט מוותר אויף די claim פון ארץ ישראל. so פאר פאר משיח קומט, אונז קענען נישט expect ן די גאולה שלימה כל זמן ס'איז נאך דא ריזיגע breaches אין אין די כלפי די bigger picture. עשיו מוז האבן א תיקון. און די וועג עשיו באקומט א תיקון איז, עשיו דארף תשובה טון. so, ס'איז דא א גמרא, רבינו הקדוש מיט מיט אנטונינוס. אנטונינוס פרעגט פאר רבי זאגט ער, רבי, גיי איך זעהן משיח ווען משיח קומט? זאגט זאגט רבי יא. זאגט ער, אבער עס שטייט דאך אין עובדיה ולא שריד לבית עשיו כי השם דיבר. זאגט רבי יהודה הנשיא, ניין ניין, דאס איז נאר עושה מעשה עשיו. ס'איז די שלעכטקייט פון עשיו גייט חרוב ווערן, אבער די גוטסקייט פון עשיו גייט מנצח זיין איבער די שלעכטסקייט פון עשיו. so עס גייט זיין א power struggle צווישן די עשיו וואס וויל תשובה טון, וואס וויל העלפן די אידן, און די עשיו וואס וויל exploit ן און וויי טון די אידן. און די גוטסקייט פון עשיו גייט מנצח זיין און דאס גייט זיין די תשובה פון עשיו. און וויאזוי גייט די תשובה אויסקוקן? עשיו עט מוזן צוריקגעבן די גאנצע ארץ ישראל פאר אידן און זאגן איך האב נישט קיין שום claim אויף ארץ ישראל. עשיו גייט דארפן support ן תורה לערנען, גיבן געלט פאר מוסדות און און העלפן יעקב לערנען תורה, און גייט אויך דארפן protect ן יעקב אנטקעגן די threats. און ווען עשיו accomplishes אלץ דאס, עט ער באקומען זיין תיקון און אונז גייען קענען האבן אונזער גאולה שלימה דעמאלטסט. right? זייער trippy. so רבי יהודה הנשיא האט געזאגט פאר אנטונינוס, יא, דו גייסט דערלעבן משיח, דו גייסט זען משיח. so וואס ער האט אים געזאגט איז, אז באחרית הימים, אנטונינוס, און אנטונינוס איז געווען א גלגול פון עשיו, אבער די די positive aspects פון עשיו, באחרית הימים אנטונינוס, דו גייסט צוריק קומען אין א גלגול, און דו גייסט זען ווי אזוי עשיו'ס תשובה ווערט accepted און ווי אזוי די גאולה שפילט זיך אויס. trippy, right? זייער. so אויב איך וואלט דיך געפרעגט ווער וואלסטו וואלסטו געטראכט איז האט די בעסטע case אז ער איז א גלגול פון עשיו היינט. קוק אן אלס וואס מען קען וועגן עשיו. דער וואס האט א האר פון שעיר. האט אסאך האר אויף זיין קאפ און ער רעדט וועגן זיין האר א גאנצע טאג, יא? exactly. ער האט האט רויטע האר און רויטע skin. exactly. און וואס איז זיין nickname? אדומי, orange man רופט מען אים. יא. יא? וואס זענען די characteristics פון עשיו? ער איז געווען א גרויסע בעל גאווה, גרויסע בעל תאווה, און ער איז געווען א גרויסע א גרויסע פאפער, מרמה, גאווה תאווה מרמה. קענסט anybody וואס האט יא. איך וויל change ן די subject א second צו דאנעלד טראמפ, יא? okay. ס'איז זייער אינטערעסאנט צו follow ען טראמפ'ס גאנצע trajectory, follow like די ups און downs פון זיין לעבן און די ups און downs פון עשיו'ס לעבן, און ס'איז דא אזויפיל אין common. ווי האט מען אים צוגענומען די ברכות? מ'האט אים צוגענומען די presidency. ס'הייסט, מ'האט מיך צוגעגנב'עט דא, מ'האט מיך מ'האט מיך גע rig ט יענץ. איין זייער אינטערעסאנטע זאך וואס כ'האב באמערקט ביי זיין ערשטע term, מ'האט געהאלטן אין אים מוטשען אז ער זאל disavow ען די white supremacists מיט די neo-Nazis, און ער האט געזאגט וואס בין איך דיך שולדיג אז איך זאל זיי באשמוצן, ס'איז נישט דיין ביזנעס יו נאו וואס איך זאג צו וועמען, just זאג אז דו disavow סט און גיי ווייטער מיט לעבן, האט ער געזאגט okay fine איך disavow ביסט צופרידן? ניין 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 איך בין נישט צופרידן זאג עס מיט א גאנצע פרישקייט, איך האלט נישט דערביי finished. ס'איז געווען א זייער מאדנע like פארוואס האט ער זיך נישט געקענט אוועקברעכן פון דעם? וואס מיינט disavow? ס'מיינט אז די antisemites, עס איז געווען אסאך אנטיסעמיטן וואס זענען ארויסגעקומען support טראמפ, און די מידיע געהאלטן איין פרעגן טראמפ, טראמפ פארוואס ברעכסטו זיך נישט אוועק פון זיי? condemn זיי! שריי זיי אן! און טראמפ האט געזאגט, ניין איך טו נישט נאר ווייל דו ווילסט איך זאל עס טון, ניין איך האלט נישט דערביי. זיי זענען מיין supporters און פערטיג. exactly. ס'איז געווען א זייער מאדנע dynamic. און די וועג וויאזוי איך האב עס פארשטאנען דארט איז געווען, און נאכאמאל, דאס אלס שפילט זיך אויף אויף העכערע וועלטן, right? אונז זענען נאר א manifestation פון די עליונות עליונות. זיידי, welcome back, אונז האבן דיך געמיסט אפאר טויזענט יאר וואס ביסט נישט געווען מיט אונז, לאמיר גיין צום מקל יעקב'ן, וואס זאגסטו? קינדערלעך, I love you guys but that ship sailed, ס'שוין צו שפעט, מ'האלט שוין באחרית הימים, come on, איין מאל, לאמיר אויסהרג'נען די אידן איינמאל פאר אלעמאל, come on, כ'קען נישט, כ'קען נישט, ס'איז א פרישע game יעצט. פארוואס condemn סטו זיי נישט? איך condemn ען מיין אייגענע אייניקלעך? ער פילט זייער torn. On the one hand זיי זענען זיין משפחה, but on the other hand יעצט מוז ער protect ן די אידן, ער קען נישט fight ן אקעגן די אידן. ער איז זייער torn, right? איך האב געפרעגט טראמפ עטליכע מאל, כ'האב פראבירט אים צו פרעגן וועגן זיין relationship מיט די באשעפער, פאר אפאר occasions. די ערשטע מאל איז געווען אויף election night, זיין ערשטע election. ביי די טאג וואס ער האט געוואנען, דו האסט יא, געשטאנען דארט ביי די. יא, געדענקסט? און וואס האט ער געטון? ער האט ארויפגעוויזן מיט די פינגער. ארויפגעוויזן מיט די פינגער. האסט, איך מיין דו האסט אים געפרעגט וואס מיינסטו געווען די reason פארוואס דו האסט געוואנען? יא, כ'האב אים געפרעגט. so ערשט האט ער געזאגט, a lot of things, a lot of things happened, great people, I hired the best people, whatever, you know, like one of these type of answers. האב איך געזאגט, okay, אבער אויב ס'איז דא איין זאך וואס קען, האט ער געזאגט, ס'איז געווען דער באשעפער. און די גאנצע וועלט האט געזען ווי ער האט ארויפגע point מיט די פינגער, און ער, וואס האט ער געזאגט? וואס האט ער גע point? וואס האט ער געוויזן? האט אזוי ארויפגע point. און ס'איז דא איינער א בעל דרשן, ר' מענדל קעסן, און ער האט געזאגט א חוצפה אז טראמפ האט מודה געווען ער ווייסט אז דער באשעפער האט אים האט אים על פי דרך הטבע עס איז נישט געמאכט קיין sense אז ער האט געוואנען יענע election און ער כאפט אז די אייבערשטער האט עס און מיט דעם אלעם האט עס קיינמאל נישט געזאגט אין public פאר מיך האט ער עס געזאגט פריוואטערהייט אזוי ארויף גע point מיט די פינגער אבער ער האט נאר אראפגעטרעט פון די podium ער האט נישט געקענט זאגן פאר די גאנצע וועלט געב א קוק אויף די נס וואס באשעפער האט דא געמאכט פאר מיך האט ער געזאגט, הער צו, האט ער געזאגט, דער אייבערשטער גייט אים שטראפן און שטראפן און פאטשן און פאטשן און פאטשן, ביז ער גייט מכיר זיין אין public אז דער באשעפער פירט די וועלט. No way. יא. אזוי האט ער דאס האט ער געזאגט. געזאגט אין twenty sixteen? אזוי האט ער געזאגט, יא. Wow. ער האט מיך דאס געזאגט. Okay. ווייל, whatever, ס'איז געווען funny. ער האט predicted אז טראמפ גייט געווינען, שוין צוריק אין twenty fifteen like as soon as טראמפ האט announced האט ער געזאגט טראמפ גייט געווינען, ער האט געזאגט טראמפ איז א גלגול פון עשו, ער האט אלץ אויסגע'חשבונ'ט על פי קבלה, ער האנדלט שוין אין די ענינים פאר דרייסיג יאר גיבט ער שוין שיעורים אויף די זאכן. און כ'האב געהאט א bet מיט מיין ברודער, כ'האב געזאגט ווייסט וואס אויב טראמפ געווינט גיי איך צו זיין שיעור די נעקסטע שיעור וואס ער גיבט נאך די elections. האט געזאגט האב איך געזאגט okay פיין כ'קום מיט דיך why not okay whatever אויב טראמפ געווינט LOL. און נאכדעם ס'איז צרות טראמפ האט געוואנען. סאו דארף גיין צו די שיעור. דארף גיין צו זיין שיעור lucky אונז אז די שיעור איז געווען אין לעיקוואוד. so געגאנגען צו די שיעור. און אינמיטן די שיעור הייבט ער אן רעדן וועגן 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 די journalist וואס טראמפ האט אים געוויזן מיט די פינגער אזוי און איך זיץ אין די back פון די room און איך בין אזוי און ער ווייסט נישט אז איך בין דארט ער האט גארנישט געכאפט. עס איז די איינציגסטע שיעור איך בין אמאל געגאנגען פון אים, די איינציגסטע one. און ער הייבט אן רעדן דארט וועגן וועגן די מעשה וואס איז געשען מיט מיך און טראמפ. און שוין, so איך בין צוגעגאנגען צו אים שפעטער נאכדעם, און מ'האט גערעדט אביסל. און ער איז געווען זייער upset, ער האט געזאגט דאס איז געווען אזא גרויסע opportunity פאר טראמפ צו מאכן א קידוש השם פון אויף די גאנצע וועלט. And he blew it. און שוין. צוויי יאר שפעטער to the day, צוויי יאר נאך נאך ער האט געוואנען, האט ער געמאכט א press conference, און טראמפ האט נישט געטון אסאך press conferences ביז קאוויד, קאוויד האט ער געטון א יעדע יעדע צווייטן טאג, but פאר קאוויד האט ער כמעט זייער זעלטן, און ווי אזוי איך בין אנגעקומען צו יענע press conference איז געווען, ס'איז געווען ממש א נס, ס'איז ס'איז, כ'וויל נישט אריינגיין אין די details but. פון מיין אפארטמענט ביז די ווייט האוז, usually ס'נעמט just דרייווען מיט טרעפיק takes about forty five minutes, און נאכדעם איך דארף אריין security, און איך דארף טרעפן א parking spot, און you know נאכדעם דארף איך גיין פון די parking spot where איך האב עס געטראפן, וויפיל מאל איך האב גע circle ט די בלאק ביז אריינקומען דארט צו די. אריבער walk ן ביז די ווייט האוז. ס'נעמט א גוטע שעה. און איך האב כ'האב אויפגעשטאנען יענע יענע צופרי פון די press conference, כ'בין געגאנגען שלאפן זייער שפעט, כ'האב אויפגעשטאנען און כ'האב געקוקט אויף מיין phone, כ'האב געזען ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין update צו די schedule, ס'איז געווען זיבן דרייסיג whatever, שנעל געדאווענט, צוריק געגאנגען שלאפן. שוין, כ'שטיי אויף בערך אפאר שעה שפעטער, און איך זעה אז ממש אפאר מינוט פאר כ'האב מיך געלייגט שלאפן איז אריינגעקומען א update אז ס'גייט זיין א press conference, און די press conference איז געווען scheduled פאר בערך כ'מיין 25 מינוט פון ווען כ'האב געזען יענע אימעיל, אז איך מוז זיין דארט אין 25 מינוט, און איך בין נאך אין pyjamas, פארשטייסט? געזאגט okay איך מאך מיין השתדלות because טראמפ you know ער הייבט אן שפעט you know he's never on time so who knows what could happen. So כ'האב מיך געגעבן א גיס אפ כ'האב מיך אנגעטון אזוי לויפענדיג צו די קאר און כ'האב אנגעהויבן שיסן כ'האב נישט ס'איז נישט געווען קיין איין red light ס'איז נישט געווען קיין איין קאר אין front פון מיך איך exaggerate נישט דא. ווי לאנג נעמט די וועג ביינאכט? אן קיין טרעפיק נעמט די וועג ס'איז 11 מייל so מען רעדט twenty five minutes, און איך בין so כל זמן איך זאג כל זמן ס'איז נאך גרין שיס איך, ס'איז נישט געווען קיין cops גארנישט געווען, כ'קום אן א block away פון די White House איך זעה א parking spot, איך exaggerate נישט. ס'געווען א parking spot, און נא איך בין נישט אזא גוטע parker, מיך ס'נעמט אזוי זיבן אכט מאל אזוי you know צו טון א אזא אריינצובעקן, דעמאלט כ'האב געגעבן אזא אזא slide אריין און כ'האב אנגעהויבן לויפן, איך לויף איך קום דארט אן צו security ס'קיינער נישט דא אנליין, okay יענץ קען זיך מאכן, און so די וועג ווי עס ארבעט איז, און דו ביסט שוין געווען ביי די White House, געדענקסט ווען מ'איז געווען דארט ביי די, ס'איז געווען די press conference איז געווען די זעלבע צימער ווי אונז זענען געווען ביי די ראש השנה event. און מיט די מעשה ענדיג איך צו. אין די center פון די הויז. יא, אין די east room. מ'גייט ארויף די צווייטע שטאק. מ'גייט ארויף די צווייטע שטאק, right. די east room. So די וועג, די וויאזוי וועג עס ארבעט איז, אלע reporters זאמלן זיך דארט ביי די, ביי די steps, ביי די foot, ביי די bottom פון די step. Inside אדער אינדרויסן? אינדרויסן, אינדרויסן. ביי די טיר. ביי די טיר outside די west wing. יא. און נאכדעם מ'זעט די rat traps. Rat traps, very good, יא. זעסט דאס דא? ס'איז פונקט וואס וואלט זיך פארגעשטעלט, דאס איז א rat trap. זיי האבן א bunch פון זעלכע rat traps איבעראל, אבער זיי האבן אפילו מער מייזן ווי זיי האבן traps. און מ'גיבט אזא walk ארויף אריין into די. די hallway. די main lobby. מ'גייט צו די right דארט, די north portico ווי די גרויסע די גרויסע beams זענען. און פון דארט גייט מען אריין, יא. So איך קום ארויס פון security און איך זעה די לעצטע צוויי מענטשן וואקן אריין, now וואס איך וואלט געדארפט צו טון איז גיין צו די west wing און ווארטן אז איינער זאל רחמנות האבן און מיך עסקארטן דארט ווייל כ'האב פארפאסט whatever, so איינער דארף קומען אויפעפענען די דאס טיר. איז געשען מיט אונז פאר די ראש השנה event. Okay, but אונז וואס. זענען אריין last minute האבן געזאגט אז ער קומט אריין און מ'דארף ארויפגיין. So אונז האבן אויך געהאט דעמאלטס א escort און זענען געווען די לעצטע צוויי. יא but this time כ'האב נישט געווארט פאר א escort, כ'האב געזאגט ווייסט וואס? האסט אליין אריינגעגאנגען? כ'האב געזאגט באשעפער כ'בין אנגעקומען ביז אהער, אדער קום איך אן אדער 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 קום איך אן אין תפיסה, doesn't matter. איך האב געגעבן אזא שיס אדורך די גראז. וואס הייסט די גראז? די north די north lawn, די גראז פון די ווייט, ניין instead of going צו די west wing, איך בין געגאנגען גראד פון די Secret Service booth גראד אריין צו די צו די צו די טיר צו די north portico entrance, כ'האב דארט דורכגעשאסן די גראז אין front פון די White House, קיינער האט מיך נישט געסטאפט, כ'קום אן די טיר ממש האט כ'האב געכאפט די handle פאר די טיר האט זיך פארמאכט, און איך געב א עפען אויף די טיר און איך געב א א לויף אריין אזוי out of breath, and here's why that was that was so השגחה פרטית, because as soon as איך קום אריין now, ס'מאכט זיך sometimes, so א יעדע outlet האט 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 איין seat reserved, but די גרויסע האבן די ערשטע צוויי rows און די rest אדער מ'פייט זיך איבער די לעצטע פאר אדער מ'שטופט זיך אין די back. כ'קום אריין און איך זעה ס'איז דא איין. דאס איז אין די צימער אויף די צווייטע שטאק? יא, דאס איז אין די צווייטע שטאק. כ'קום אריין און איך זעה איינע פון די seats איז ליידיג. און די א seat אין די צווייטע row איז ליידיג. האב איך געכאפט, ווארט א second. איך בין די לעצטע וואס איז אריין דא. Anybody וואס זיצט נישט אויף א seat מיינט אז זיי זענען נישט דא. Now, קיינער פון די אנדערע journalists האבן נישט געכאפט אז, זיי האבן נישט געוואוסט אז יענע, יענע ליידיגע seat, יענער קומט נישט אן, ווייל זיי האבן נישט געזען די טיר זיך פארשפארן אזוי ווי איך האב געזען. So איך גיב אזא לויף צו צו יענע seat, איך האב מיך אראפגעזעצט, איך האב אראפגענומען די, די, די sticker וואס איז געשטאנען די נאמען פון די what's it called, איך האב געזאגט ס'איז מיין seat, איך האב געוואוסט אז קיינער גייט מיך נישט ארויספושן, so איך האב באקומען א, איך בין געווען די לעצטע אריין, איך האב באקומען א seat אין די צווייטע row. יענץ איז געווען די press conference וואס דזשים אקאסטא פון CNN האט אים ארויסגעווארפן ווייל ווייל ער האט געהאט א fight מיט מיט איינער פון טראמפ'ס חברה אינמיטן די press conference. So איך האב געזעצן right behind דזשים אקאסטא ביי יענע. יענע press conference. So טראמפ האט געקאלט אויף דיך פאר א question. איך זיץ דארט און איך זאג, די אייבערשטער האט מיך דא געברענגט פאר א סיבה. און כ'בין נישט געווען אין די עובדיה, כ'האב נישט געהאט any פון די. געווען way before, כ'האב נישט געהאט any, like כ'האב נישט געהאט אזא תורה'דיגע mindset אויף מיין perspective מיין דזשאב. אבער כ'האב געזאגט, על פי דרך הטבע there is no way in the world אז פון מיין בעט ביז דא אריין אין עטליכע צוואנציג מינוט. ס'איז נישט מעגליך. So obviously די אייבערשטער וויל עפעס פון מיך. So האב איך געזאגט okay, און כ'האב געמאכט א חשבון, ס'איז פונקט צוויי יאר exactly to the day וואס ער האט געוואונען זיין election, האב איך געזאגט okay, איך האב געזאגט Mister President צוויי יאר צוריק אויף די night פון דיין היסטארישע victory האב איך דיך געפרעגט ווי אזוי האסט עס געוואנען, און האסט געזאגט אז ס'איז געווען די באשעפער. כ'בין נייגעריג צו וויסן, ביסט שוין פרעזידענט פאר צוויי יאר, קענסט אונז מסביר זיין ווי אזוי האסט געזען די יד השם אלס פרעזידענט אויף א אופן וואס אונז וואלטן נישט געזען, וואס האסטו געזען וואס אונז וואס ס'איז געווען אן opportunity פאר אים צו קענען, און וואס האט ער געזאגט? I love God and a lot of people in my administration like God, און אזוי, גארנישט, stupid. מייק פענס איז totally into God, whatever, האט ער געזאגט אזוי גערעדט, און און that's it. איך האב געטראכט what a waste of, like די אייבערשטער האט מיך דא געברענגט און איך האב געפרעגט א question און מיך געגעבן א stupid answer און גארנישט איז געקומען פון דעם, איך האב געמיינט אז גייט זיין עפעס א גרויסע moment אז ער גייט עפעס, און נאכדעם שפעטער, א גוטע צייט שפעטער האב איך געכאפט און ווען איך זאג שפעטער זאג איך אז נאך זיין assassination ווען ער איז טאקע ארויסגעקומען אין public האב איך געכאפט it was never about me, ס'איז געווען about אים, איך האב אים געדארפט פרעגן די question, ער האט געהאט אן opportunity צו טון וואס ער וויל מיט די question, מיין דזשאב איז געווען אים צו פרעגן די question. און צו לייגן אין position זען צו ס'איז ready פאר די צייט. און ער איז נישט געווען ready. און ער איז נישט געווען ready. And he blew it. And he, and you know what? אבער אזוי האט עס געדארפט, you know, נאר וואס אזוי דארף צו זיין, דאס איז געשען, whatever right? So, דאס איז געווען די די story line, אז ער איז נאכנישט געווען גרייט, ער האט פארלוירן זיין election, ער האט זיך גוט צוקלאפט אין די process, און ער איז געווען אזוי אזוי טיף אראפ ווען יענער האט אים פראבירט צו assassinate ן, אז דעמאלס האט ער שוין געהאט, ער איז שוין געווען אזוי צובראכן אז ער האט געזאגט okay יעצט יעצט מוז איך מודה זיין, איך האב נישט קיין choice. און איך בין געווען דארט אין יענע צימער די ערשטע מאל וואס ער האט געזאגט public אז, הער אויף. יא, ס'איז געווען ביי די convention, ס'איז געווען אפאר טעג נאך די assassination attempt, און איך בין דארט געווען אויף די floor, right in front פון די podium ווען ער האט דאס געזאגט, און אפאר וואכן שפעטער איז ער געווען אין בעדמינסטער, זיין golf course אין ניו דזשערסי, ער האט געמאכט א press conference, און כ'האב אים געפרעגט, ווייסט, האלטסט אין איין רעדן אז באשעפער האט געסעיווט דיין לעבן, האסט זיך אמאל געטראכט אפשר פארוואס די באשעפער האט געסעיווט דיין לעבן? און by the way איך וויל געבן אביסל הקדמה אז פון ווי האב איך באקומען די question, so איך האב געפרעגט ר' מענדל קעסן, איך האב אים אנגעקאלט, איך האב אים you know, און איך האב אים געזאגט, you know, אויב איך האב אן opportunity צו רעדן צו טראמפ, like וואס וואלסטו אים געפרעגט? האט ער מיר געזאגט די question. אפאר טעג שפעטער, boom, טראמפ זאגט אז ער מאכט א press conference אין ניו דזשערסי. פארשטייסט? Opportunity. יא, so איך גיב א פאר דארט אראפ, ס'איז געווען אינמיטן day camp, כ'האב געזאגט פאר פאר די די ראש מדריכים ענק זענען אלע אין טשארדזש, היינט פאר איך צו טראמפ. און ער האט געקאלט אויף מיך right away, איך האב אים געפרעגט די question, זאגסט אז באשעפער געסעיווט דיין לעבן, האסט אמאל געטראכט פארוואס באשעפער געסעיווט דיין לעבן? און ער טראכט און ער זאגט, ווייסט, אפשר באשעפער געסעיווט מיין לעבן כדי איך זאל קענען סעיוון די וועלט. אזוי האט ער געזאגט. און זייט דעמאלטס האט האט ער עס געזאגט געזאגט איבער א הונדרעט מאל. דאס איז געווארן part פון זיין פון זיין געהעריגע איינע פון זיין go to lines. אז די באשעפער האט מיך געסעיווט די לעבן כדי איך זאל קענען סעיוון די וועלט. Wow. ווער רעדט אזוי? Beautiful. דאס איז right? So, ס'איז געווען א זייער אינטערעסאנטע ride. בכלל די גאנצע idea אז דו ביסט אנגעקומען צו די White House, דו ביסט געווארן א correspondent און דו האסט געהאט די מענטש געטראפן ער זאל דיך פרעגן די question און he blew it the first time און איז צוריק געקומען, די גאנצע process, ווען דו ביסט אין די situation כאפסטו נישט וואס ס'מיינט, but דו אליין האסט געפילט אז something איז happening דא. און פלוצלינג איך קוק צוריק. ביסט אריינגעבעקט אין די spot. און זיך געטראפן אין די ווייט האוז און געטראפן די seat, און אין דיין מח, דיין local calculation איז געשען at the time, נאר דו האסט נישט געטראפן די bigger picture, so אין די מאמענט האסטו געפילט something is happening, איינער רוקט דא pieces, you just didn't know how to connect it, און throughout די גאנצע situation ביסטו געווען דער וואס האט געמאכט ער זאל רעדן פון די אייבערשטער די ערשטע מאל איז אריין, געמאכט ער זאל רעדן פון די אייבערשטער. Well, אז ער זאל נישט רעדן you know אפאר מאל in between, but and then אויף election night דעמאל, so נאכאמאל כ'בין דארט געווען דארט אין אין וועסט פאלם ביטש פלארידע דארט אויף election night, און ער האט געשטאנען ביי די podium און ס'איז funny ווייל sometimes ווען ביסט אינמיטן like אין די thick of it כאפסט נישט certain details וואס אויב ביסט remote כאפסטו יא, like ס'איז דא אסאך זאכן וואס you pick up on וואס איינער אין you know at home וואלט נישט געכאפט אבער ס'איז דא certain זאכן that go over your head so שבת קומט נאך איינער צו אין שול און ער זאגט ער זאגט wow what was it like אז טראמפ האט גערעדט וועגן דיך דארט ביי זיין victory speech? זאג איך, וועגן מיך? איך בין דארט געווען און וואס רעדסטו וועגן? זאגט ער, האסט נישט געזען ער האט גערעדט וועגן דיך? זאג איך, ניין, וואס האט ער געזאגט וועגן מיך? זאגט ער, באמת ווייסט נישט? זאג איך, ניין איך ווייס נישט, איך בין נאר געווען, you know, ס'איז געווען אביסל noisy, איך נישט אלס, זאגט ער, נאך שבת זאל איך דיך ווייזן. So זאגט ער, און כ'האב טאקע, טאקע went over my head. טראמפ האט געזאגט, ער האט געזאגט, ער האט גערעדט וועגן אז די באשעפער האט געסעיווט זיין לעבן זאל קענען סעיוון די וועלט, אבער וואס האט ער געזאגט פארדעם, זאגט ער, און אזוי ווי כ'האב שוין, אזוי ווי כ'האב געזאגט פאר געוויסע מענטשן דא, די באשעפער האט געסעיווט מיין לעבן איך זאל קענען סעיוון די וועלט. Wow. Wow. א quote, ער ווייסט אז דו ביסט געווען דער? כ'ווייס נישט וואס ער ווייסט, ניין ער האט מיך נישט acknowledged you know you know that night, אין fact כ'האב אים געוואלט פרעגן אזא סארט question אזוי ווי כ'האב אים געפרעגט די ערשטע מאל, און as soon as ער געענדיגט רעדן, usually ער קומט ער שאקלט הענט ער נעמט selfies, this time ענדיגט רעדן זיך ארומגעדרייט ארויסגעוואקט. איך בין upset ווייל איך האב דארט געשטאנען זיבן שעה צו קענען זיין all the way אין די front, right אין front פון די podium, אזוי אז איך זאל קענען אדורכוואקן נאכאמאל. און די ערשטע מאל, איך בין סתם בצופאל דארט אנגעקומען, איך האב נישט אפילו דארט געטארט זיין, איך האב געדארפט זיין אויבן מיט די פרעס, און איך האב מיך אזוי אריינגעשמוגלט, און פלוצלינג איך האב געזען wow ס'דא דארט א ליידיגע spot all the way אין די front, און געגעבן אזא sneak אריין. But לעצטע מאל ביסטו דארט געשטאנען א גוטע האלבע שעה פארדעם, אין twenty sixteen האסטו געשטאנען דארט, ניין. האסט מיך געזאגט אז דו האסט געזען אז די עולם גייט ארויסקומען אינדרויסן, האסטו געבליבן אויף יענע spot ווארטן אז ער זאל ארויסקומען אזוי זאל קיינער דיך נישט אוועקרוקן פון דארט. יא אבער דאס איז געווען, דאס איז געווען all the way ביי די end, דא בין איך אנגעקומען אין די beginning, איך האב געווארט אין line פאר זיי האבן אפילו געעפנט די טיר, און כ'האב דארט געשטאנען זיבן שעה מיט מיין ברודער און זיי האבן געסוויטשט off אזוי איך זאל קענען אביסל you know whatever און ער זאל קענען אביסל so אונז האבן אלע דארט געפאוקעסט אויף יענע spot און גארנישט באקומען so. ווען דו טרייסט צו קאנטראלן די מציאות, nothing happens. Exactly, you see. וואס באשערט דאס געשעט. דא זעהט מען. So ווילסט וויסן אין א nutshell אין דריי מינוט וואס די מעשה איז, דאס איז די מעשה, אונז וואטשן א קאנפליקט צווישן עשיו within itself, און מען זעהט די גוטסקייט פון עשיו וואס דארף טון די תיקון, און די שלעכטסקייט פון עשיו וואס דארף אונטערגיין און אינגאנצן חרוב ווערן. און נאכדעם גייט זיך עס צוזאמקומען מיט מיט יעקב. Listen, ס'איז כלל ישראל בני יעקב. ס'איז זייער אברהם פשוט. יצחק יעקב. ס'איז זייער זייער פשוט. שטייט אז יעדע דור וואס האט נישט צוריקגעבויט די בית המקדש, ס'איז אזוי ווי זיי האבן חרוב געמאכט, יא? וואס איז פשט? די בית המקדש ביידע by the way, די ערשטע אויך, זענען ביידע חרוב געווארן צוליב שנאת חינם. די ערשטע בית המקדש איז אויך געווען אין די ג' עבירות חמורות, און די צווייטע בית המקדש שנאת חינם איז געווען אפילו אפילו ערגער ווי די ערשטע. But די ערשטע בית המקדש פארט נישט געווען שנאת חינם, און א יעדע דור זייט דעמאלטסט ס'איז נאך אלץ געווען צופיל שנאת חינם אז מ'האט נישט געקענט צוריק בויען די בית המקדש. אונזערע דור איז עפעס זייער unique וואס קיין שום אנדערע דור פאר אונז האט האט געהאט. אונז האבן די ability צו קאמיוניקעיטן מיט אידן איבער די גאנצע וועלט. אונז האבן חסד organizations וואס העלפט every single סארט איד אין any problem, so מען קוקט נישט אן אויף די culture אויף די background, מען קוקט נישט אן ווי פרום זיי זענען, ס'איז דא א איד וואס איז אין trouble, מען העלפט זיי ארויס וואס מען קען. און א יעדע טאג עפענט זיך אויף פרישע organizations צו דילן מיט נייע problems וואס מען האט קיינמאל נישט געחלומט און און געמאכן און און כל מיני חסד און צדקה און אלץ. און ס'איז כמעט נישט דא קיין אידן וואס מ'איז אפילו אינטערעסירט אין פיינט האבן anymore. מ'איז אזוי close. דו רעדסט דו רעדסט אין די bigger picture, נישט בין אדם לחבירו און גלייך locally. דו רעדסט אין די וועלט פון איין culture אידן צו די אנדערע culture אידן, פון די 12 שבטים. אפילו אויף אן individual level. גיבסט צדקה? האסטו אמאל געזאגט איך גיב נישט צדקה פאר די סארט איד? ס'דא צדקה וואס איך געב. ס'דא organizations וואס איז נישט א priority פאר דיך אבער ס'איז ס'איז ווייל ווייל האסט נישט א unlimited amount of געלט דו דארפסט strategize ן וועלכע וועלכע you know issues רעדט צו דיך מער but ס'איז קיינמאל נישט געווען. ס'הייבט זיך אן מיט די local family און נאכדעם גייט עס מיט מענטשן פון דיין שטאט. right יא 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 exactly ס'דא but ס'איז קיינמאל נישט געווען א ניין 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 די סארט איד האב איך פיינט, איך העלף אים נישט, איך גיי קיינמאל נישט stop ן צו fix ן א tire, האסט אמאל געזען א הצלה זאגט okay פאר איך קום צו דיין אדרעס דארפסטו ענטפערן אפאר questions, what? ס'איז נישט דא אזא זאך, א איד דארף הצלה מען קומט, פרעגט נישט, so דאס איז אהבת חינם, ווען ווען מען האט ליב מענטשן for no reason. שבת נאכמיטאג האסט זיך געקענט לייגן שלאפן, instead האסט געגאנגען און געענטפערט א הצלה call פון איינער וואס האסט קיינמאל נישט געקענט און וועסט קיינמאל נישט אפילו געדענקן ווער יענער איז ווייל האסט אזויפיל מער הצלה calls זייט דעמאלטס, right? דאס איז אהבת חינם. דאס איז ווי אזוי מען ברענגט די גאולה, ווען ווען משיח גייט זיך אנטפלעקן צו אונז, און איך זאג נישט אז ער גייט קומען ווייל ער איז טאקע שוין דא, ווען ער גייט זיך מתגלה ווערן, גייט כלל ישראל זיין אין אזא פלאץ אז ס'גייט אלץ זיין automatic, די חסד גייט זיין automatic, די די אהבה גייט זיין automatic, מ'גייט נישט אפילו דארפן consciously טראכטן וועגן דעם ווייל ס'גייט זיין אזוי אריינגעבאקן אין אונז, right? And think of how close we are already. וויבאלד אונז וואוינען אין דעם, אונז כאפן נישט ווי ווייט אונז זענען אנגעקומען. ס'איז געווען א צייט ווען היימישע אידן האבן זיך ממש like זיי פלעגן זיך צעמאקלן די ביינער מיטן גאס פאר די צווייטע וועלט מלחמה. לשון הרע איז געווען היינט מענטשן זענען אזוי נזהר אויף שמירת הלשון אויף. איך קען נישט יעצט רעדן פון מיין לשון הרע שעה. דא, איך האב דא מיין NDA מיט די חפץ חיים. NDA מיט די חפץ חיים. אזוי שטייט. אזוי שטייט. איך רעד נישט לשון הרע. ווען איך הייב אויף מיין האנט ביי א press conference, מיין ס'בליטשקעט, קומט מיך, קומט צו א, you know, א journalist קומט צו נאכדעם, און זיי פרעגן, oh, וואס פאר א message שטייט אויף דיין band? זיי מיינען עס עפעס, און. NDA מיט די חפץ חיים. זעץ זיי אריין, ניין, פאר זיי זאג מאך נישט קיין cute jokes, זאג איך, ווייסט וואס לשון הרע איז? okay זעץ זיך אראפ פאר די נעקסטע צוויי שעה ביסטו מיינס, דו האסט מיך געפרעגט יעצט גיי איך דיך ענטפערן. און זיי זאגן, זיי זאגן, ווארט א מינוט, דו זאגסט אונזערע גאנצע אינדוסטרי איז נישט חל? זאג איך, ניין, איך בין part פון דיין אינדוסטרי, קוק ווי אזוי איך גיב איבער די נייעס, איך מאך נישט חוזק פון מענטשן, איך רעד נישט לשון הרע אויף מענטשן, איך פראביר נישט חרוב צו מאכן מענטשן, ס'איז דא א געוויסע א געוויסע אחריות, א געוויסע responsibility, יא, קענסט פרעגן tough questions אקעגן די גאווערמענט, קענסט זיי האלטן you know accountable, אבער זוך נישט צו חרוב מאכן מענטשן פאר אפאר clicks, דאס הרג'ט אוועק society. name drops מיט אזעלכע מינע זאכן. Everything און whatever. אונז ווייסן ווי פארדארבן די מידיע איז, דארפסט נישט אז, but ס'געווען א think of די דור פון די חפץ חיים, right פאר די צווייטע וועלט מלחמה, די חפץ חיים ווי ער גייט א גאנצע טאג לשון הרע מען יענטעוועט ארום, ס'געווען די culture דעמאלטס. קיינער האט נישט געשריבן אזוי detailed מ'האט נישט אפילו געוואוסט, ס'איז נישט געווען קיין awareness. יא, די חפץ חיים'ס דזשאב אויף די וועלט איז געווען צו מאכן awareness וועגן לשון הרע. און ווייסט וואס? פאר א גרויסע גרויסע part פון זיין לעבן האט ער גע struggle ט. די point איז אז אונז אסאך מאל lose ן track פון די time, A, און B, אונז lose ן track ווי ווייט אונז זענען געקומען as a nation. און אונז זאל, we should give ourselves credit, מען זאל זיך pat ן אויף די back, און we should feel very good about ourselves ווי נאנט אונז זענען געקומען. און וואס וואס מיינט ביי דיך אז משיח וועט קומען? וועלכע וועלכע part פון משיח איז applied אין דיין מח ווען דו טראכסט וועגן משיח? איך קוק אריין אין ספר עובדיה און איך זעה ער רעדט וועגן צוויי traumatic events וואס וועט פאסירן אויף די וועלט פאר משיח וועט קומען. די ערשטע איז October seventh. און די צווייטע איז עפעס וואס איז נאכנישט געשען, וואס ווען October seventh רופט ער אלס יום נכרו, יום אבדם, יום צרה. אבער נאכדעם איז דא א צווייטע זאך וואס איז די יום אידם, יום אידו, יום אידו. so זאגט דער בני יששכר אז יום אידם, יום אידו איז די זעלבע זאך און יענץ גייט זיין א באזונדערע צרה פון די כאמאס אנטקעגן יעקב. און וואס פאר א צרה? וואס גייט יענץ זיין? okay, וועלכע page ביסטו? page קמ"ה. יא. ברענגט ער אראפ די חזל אז פאר משיח וועט קומען גייען אזוי ווי ביי מכת חושך די ערב רב און די נישט גוטע זענען אלע אזוי נעלם געווארן און ס'איז נישט געווען א חילול השם ווייל ס'איז געווען חושך קיינער יו נאו די גוים האבן נישט געקענט זעהן זאגט ער אז א זייער ענדליכע זאך גייט זיך אויסשפילן פאר משיח וועט קומען זאגט ער פון א ברענגט ער אראפ פון א זוהר זאגט ער חמש עשרה ימי אפילה זאגט ער עס גייט זיין פופצן טעג פון אפילה וואס די אפילה מיינט עט מען אפשר איין טאג געוואר ווערן but ער זאגט אז during די חמש עשרה ימי אפילה so so ערשט זאגט ער אז די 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 ערב רב גייען זיך מיטכאפן מיט אונזערע שונאים זאגט ער זיי גייען זיך וקיימי כלי חמס על ישראל, זיי גייען זיי גייען ווערן אזוי ווי א כלי חמס אנטקעגן די אידן, זיי גייען join ען אונזערע enemies, און מען זעט אויף די college campuses יו נאו וכו' וכו', מען זעט די leftist אידן, די אנטיסעמיטישע אידן דארט, זאגט ער אז פארוואס גייען זיי דאס טון? פארוואס גייען זיי זיך אזוי behave ן? אז אזוי ווען דער באשעפער מעקט אויס אלע אונזערע שונאים during די חמשה עשר ימי אפילה קען ער אויך אויסמעקן די ערב רב צוזאמען מיט זיי. okay? so זאגט ער, now שטעל זיך פאר, און ער זאגט ס'קען זיין אזוי ווי ביי מצרים, אזוי כדי שלא יראו הגוים ויאמרו גם הם נענשים, אז די גוים זאלן נישט באמערקן אז די שלעכטע אידן יו נאו whatever זאל נישט ארויסקומען א חילול השם פון דעם. so think about it. think about ווער זענען די עכטע פארדארבענע אידן וואס cause ן די most צער פאר פאר אונז. פאר כלל ישראל overall. okay? think of די סארט נעמען וואס מען הערט, יו נאו whatever, די דזשארדזש סאראס קאוו people, די בערני סענדערס, די דזשערי נעדלערס, whatever, איך זאג נישט דווקא אויב איינער איז א relative פון דזשערי נעדלער, ס'איז נישט א, ס'איז נישט א threat אנטקעגן אים, איך זאג. די קאנצעפט. די concept, right. imagine אן event וואס איז אזוי traumatic אז אלע די סארט חברה האבן א מפלה און קיינער באמערקט אפילו נישט. can you imagine what that would look like? אז די אינטערנעט וועט אונטערגיין. okay און זיי good. own ען אלעס. און מען גייט נישט וויסן צו ווערן updated וואס איז געשען מיט זיי. very good. They're gonna be just out. okay. און דאס האט אויך מיט די כוכב. אה, אז וואס? אז אז זיי גייען זיין אזוי שטארק אז זיי גייען קענען זיך דרייען צווישן די שטערנעס, דו מיינסט אז דו גייסט ארויפהאלטן אינטערנעט און דו גייסט מאכן א backup plan אז עס זאל זיך האלטן שטארק, דערווייל וועט אלעס אונטערגיין צוזאמען. ווייסט וואס א solar flare איז? א solar flare איז ווען די זון גיבט אזא שטארקע discharge פון energy, און אויב די discharge פון energy איז צו שטארק, ס'קען חרוב מאכן די גאנצע electric grid אין די גאנצע וועלט. right, און דאס איז געשען, די וועלט איז געווארן אפאר מאל חרוב. דאס איז געשען, דאס איז געשען אין די eighteen hundreds איז איז שוין אמאל געשען, אדער אין די אנהייב פון electricity, ס'איז געווען אזא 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 solar flare וואס האט וואס האט ממש corroded די די electricity פון א גרויסע חלק פון די וועלט. ווי דאס איז געווען? איך דארף עס נאכקוקן, כמעט קיינער האט נישט געהאט electricity so ס'האט נישט impacted אסאך אסאך מענטשן, but א big א big portion of די electrical components אין די וועלט דעמאלטס איז געווארן איז געווארן impacted. דו רעדסט נאר די electric נישט די מענטשן? די electric, ניין נישט די מענטשן. אה אה okay נאר די electric. כ'האב געמיינט דו רעדסט okay נו. ניין ס'איז fried electric. ס'איז דא עס קען זיין א EMP ס'איז א סארט nuclear attack וואס אינטערפירט מיט אלע די electricity. ס'קען זיין א solar flare, ס'קען זיין אן attack אקעגן די national grid, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא options. ס'איז געווען א country וואס איז געווען 14 טעג off די grid, וואס זיי האבן נישט געהאט קיין אינטערנעט, און טאג דעם, אינטערנעט איז גארנישט. אינטערנעט איז just א network פון wires וואס לויפן אונטער די וואסער. That's it what it is. שטעל זיך פאר אן קיין אינטערנעט, אן קיין electricity. 15 טעג. Can you imagine? די וועלט runt אויף electricity. די גאנצע setup ווי אזוי אונז לעבן היינט, אונז האבן נישט קיין physical אויווענעס אין אונזער הייזער אן electricity. So חס ושלום אויב אזא זאך געשעט און מען האט נישט קיין אויוון וואס מיינסטו איז די ערשטע זאך וואס געשעט צו א society וואס פארלירט אלע electricity? מענטשן שטארבן. פייענס, וואס איז די ערשטע זאך? גיבסט א walk ארויס אינמיטן גאס און זעסט, זוכסט צו זען אויב דיין שכנים האבן electricity, און זעסט אפשר איינער קומט ארויס מיט א לעכט אדער whatever, אלץ איז pitch black, וואס איז די ערשטע זאך וואס געשעט אין אזא society? Fights. פייענס. די airplanes, אלע די airplanes הייבן אן crash ן. האסט נישט קיין די control towers זענען, די components פון די planes קענען זיין אויף fried, זעסט airplanes. ס'איז simultaneously די גאנצע וועלט, ס'איז נישט נאר airplanes. די ערשטע זאך, וואט? משם אורידך נאום השם. Right? וואס איז די נעקסטע זאך וואס געשעט? מענטשן הייבן זיך אן אריינברעכן אין געשעפטן צו כאפן supplies און food און whatever, right? Y2K. Okay. גנבים שודדי לילה. זיי ברעכן זיך אריין, זיי כאפן, זיי גנב'נען. וואס איז די נעקסטע זאך וואס געשעט? מענטשן זענען קאלט, זיי הייבן אן מאכן פייערס, נישטא קיין פייער לעשערס, פייערס כאפן זיך אן. ויסב לקש ודלקו בם ואכלום. עס ווערט אויסגעפארלענדעט אין א סעקאנד. Right. On its own, אן עס דארפן אנצינדן. Wow. 15 טעג פון nightmare אזוי, and then א reset פון די גאנצע וועלט, און נאכדעם ווען די וועלט קומט צוריק online, איך מיך פארשטעלן that די גוטע מענטשן וועלן פראבירן צו האלטן א low profile, און די ווילדע מענטשן גייען זיך הרג'נען די אנדערע, but ווען ווען די dust settles, וויאזוי וועט די וועלט אויסקוקן? מ'גייט זאגן okay that's it we're done, מער נישט קיין מלחמות, that's it, מ'קען נישט fight ן, like מ'האט פארלוירן אזויפיל, מ'דארף chill ן out. און וואס געשעט אויב, וואס געשעט מיט די nuclear, nuclear reactors? וואס געשעט מיט די nuclear, וואס איז געשען אין טשערנאבל? וויאזוי איז געווען די meltdown? ס'איז געווען א imbalance אין די electrical currents אדער whatever, כ'ווייס נישט, כ'האב נישט גע study ט אין א long time, but וואס געשעט אויב ס'איז נישט דא קיין קיין backup power צו power ן די nuclear reactors? ווער ווייסט וואס קען געשען. Right? און זייער אסאך זאכן האלט עלעקטריק צוריק פון זיך עפענען, צו ס'זאל זיין magnet, צו ס'זאל זיין, אלעס ארבעט מיט electrical currents. So אויב דו האסט א זאך וואס האלט צוריק די וואסער פון נישט דורך פארן, יא, זאל flood ן דורך current, עפענט זיך אויף די וואסערן. כאפסט די די כ'האב פארגעסן די dams, יא. יא. So און ס'קען flood ן גאנצע cities. Right. So so אלעס היינט איז אויפגעסעט אז מ'פארלאזט זיך אויף די עלעקטריק. That's right. So 15 days זאגסטו נישט נאר אינטערנעט, די עלעקטריק, די גאנצע. אינטערנעט. Listen, אויב ס'איז נאר אינטערנעט איז okay, איז א האלבע צרה, but I mean. What do you mean? אינטערנעט אליין איז טאמער דו האסט נישט קיין. וואס האלט וואס האלט די גנבים פון ארויסברעכן פון תפיסות? עלעקטריק. Right. און אויך יעצט. Cameras, sensors, אלץ יענץ. ס'גייט נישט זיין קיין evidence, ס'גייט נישט זיין קיין cameras די 15 טעג, ס'גייט נישט גארנישט זיין. גייסט נישט אפילו קענען כאפן ווידעא אויף דיין phone צו קענען record ן וואס געשעט גארנישט. דאס איז א worst case scenario, I hope this doesn't get worse than that. און then וואס געשעט ווען די electricity goes back online? כ'ווייס נישט, עפעס א פיש פון אונטן געט זיך אזא כאפ אויף, זאגט אחי איך בין דער לוויתן, איך בין דא. ווער ווייסט, see, that's why ס'איז ס'איז נישט כדאי צו פראבירן צו guess ן וואס גייט געשען אין די future, okay? אה, so דו זאגסט אז דאס איז א זאך וואס. כ'ווייס נישט, דו פרעגסט מיך וויאזוי גייט אויסקוקן די טאג וואס משיח קומט. כ'רעד ווי אזוי envision סטו עס. Listen, יענע טאג. איך גיי דיר זאגן וואס ווי אזוי איך קוק עס אן. Okay. איך האב נישט די vision, and it's not meant for me to know. But איך ווייס אז יעצט ווי מ'לעבט היינט, יא, איז נישט די future, it's a temporary thing. פון א רוחניות'דיגע פערספעקטיוו it's not good. Therefore ווען משיח גייט קומען אלעס גייט זיין unity, אלעס גייט זיין איין, וואס exactly גייט זיין, ווי אזוי די נאמען פון די גאס ווי איך גיי וואוינען גייט הייסן, couldn't care less. Whatever analogy אדער you know זאך די האסט איז irrelevant, ס'איז just איך ווייס אז יענץ גייט זיין all good, יענץ גייט זיין די טאג וואס מ'גייט לעבן כולו רוחניות. So איך וויל דיך געבן א. און די גשמיות גייט זיין deleted. איך וויל דיך געבן א plausible scenario ווי אזוי איך זע די, איינע פון די וועגן ווי אזוי איך קען דאס זען זיך manifest ן. ווי אזוי וועט אויסקוקן די וועלט. לאמיר זאגן גייט אדורך א גאנצע וואך וואס קיינער וויל נישט הרג'נען די אידן, ווי מען זאגט אידן, מען לאט ענק צורו. מען וואלט אראפגעגאנגען צו די third world countries, מען וואלט זיי אויפגעבויט irrigation systems, מיט water well systems, מיט מיט solar energy, מען גייט power ן אלע זייערע villages, מען גייט מאכן agriculture that's run by AI, so די AI פלאנצט און די AI וואסערט און אלץ איז precise און ס'וואקסט perfectly און די AI שניידט עס אראפ און די AI מאכט ברויט און קיינער דארף גארנישט ארבעטן. און ס'וואקסט אליין אויף די ביימער. און און זאכן הייבן אן וואקסן אליין יא און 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 אונז אידן גייען זיין די ones וואס אונז גייען עס manage ן גייסט האבן איין איד וואס גייט manage ן א פראדזשעקט איבער איבער אפאר states אדער whatever און ער גייט נישט דארט אפילו דארפן זיין די גוים וועלן דארט ארבעטן פאר אים און זיי גייען זיי גייען produce whatever זיי produce ן, אלע די revenue וועט וועט צוריק קומען צו די איד, די איד וועט נישט דארפן אזויפיל געלט, וואס האט ער צו טון מיט די געלט, ער וועט נעמען און וועט אלץ געבן צו צדקה, און ער וועט זיצן און לערנען א גאנצע טאג, right? און וואס וועלן די גוים זאגן? די גוים וועלן זאגן, דאס זענען די מענטשן וואס האבן פרובירט אויסצוהרג'ענען פאר טויזענטע יאר? וואלטן אונז זיי געלאזט צורו וואלטן זיי געמאכט די וועלט אזא beautiful פלאץ? ווען זיי זעהן א איד אין די גאס זיי גייען אונז נאכלויפן און זאגן please אונז ווילן ווערן אידן, דאס זיין די גרעסטע קידוש השם אין די וועלט ווייל זיי גייען געדענקן פארוואס ס'איז דא אזויפיל רציחות ווי דו קוקסט אין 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 אפריקא אדער whatever anybody וואס איז lucky enough צו ווערן אין א position פון power זיי הרג'נען אויס any opponents, זיי כאפן אלץ וואס זיי קענען נאר פאר אפאר מינוט פון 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 פוסטע pleasure and they don't even enjoy it ווייל א גאנצע נאכט זיי שלאפן נישט, זענען paranoid אז איינער גייט זיי הרג'נען so זיי באקומען גארנישט out of it און זייערע גאנצע population זענען אין pain א גאנצע לעבן. און פלוצלינג קומען אן די אידן און אונז קענען exploit ן אלץ אויב אונז וואלטן געוואלט, אונז האבן אלע technology און אלע די power, און וואס טוען אונז? אונז נוצן עס נאר אויס פאר גוט, צו העלפן מאכן די וועלט א בעסערע פלאץ פאר א יעדע איינע. Wow. און אונז בעטן נישט אפילו א thank you, אונז ווילן נאר אז מענטשן זאלן זיין צופרידן, און אז זיי זאלן אונז לאזן זיצן לערנען. That's it. דאס איז ווי אזוי די וועלט אונטער משיח צו מיך so משיח basically קוקט אויס. ביי דיך איז just א leader וואס ניין העלפט ניין ניין אונז ווארט אנקומען ווארט דארט? ווארט איך ווייס נישט. די רמב ם ס'איז א מחלוקת okay די רמב ם זאגט אז אז עולם כמנהגו נוהג די וועלט גייט גייט ווייטער גיין so פאר אונז ס'איז א א transition און obviously און די רמב ם זאגט אז משיח לאו דווקא מוז ער מאכן עפעס אפענע ניסים. אבער ער זאגט אז די וועלט גייט ווייטער גיין. פאר איינער אין די צייטן פון רבי יוחנן וואס קוקט אויף אונזערע generation, אלץ קוקט אויס ווי ניסים. מען רעדט די בתי מדרשים גייען גייען פליען יו נאו פון חוץ לארץ. ס'איז מחלוקת, גייען זיי actually physically פליען? Well, איין plausible explanation איז, האסט א בית מדרש, פארקויפסט עס, שיקסט א money wire, ס'פליעט איבער די ocean צו ארץ ישראל, און boom! בויסט א א בית מדרש אין ארץ ישראל און בויסט א נייע קהילה דארט, און ס'האט טאקע געפלויגן. על כנפי נשרים מיינט עס טאקע אדלערן מיינט עס airplanes. אויב אלע electricity goes out, און קען זיין באשעפער וועט ברענגען גרויסע אדלערן און מ'גייט פליען אויף אדלערן. תחיית המתים, לויט די זעלבע idea קען, האב איך אמאל געזאגט אויף א פאדקעסט, אז תחיית המתים איז יעצט דא technology איז קודם כל ווי אזוי צו לעבן לענגער, יא, מען געפירט אויס ווי אזוי מענטשהייט קען, און די average מענטש היינט לעבט טאקע היינט סאך לענגער, און דאס איז וואס באדערט זיי, ווייל מען קען נישט באצאלן די bills פון די אלטע חברה, און זיי די גאנצע Ponzi scheme פאלט דא צאם, פארשטייסט? יא. So די געלט האט אויך נישט קיין value. But but אין ימות משיח געלט גייט נישט האבן א value because עס גייט זיין אן abundance פון everything א יעדער ווייל גייט די האבן second אלץ תחיית וואס זיי המתים דארפן. קומט, יא, לויט די analogy אז מ'גייט לעבן לענגער. ווי גייט מען וואוינען דעמאלטס? וואס? קומט קומט 20 ביליאן מענטשן צו גיין נאך תחיית המתים ווי וואוינט יעדער? יא. So but די רמבן זאגט אז, איך האב עס געזאגט אויף די פריערדיגע episode מיט רבי אוהב דזשעיקאבסאן, ער זאגט אז ס'גייט זיך אנהייבן 200 יאר פאר די טויזענטסטע יאר, פאר די דאס so מ'האלט 15 ווייניגער ווי 15 יאר, fourteen something years away from that. וואס גייט זיך אנהייבן. יעצט ווען דו קוקסט אין די technology אין די וועלט. ס'איז זייער אינטערעסאנט אזוי וועגן דעם by the way. איין second, גיי שוין זאגן דיין זוהר, איך וויל נאר ענדיגן די point, איז אז דו זעסט אז ס'איז דא technology היינט וואס מ'גייט אראפ ביז ממש די, כ'ווייס נישט ווי עס די atom, די nucleus, whatever דו ווילסט עס רופן. Electron proton. יא whatever, neutron whatever. So זיי קענען, זיי האבן א וועג וויאזוי זיי try ען צו freeze ן bodies אז זאלן קענען צוריק revive ן. און וואס מיינט זיי קענען revive ן? So קודם. preserve ן זיי עס, און זיי try ען אלע מיני methods behind closed doors, איז דא יעצט פילמען, ס'קומט ארויס, האלט אין איין ארויסקומען וועגן דעם, אז זיי האבן machinery וואס זיי try ען צוריק אריינצוברענגען life אין א טויטע body. Now, ווען דו קוקסט עס אן, ס'איז דא א זאך וואס הייסט ספר יצירה, איך קען עס, I don't know about it, איך ווייס נישט וואס ס'איז און איך ווייס נישט ווי ס'ארבעט, but שטעל דיך פאר אויב די זעלבע וועג ווי כנפי נשרים וואס זאגסט איז airplanes, אפשר די זעלבע זאך אז זיי קענען actually טרעפן די וועג ווי אזוי זיי recreate ן life אין א body, און דאס קען זיין תחית המתים. So listen, spoil עס, אויב דו ווייסט די ענטפער spoil עס נישט פאר מיך, איך וויל זיין surprised ווען תחית המתים געשעט, איך וויל זען ווי אזוי ס'געשעט without knowing in advance, but וואס איך זאג דא איז אז כנפי נשרים קען טאקע מיינען airplanes און ס'קען אויך זיין א scenario ווי די אייבערשטער זאגט ווייסט וואס ס'איז מער נישט דא קיין airplanes, גיב זיך אן עצה, אה ווארט א מינוט דא זענען דא גרויסע אדלערס ווייל איך בין באשעפער איך טו וואס איך וויל, so יעצט די אדלערס jump ארויף אויף די back אזוי ווי די קינדלעך ביי די crocodiles ביי מכת ערוב און געב א פלי, so ווען ס'געשעט עט מען עט מען זען וואס געשעט, ס'איז נישט דא קיין sense אונז פראבירן צו predict ן אין advance ווייל עס נאר באקומען קאפ וויי. און נישט נישט נאר יענץ, ס'דא אזויפיל fascinating זאכן וואס געשעהן יעצט, פארוואס זאל איך מיך זארגן וועגן שפעטער ווען ס'דא אזויפיל צו appreciate ן right now? Right. So but איך זאג סתם אז דו זעסט אז די לעצטע פאר, די לעצטע 200 יאר אין ספעציפיק, לאמיר זאגן 300 יאר, וואס technology האלט אין איין advance ן און ס'קומט נענטער צו די צייטן פון פון משיח און מ'האלט דא ווייניגער ווי 15 יאר פאר תחית המתים און דו זעסט אז יעצט הייבט אן געשען AI, מ'קען אויסגעפינען algorithms ווי אזוי אויפצו set ן זאכן און ווי אזוי צאמצושטעלן זאכן וואס וואס קיינמאל נישט געקענט מאכן די mathematical equation פארדעם, און די זעלבע זאך איז מ'טרעפט computers וואס מ'פריזט עס אזוי קאלט אז די זאל קענען process ן די אלע information וואס פאר אפילו צען יאר צוריק אדער 20 יאר צוריק האסטו נישט געקענט. און יא but you know what's funny? Like די זאכן וואס דו right now imagine סט, so לאמיר זאגן אין צוויי יאר פון יעצט גייט מען שוין האבן אלע אלע technology וואס דו רעדסט יעצט יא, און אין 20 יאר פון יעצט איינער גייט דאס watch ן און זאגן אך ס'איז אזוי old fashion דער show ער רעדט וועגן זאכן וואס איז שוין געשען 18 יאר צוריק אבער וואס ער האט געמיינט 20 יאר צוריק גייט אויסקוקן like no איך איך זאג נישט אז דאס go with the flow איך וויל דיך זאגן נאך א זאך איז אז די OU מוטשעט זיך זייער שטארק ארום מיט וויסן צו recreated פלייש. אה, גראדע וואס thinking about it, I didn't want go off on tangent, יא, מיט מיט genetically modified, ווי הייסט עס, lab grown. Correct, so דאס איז די זעלבע פראבלעם, אז דו קענסט איבערבויען די זעלבע זאך וואס איז technically געמאכט פון די זעלבע זאכן, ווען דו קוקסט אויף די texture אלעס, ס'איז recreated געווארן די זעלבע וועג, so וואס איז אנדערש איינס מיטן צווייטן? ווייל דאס איז געווען א בהמה וואס די אייבערשטער האט געזאגט גיי שעכט אים און טו עס אזוי און אזוי און אזוי קום אן דערצו, און דאס איז עפעס וואס דו האסט אויסגעטראפן אז דו קענסט hack ן somehow די סיסטעם און טרעפן די source ווי אזוי דאס ווערט לעבעדיג און און into life. העלא פנחס אונז לעבן אין די future די כאפסט? דאס איז די future דאס איז וואס די גאנצע וועלט האט imagined אונז היינט וואוינען עס right now. און ווען די ליינסט books פון די צייטן וואס מען טראכט אז, you know, איינער האט מיך געוויזן ווי איינער רעדט וואס מיינט זיין א איד אין פרייהייט, fascinating, וואס מיינט צו זיין א איד אין פרייהייט, ביז ביז liberty איז געווארן א זאך וואס איז געווען א common זאך אין די וועלט, יא וואס די French האבן געגעבן פאר אמעריקע liberty, ביז דעמאלטס האט יעדע איד געלעבט אין ליגנט, מען האט געדארפט איינרעדן די גוי אז מ'איז עפעס וואס מ'איז נישט. און היינטיגע וואס הייסט? וואס הייסט? היינטיגע צייטן קען איך ארויסקומען. וואס האט מען געדארפט איינרעדן? Basically האסט נישט געקענט היטן אידישקייט, האסט געדארפט זיין פארקויפט פאר די קירכע, האסט געדארפט זאגן דו ביסט part פון די קירכע, און behind closed doors האסט געהיטן אידישקייט, האסט געלעבט מיט א ליגנט פון דיך אליינס, ביסט געווען contradicting at the same time, בין איך א איד, בין איך אמת'דיג, בין איך דאס, אדער זאג איך ליגנט אז איך בין אונטער די גוי און איך האלט מיך אלס א קריסט, but איך בין איך בין נישט. היינטיגע צייטן שרייבט ער דעמאלטס וויאזוי ווען א איד קען זיין אפן און זאגן די אמת אז איך בין א איד, און לעבן היינט אין די reality אז איך דארף מיך נישט באהאלטן פאר קיינעם, איך קען לעבן א אמת'ע לעבן. און אונז כאפן אפילו נישט דאס צו appreciate ן. און דאס גייט א טראפ טיפער פאר דאס, אז די גאנצע point פון די וועלט איז צו עולם השקר און אונז דארפן אריינברענגען די אמת. און די liberty ברענגט closer צו די אמת, ווייל אונז קען מען זיין אמת'דיג. The truth shall set you free אזוי ווי מען זאגט. יא. ווייסט, מיינסט אז די אידן אינמיטן די די מכות האבן געכאפט אז זיי לעבן אדורך די מכות? כ'זאג, think about it, מיינסט א איד האט געזאגט געזאגט לאמיר זעהן ווען איז מיין נעקסטע dentist appointment, אה ניין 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 דעמאלטס קומט מכת ערב, ניין איך קען נישט, לאמיר עס אפ push ן אפאר וואכן, אדער אדער מיינסט, like די וועג וויאזוי איך פארשטיי עס איז אז ווען ווען מ'האט באקומען די תורה, און איך ווייס נישט אויב ס'איז דא א איד וואס איז דעמאלטס אויך געווען וואס ווייסט בעסער, יו נאו, post אין די comments, but ווען זיי האבן מ'האט באקומען די תורה, מ'האט געקוקט, מ'האט געזען, צען מכות? What? אה אה יא! Wow! טאקע! ס'איז געווען יא כ'געדענק! ס'איז געווען דאס נאכדעם what? און נאכדעם each one איז געווען אפאר וואכן טאקע? ס'איז געווען אזוי? און דעמאלטס אלץ fit into place און אלץ מאכט sense. בשעת מעשה האסט האסט נישט געכאפט ביסט געווען אזוי stressed out מיט די יו נאו day to day living און only קוקענדיג אויף צוריק האט האט אלס אריינגעפיט. Right now אונז כאפן נישט וואס גייט דא פאר. In a sense. By the way, at the same time איז געווען שבט לוי וואס זיי האבן יא זיי האבן געהאלטן די תורה. So תורה כמעט פארגעסן געווארן פאר די אידן זענען ארויס פון מצרים. Because ס'איז געווען under pressure און אלעס און זיי האבן כמעט נישט געהאלטן די תורה. שבט לוי איז געווען דער וואס האט צוריקגעברענגט די תורה. Last minute פאר מ'איז געגאנגען אין די ים סוף, so זיי האבן געהאלטן די תורה throughout, זיי זענען געווען די וואס האבן געלערנט אין מצרים, so קיינער כאפט נישט וואס דו זאגסט ארום און ארום, but יעצט ס'איז okay אז יו נאו ס'דא מענטשן וואס focus ן און האלטן די תורה און פארשטייען וואס געשעט. אה, אוודאי, ס'גיבט perspective און ס' like גיבט דיך אזא מאדעל וויאזוי קענסטו אביסל דאס process ן. But in a sense, והגדת לבנך, אונז קוקן צוריק אויף יציאת מצרים as a done deal, מען ווייסט ווי די מעשה הייבט זיך אן, מען ווייסט ווי עס ענדיגט זיך, but די people וואס האבן דעמאלטס געלעבט, זיי האבן נישט אלץ געכאפט ווייל זיי זענען נישט, נישט א יעדער איז געווען איבעראל וואס האבן אלץ געזען, זיי זענען נישט געווען ביים פרעה אין פאלאץ. יו נאו די אידן ביי ביי די ביי די נס פורים, זיי האבן נישט אלס. יא sure, ס'איז נאר געשען אין שושן, בעיר שושן סלע ושמחה. יא, זיי האבן באקומען, מען באקומט איין letter. א יאר שפעטער האבן זיי הערשט אויסגעפונען וואס איז געשען. יא, קיינער האט נישט גע, אסתר המלכה, המן, ווער האט געכאפט, just, right? און די די ניסים פון פון די גאולה עט זיין אזויפיל גרעסער ווי any אנדערע event אין history אז פוף! Imagine. Right. So דאס איז דיין קליינע analogy וואס גאולה מיינט. איך מיין צו זאגן דא אז אונז וואוינען אינמיטן פון עס, אונז זאלן נישט האבן expectations אז אונז פארשטיין, אונז זאלן זיך נישט stress ן out צו פראבירן צו פארשטיין דאס וואס מען קען נאכנישט פארשטיין, און מען זאל כאפן אז נישט אלס נישט אלס מיינט מען אונז, אסאך זאכן מיינט מען future generations, אונזערע איר אייניקלעך גייען לערנען אין חדר וועגן די generation, וועגן די generation פון די פון די גאולה, און זיי גייען עס פארשטיין אסאך בעסער פון אונז, און זייערע מוה רבקי'ס גייען זיי אויסלערנען ווען זיי זענען זייער זייער פיצי, זאכן וואס אונז גייען נישט כאפן אפשר אפילו קיינמאל נישט און זיי גייען עס like אלס קליינע קינדער גייען זיי שוין אלץ פארשטיין. So אונז זענען די participants אונז זענען נישט די audience אונז זענען נישט עכטע spectators אונז זענען אויף די stage. ווי ס' unfold ט אין front פון אונזער אויגן. יא, און ווען ס'איז דא אפאר stages און דו ביסט נאר אויף איינע פון זיי, זעסטו נישט necessarily וואס געשעט אויף די side stages. Right. אבער יענע אין די audience, זיי זעען נאכדעם זיי קענען עס watch ן איבער און איבער און איבער, און זיי קענען עס analyze ן און whatever, אבער אונז, אונז לעבן עס אויף א single timeline. So, דא קומסטו און דו זאגסט ספר עובדיה מיט די גאנצע situation, און יו נאו, דאס איז אינטערעסאנט, כ'וועל דיר זאגן ס'איז זייער אינטערעסאנט. אבער זעסט, ס'איז נישט עפעס א כאפ א זוהר, דאס די גאנצע ספר איז געשריבן געווארן פאר right now. Right, so וואס איך זאג איז, מיין point וואס איך וויל צוקומען צו איז, אז ס'קען זיין אז דאס וואס מ'לערנט, יא, זאכן וואס זענען געשען, קען זיין ס'איז part פון יו נאו וואס די גאולה קומט, but ס'מיינט נישט אז אונז האבן א השגה בכלל וואס any פון די פסוקים מיינען, קען זיין אונז האבן אפילו נישט גע scratch ט די surface א הונדרעט פראצענט! צו קענען פארשטיין anything! א הונדרעט פראצענט! אונז האבן נאר געטראפן עפעס א פיצי ווייסט כ'מיין גארנישט א בני יששכר. By the way, I'm open to that, ווייל איך זעה שוין געוויסע זאכן וואס כ'האב פארשטאנען זעה איך אז ס'שפילט זיך איבער נאכאמאל אסאך גרעסער. און כ'ווייס אז אז אונז האבן אפשר barely גע scratch ט די surface. און וואס איז אזוי brilliant וועגן עובדיה איז אז א יעדע ווארט האט אזויפיל power און אזויפיל potential צו מיינען אזויפיל זאכן אויף אזויפיל פארשידענע levels. וואס שפילט זיך אויס all at the same time, און obviously א מענטש וואלט עס נישט געקענט שרייבן, but מען רעדט 2800 יאר צוריק, צו אלץ דאס זעהן, but די brilliance איז צו קענען כאפן די ווארט וואס איז כולל אלץ אין די איין ווארט אדער אין די string פון אפאר ווערטער. דאס דאס האט מיך אויך fascinated ווייל ס'שטייט אסאך מאל אין חומש יא ס'שטייט עד היום הזה. די עד היום הזה מיינט אז ביז היינט איז עס אזוי. און דאס fascinated like די תורה שרייבט דיך קלאר און אפן די פלאץ גייט הייסן אזוי עד היום הזה. די זאך איז אזוי עד היום הזה. און אז משה רבינו'ס קבר גייט מען קיינמאל נישט טרעפן עד היום הזה. Exactly, עד היום הזה. און דאס איז fascinating, אונז האבן אלע technologies, איך ווייס נישט אלע, but until now האט מען די technologies וואס מען קען טרעפן און מען קען זען און טון און מאכן, און somehow יעצט מען זוכט נאך די ארון, מען זוכט משה רבינו'ס קבר, מען זוכט so many stuff וואס איז נישט דא צו טרעפן, און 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 דאס. און by the way אז מען רעדט שוין וועגן דאס, זאג איך סתם א אינטערעסאנטע זאך, כ'ווייס נישט צו דו האסט געכאפט, אז סיי תורה שבכתב און תורה שבעל פה איז געווען תורה שבעל פה און שפעטער געווארן תורה שבכתב. Interesting. יא, ווייל בשעת מתן תורה האט משה רבינו נאר באקומען פון די אייבערשטער און שפעטער וידבר השם אל משה, די אייבערשטער זאגט פאר משה לאמור, וואס מיינט לאמור? אז יעצט איז די צייט וואס דו דארפסט עס איבערגעבן פאר כלל ישראל. איך האב דיך עס געגעבן אויף בארג סיני, אלע זאכן וואס דו דארפסט איבערגעבן, but יעצט at this moment, דאס איז די צייט לאמור, געב איבער פאר די עולם, right? So throughout די פערציג יאר אין די מדבר האט זיך unfold אלע מין מצוות וואס די אידן האבן געדארפט טון, based on וואס איז געווען די צייט צו ווערן revealed, וואס דאס איז אויך אזא יו נאו גאולה זאך, וידבר ה' אל משה לאמר, דאס איז די דאפלטע לשון, לאמר, לאמר מיינט now is the time to reveal this צו די עולם, און די לעצטע טאג פון זיין לעבן האט ער געשריבן דרייצן ספרי תורה, וואס דעמאלטס האט ער צוזאמגעפאזלט אלעס צוזאמען, און נאכדעם. חוץ די לעצטע אכט פסוקים. יא, whatever וואס יהושע האט געשריבן, but כ'רעד, כ'רעד דאס איז די זאך, אז ס'איז געווען תורה שבעל פה, כ'מיין, כ'רעד just אין, ס'איז נישט עכט תורה שבעל פה, but כ'זאג, ס'איז תורה שבכתב, but כ'זאג ס'איז געווען אין די form of פה, און שפעטער איז געווארן אראפגעשריבן, און די funny זאך איז, אז שפעטער די תורה שבעל פה איז געווארן actually אראפגעשריבן דאס, so ס'איז סתם, ווייסט, it clicked to me, like ס'איז interesting. כ'האב לערערס plus questions, כ'ווייס נישט צו דו ווילסט עס ענטפערן צו נישט. איינער יאסי קליין פרעגט ווי. ס'איז שוין מער ווי א שעה? ווי לאנג זענען מיר? Don't tell me, כ'האב נישט געקוקט, כ'וויל וויסן. אונז זעמער פיר שעה. Nice. What? פיר שעה. Stop it. יא. Stop it. האסט נישט געוואוסט? No. ס'איז פיר אזייגער פארטאגס. Stop it. וואס זאגסטו? This was fun. יא, איך האב enjoyed every second. Okay, so wrap it up שנעל. Okay, let's try do five seconds. So יאסי קליין פרעגט ווי אזוי איז ער אנגעקומען צו ספר עובדיה, כ'מיין דאס האסט שוין געהאט געענטפערט. So האסט איינער אושי לייפער פרעגט אין די past Jake Dix wrote about an article אין עמי about his great grandmother's barn אין פענסילוועניע. ניין, ס'איז געווען אסאך fun צו track ן down ווי מיין מיין עלטע עלטע זיידע און באבע האבן געוואוינט. עובדיה? ניין, זיי האבן געוואוינט אין, זיי האבן, זיי ערשט געווען אין ניו יארק אין די eighteen seventies eighteen eighties. זיי זענען געווען די איינציגסטע צוויי פרומע אידן basically, so זיי האבן חתונה געהאט because the only two. אין ניו יארק איז נישט געווען א פלאץ צו צו raise ן א family אין די eighteen hundreds, so זיי האבן אנגעהויבן basically א dozen פרומע families זענען געגאנגען און געקויפט farms אינמיטן פענסילוועניע, זיי האבן זיי האבן אויפגעעפנט זייער אייגענע שטעטל דארט. אין 1913 האט ער פארקויפט זיין farm און דעמאלטס געמופט קיין ניו יארק, ס'איז שוין געווען אביסל infrastructure דעמאלטס, so. דעמאלטס איז נאך געווען by the way ריזיגע גרויסע acreage פון farms אין בארא פארק. יא. יא, ס'איז נאכנישט געווען די גאסן, ס'איז געווען farms. בארא פארק איז געווען farm דעמאלטס. יא. געהעריג, ס'איז נאכנישט געווען די אלע roads וואס דו זעסט די די מענטשן רעדן זיך איין, מ'וואקסט אויף, ס'איז אייביג געווען די roads אזוי די. ס'איז געווען קיין grid, ניין. די grid איז נישט existed, ס'איז געווען farms. יא. So. So פאר פאר יענע farms, פאר ס'איז אפילו געווען farms אין בארא פארק האבן זיי געהאט farms אין פענסילוועניע. נאך איין question איז, איינער זאגט אז he keeps on introducing himself as a Hispanic immigrant. Keeps introducing. אזוי שרייבט ער. Okay, דו ווייסט וואס ער רעדט פון? איך ווייס וואס ער רעדט, איך ווייס נישט אז איך keep introducing, איך האב געזאגט אפשר איין צוויי מאל, but יא מיין טאטע'ס משפחה איז. פון בראזיל, זיי האבן נאך די ערשטע וועלטס קריג זענען זיי זיי האבן זיי אנטלאפן פון פוילן און זיי האבן זיי האבן געמופט קיין בראזיל, so מיין טאטע איז געבוירן אין בראזיל, so איך בין א איך בין א Latino American פארשטייסט? איך בין א זון פון migrants, so כ'בין א first generation American אויף איין זייט און עפעס א fifth אדער sixth פון די אנדערע זייט. so Latino American מיינט ביסט געבוירן אין בראזיל אין South America? ניין נישט מיך, מיין טאטע איז, מיין משפחה איז Latino, איך בין Latino משפחה wise. Latino מיינט Latin America? Latin America יא. so ס'איז דא Hispanic מיינט א Spanish speaking country פון South America, בראזיל רעדט נישט Spanish זיי רעדן פארטוגיז, so technically זענען נישט Hispanic אבער זענען Latino, technically. בקיצור, you found your way. יא, איך נוץ עס אויס ווען איך דארף. okay, דאס איז אן question און דאס איז אן ענטפער. as a Latino American Jew, אדער whatever, קען איך עס אזוי נוצן ווען איך דארף. וואו, okay, so I guess ער האט געדארפט clarification און דא האט ער עס. okay. פאר דעם לוינט זיך צו זיין א Plus member. Exactly, צאלן, support ן מיט צען דאלער א חודש אז די show זאל קענען אנגיין. Thank you. ווילסט ענדיגן מיט א sixty second message אדער? איך וויל זאגן חברה, so איך spend די לעצטע יאר יאר און א האלב אויף ספר עובדיה און איך נעם עס זייער seriously און איך ווייס איך בין נישט די וועלטס גרעסטע גאון און איך פראביר צו זיין זייער humble אז ווען איך פארשטיי עפעס נישט אדער איך מאך א mistake אז איך זאל זיין זייער honest וועגן דעם און איך זוך נישט צו mislead ן קיינעם איך זוך נישט זיך אליין אפצונארן. אונז האבן, אונז זענען זייער interconnected, מען קען communicate ן. אויב anybody האט any ideas אדער צייט צו קענען בויען העלפן בעסער פארשטיין דאס וואס אונז האבן דא פארגעלערנט, אדער אפשר עפעס וואס טאקע איך מאך א mistake וואס מען קען זייער פשוט'ערהייט correct ן און איך קען זאגן אה! יעצט פארשטיי איך עס בעסער. איך וויל בעסער פארשטיין ווי זיך איינצורעדן אז כ'בין געווען גערעכט. און ווייסט וואס? כ'האב כ'האב א גרויסע ego אויף אנדערע זאכן, אבער אויף דאס, איך ווייס אז איך בין ניי צו דעם. So, כ'האב נישט עפעס א א major complex אז חס ושלום קיינער קען מיך נישט אפפרעגן. איך זאג גארנישט definitively, איך זאג איך זאג נאר דאס וואס איך זע וואס געשעט אין די וועלט, און דאס וואס איך זע ווערט אראפגעברענגט דא אין אין די נביא. און. איך בעט אז די עולם זאל contribute ן אין any way וואס מען קען צו העלפן אויפקלערן דאס וואס די נביא וואס האט געזען אונזער generation האט געשריבן exclusively וועגן אונז און אויך צו אונז אויך. So דאס איז א דאס איז א grassroots effort לאמיר זאגן. נו, so וויאזוי קען מען contact ן? ס'האט נישט מיט contact ן, ס'נישט ס'נישט, איך בין נישט אזא central figure וואס מ'דארף מיך contact ן, א יעדער אין זייערע אייגענע circle. שרייבן א comment. מ'קען שרייבן א comment אדער מ'קען לערנען ספרים מיט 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 אנדערע מענטשן וואס האט גארנישט לערנען ווען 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 אונז זענען געווען ווען אונז זענען געווען קינדער מ'האט מ'האט נישט געלערנט נביא ווייל נביא איז נאך נישט געווען נוגע פאר אונז די אחרית הימים זאכן מ'האט עס נישט געקענט פארשטיין אפילו אויב מ'וואלט געוואלט. היינט קוקסט אויף די וועלט קוקסט אריין אין ספר און קענסט טרעפן זאכן דארט. So ס'איז א גאנצע א גאנצע וועלט האט זיך אויפגעעפנט, און איך זייער שטארק encourage די עולם זאל לערנען נביא, מוזט נישט זיין א תלמיד חכם קענסט אלץ פארשטיין, האסט access צו א יעדע ספר וואס איז אמאל געשריבן געווארן אין די history פון די וועלט פאר free. קענסט אלץ טרעפן מיט טייטש, קענסט אלץ, קענסט, און אפילו אויב נישט קענסט טרעפן א תלמיד חכם וואס קען עס לערנען מיט דיך, ס'איז איין phone call away. די תורה איז אפן פאר אונז, קיינער האט נישט געהאט די opportunity וואס אונז האבן. קוק מיך אן, א געהעריגע פשוטע באלעבאס journalist, און איין טאג האב איך געעפנט ספרים איך האב אנגעהויבן לערנען. ס'איז נישט אזוי שווער. און especially ווען כ'האב מענטשן וואס וואס העלפן מיך אדורך, איך לערן דאס מיט רבנים אלעמאל ווען איך קען, איך וויל פארשטיין פשט און איך וויל קיינער נישט mislead ן, so אויב כ'האב געזאגט עפעס וואס שטימט נישט, ברענג עס צו מיין attention און לאמיר פראבירן צו פארשטיין ביידע צוזאמען. מען קען אנהייבן מיט די comment section אבער ס'מוז זיך נישט ענדיגן דארט. אויב דו האסט enjoyed די episode, like, comment, share עס מיט א friend, enlighten נאך א איד, און אויב דו ווילסט support ן די פראגראם קענסטו donate ן at donate at latest talks dot com, און זיי געזונט. אוי וועט מען זען ביום ביום ההוא.